Já, ok. Þá verðurðu bara að gera eins og ég segja hvað þú lúkar vel undir öðru nafna YouTube Þú var samt ekki rekinn úr skóla Það var bara verst fyrir yngra skólastjóra Ég féll nú í öllu samnættur Nice. Þér fyrir bestu sjáðu þig nú orðin frægur og allt Hvað? Ákveð að bara lífa. Ég veit ekki. Blessaður. Blessaður. Hvað segir þú? Bara gott. Blessaður, Ice Cold is best. Helgi, Helstæði Smack, Jón Sigurðsson, Panda X. Herri, þá tökum við bara dúo, fyrst að við lengum tjóna. Nei, ok. Herri, það er 1 pláss viðbót. Þannig, ready. Herri, mækiðin er eins og þvottavél, getur þú sett að pústa tólk? Eins og þyrla að fara á landsvæðina. Sorry. Ásgeir, ég er með lítið tippi. Nenni að kommenta, Steindi komið kl. 22:30. Blessaður kallinn sem er bestur í ef ég var ekki til. Blessaður Ásgeir Leó. Herra, hann kemur kl. 22:30. Það er rétt hjá þér. Ekki mál, Eddi. Hvað er með 60 frames eða? Já, komdu aftur kl. 22:30. Blessaður Aron Vlogs. Mexico. Mexico. Blessaður Kristinn Már Þorsteinsson. Blessaður Æskísli Mistari. Ójá, spósið þessi. Hvað með mig? Stefán, Já, hvað segirðu? þú varst að segja nafnið mitt, Spósi Dausi? Já, spósið Danni Já. var að kommenta. Já, ok, ég skil. Hvað sagði hann? Hann sagði, er þetta spósið Dausi? Djöfull væri ég til í að vera heima. Ég er handleggsbrotinn, æi. Hvað er hann upp á spítala? Ice Cold is best. Þessi sem var að segja á með brotna hendi? Nei, ég held ekki. Já, ok. Það sem sagði eitthvað að ég vildi vera heim. Nei. Ég var að syngja lagið hans Steinda.
Þetta er svo gott partí. Ég var eitthvað á spítala í gær, sko. Nei, hvað gerist? Ég var bara að labba og ég labbaði á svona kant. Hann er sofandi. Datt á hendina mína. Nei. Og ég illa tognaður á 2 stöðum í sömu hendinni. Getur svona að spila Fortnite? Já, af því það er ekkert í puttinu mínum. Þetta er bara vinstri. Ok. Þetta er ekki hægri, af því að ég er ekki... Ef þetta verið hægri þá geti ég það ekki. En ég er að færa músina svo mikið. Má ég fá shoutout? Já, shoutout Ice Haffa. Darko, taktu, checkin. Já. Ég er alltaf snögg. Má ég fá þetta stormflug? Það er þarna Stormflick, það er hann. Ok, þá tek ég það bara. Steindi, þú ert sexy maður. Já, Steindi er sexy. Nei, ég sé ekki. Challenge. Sjá þetta, já. Mamma, ef þið finnið eitthvað shotgun, má ég fá það? Ég er ekki með neitt. Já, ef ég finn extra shotgun, ég er heldur ekki með neitt. Viljið þið keyra eða labba í sónuð? Eða ekki, takk. Það er mín hérna. Já, það var eitthvað að gera síma þetta í mér í gæri. Varst það þú? Ég veit hvað það var. Hver var það? En ég með ekki segja, sko. Það var Eddi. Eftir það er. Steindi með flott skölling, já. Ekki, nei, á. Ekki, býtum við sem ég. Það er hræðilegt, strákar. Það er búið að taka hunting-riflinn úr leiknum. Það er hræðilegt. Já, það er bara emotional moment. Rip hunting-rifle. Hvað, voru þið live í útvarpinu að gera þetta síma þetta? Hver var að gera síma þetta? Stefán, var það Arnex sig, eða? Sett hann síma þetta í podcastið? Já, hann setti síma á þetta í podcastið sitt. Þannig að heiti podcastið kannski síma þetta í Stefáni? Það er partur af, það er eitthvað með Spoisi Danna, síma-at og svo man ég ekki meira. Já. Veistu hvað var sagt, eða? Já, spilaði bara píanó eða eitthvað, svo skellt hann á. Hann þorði ekki að tala neitt. Þannig að spila á píanó, þannig að það var Danni. Já, svo þorði hann ekki að tala neitt. Það er smá weak að gera símat og þú þurfi ekki svona að segja neitt. Já, það er Danni, sko. Hann spilar á píanó. Núna hata Danni mig, af því ég sagði honum. Nei, hann sagði það sjálfur, hann sagði að það var gesturinn hans Arons. Ok. Oh, shit. Hæ, Twitch. Já. Brella, blessar. Er Spoisi Dóisi í vissinni? Já, ég er í vissinni. Það gæði að snæpa mig. Eða margir gæjar. Séð á. Þeir eru með storminn. Já, ég veit það. Þetta er 26. Meiði storminu þá? Já. Ok. Vel gert. Nei. Það er annar leik fyrir aftan. Vel gert. Það verður að klára hann. Ó, nice. Gott teamwork. Getið þið náð reboot-kartinu minni? Já. Thank you. Spoisi
Það er hérna tjökk fyrir einhvern veginn á. Ég skal fyrir reboot-vagnin. Ok. Já, auðvitað, brella. Æs stjöðnar. Er ég að fara einn fyrir reboot-vagnin eða? Fekstu flís í löppina, það er ekki gott. Það er góða punktur, Danni. Sér ég fyrir geðið. Ég er með 3 tröpp. Hvar? Oh shit. Það er að lenda á mér. Ég náði ekki að setja fucking trappi, what the fuck? Ói maður. Það er hægilegt. Taktu svo aumingja. Þeir eru bara aumingjar. Hún er þessum aumingjum. Vel gert. Hún með það. Þetta bara lýsar á þessum gæja með hann og bara... Jæja, Darko, þú getur þetta. Fá að spila annan leik með þér, eða? Já, ég ætla að leyfa brella að tjóna. Hvenær ertu að fara að spila með Steinda? Klukkan 10:30. Herðu, Eiki, ég ætla að leyfa hérna... Akkur er þú partylítarinn? Getur þú gert mig partylítar? Eigum við að hafa matarþema? Æs. Æ, Stefán. Hæ, herru Siggi, ég ætla að leyfa... Hérna, Spósi Döðsi, ég ætla að leyfa Brella að spila með. Já, ok. Takk fyrir að spila. Nei, það er eitthvað að segja Patta hvernig Steindi kemur. Ég er góð að tala við Hvað segir Brella? Hann segir bara allt fín. Kóngurinn einu sannig. Nei, svo er bara það. Herru, það er matarskvat. Það er allt fín. Á, herru, ok, ég ætla að vera matur. Engu tómatur, eða? Gekkja. Matarþema. Já. Matur, menn. Æsinandur, nei, hæ. Getur eitthvað svarað? Þarna, vel gert, áttuguði. Er fyrst ykkur matarþema fiskasíli? Já, það er matarþema. Ok. Smjör, hættu. Fiskur. Þannig. Ég þarf að setja hana pizza bakið. Brella, þú mátt ráða þessum leik. Þú mátt ráða hverju lendum. Let's go. Styttist ekki í hennan kóða eða? Stefán, Já, er ekki styttast í supporta creator kóðan? jú. Hann er kominn. Ice Cold Pizza. Nei, en þú veist hins, til þess að ég geta haldið keppnina. Jú. Kjartan ætlar að lána okkur að country sem bara. Til að halda keppnina. Já. Hvernig getur maður gripið hann fljúandi disk?
PlayStation Network líka niðri. Brella, þú ræður hvað löndum alltaf. Vil ég vinna eða vil ég bara leika okkur að drepa og það? Bara bæði? Ok, þá mæli ég með þú veist Pleasant, Salty, Sifty, Polar, þú veist bara... Eða taka Happy? Nei, ok, good. Tökum það bara Polar. Ok. Ég til að fara á staðina. Ok, ég var rosa lélegt landing. Ég er bara með einn AR. Já, ég er með byssu þegar ég kemst ekki upp en á þetta er jump fatigue. Siggi sæti? Minn ég grenade-laserinn. Hann er geggjör. Hann stoppar ekki strax eins og maður myndi halda. Eða þú veist, þegar hann er svona short range. Blessaði mig alveg. Ég er með 6 mini að fyrir þig, Brella. Er eitthvað fólk hérna? Það er hræðilegt að kastalinn sé farinn. Hvað langt þú kallar að Steindi kemur? Hann kemur klukkan 22:30. Nice. Herru, Darko, ég hef medkit þetta, eða bandages, svona. Það er hreinskilin, ég hef alveg hræðilegt lús. Ég ætla að vera hreinskilin, ég er spenntur að spila með Steinda. Ég meina, þetta er Steindi. Hann vill alltaf kampa á okkar. Ég skal... Leikum mín, já. Ætla kastalinn er bara farinn. Ég heyri ekkert í Sigga sæta. Halló. Halló? Já, ég heyri Hey, what's up? Hvað segir Siggi sæti? Siggi sæti góð. Nýja byssan, ætlar ykkur að taka hana? Hvað segir King Stefán? Nei, ég trópp henni. King Stefán allir gutt. Gutt, góður, góður. Ragnar, hæ! Stenda það? Já. Steindi kemur í kontróler. Er þið bara að fara niður úr pólar? Ég... Þið verið að vera duglega að koma með skemmtilega spurningar og Steinda. Ég er ekki góður að spyrja spurningar. Ok. Ég er góður. Brella, þú ert bot. Það? Ragnar sagði það. Ragnar, það er ekki fallið. Þetta er eiginlega bara eitthvað vinilegt grín held ég. Já, það er það. Ég það ekki. Ég er alltaf að kalla botti því ég er að Já. Ég menna, þú veist, ef ég væri botta hefði ég nú basta eimi í leiknum þannig ég sé ekki hvað að snakka. Það var Ingi að vakna. Hæ. Það eru 3 bottar. Bara ekki Góðlega að vekja Inga að gefa hann pítsu. Nei, byrju. Segðu hæfi strími. Tjekkaðu hvað þetta er nett. I bring pizza. Ó, hvað er þetta? Mynda. Myndalinn þarna. Það er mega vega kids. Hæ. Hæ. Gaman að segja þig. Já, sem leðis. Hæ, krakkar. Eða eitthvað. Hæ, krakkar. Hæ, krakkar. Halló. Ég sagði að hann myndi koma leinigestur og... Og þetta er svona, Já, þetta er kannski betra svona. Já. Hvar er það mynd? Ein myndal þarna. Já, En hann hann er. ringi hann þá sofandi. Ég kem með
Stefán, ég skil. Þetta er eitt bókaverið hérna. Ítíðinu. Malum knappo. Búð? Strákar, það kemur eitt niður hérna. Næstur eru ekki mata þeim. Þá erum við bara svona cool skin. Það er svona cool skin þeim. Matvættir maður. Já, það er bolti hér. Sem ég eftir hitta. Nei, því miður ekki. Herðu, það var að spyrja hvort þetta verið Bríett söngkonan. Hefur einhver SMG ammo? Má ég fá hérna Rockets og þið fáið SMG ammo. Hefur einhver SMG ammo? Ég er að nota Rocket. Ég er ekki með neitt SMG ammo. Ég get gert það. Alveg gut. Heyrðu, ég var að checka í Disco. Já. Heyrðu, það er Var þetta Júlía? minis. Hérna, hvort ertu Júlía eða Bríett söngkonan? Bríett söngvarinn, sko, já. Stefán, Já, sagðir. Herra, þetta er Bryndís Líf, eða Brynna Leen, sem hún kallar sig á Instagram. Follow hana. það er byggt ekki með. Já. 50-50 bara. Þetta er alveg gott, svona smá spæsi. Ég ætla... Wow. Ok. Darko, viltu ekki fá slurp eða eitthvað? Darko. SXT. Herru, Bryndís, hún er Instagram kona og módel. Er Ingi vaknaður? Já. Þetta er svolítið nett setup, að mínum mati. Sko, sjáu þið þetta þá? Stefán, Já. þetta er haldið þessum byggt. Og sjáu líka leikinu, ekki? Nei, ekki núna. Nei. Já, þess vegna verið að tala um hana á hann. Stefán, Nei, ég ætla ekki að halda á Big Pot. Ég er með 4 míni á medpack. Nefn að þú vilja halda á medpackinu. ég er með 6 manni, sko. Ok, Því að það er einn uppi og einn niðri. viltu halda á medpackinu eða? Er eitthvað sem getur carryað medpack? Ég er að kalla check. Ok, þá droppa ég bara medpackinu. Ég verði eiginlega að taka þessa deagle, sko. Brella, viltu ennþá míniskotinn? Já, takk. Ég get ekki aftur, ég er ekki að nota mínu lengur. Ertu komið með eitthvað hérna... Ó, tókst þú bolta minn? Alltaf, nei, alltaf, ég get labbað. Býtur, það er hann hér. Ok, strákar, ég á að fara inn í sónið. Stefán, Já. að labba. Lifandi handbótt. Strákar, farið þið bara í hérna... Svo stórt. Það er kista hérna. Hvað sagðir Stefán, hefur þau hérna 22.30. byssukúlur handa mér? Hvar er þú? Já, gjör svo vel. Hefur þú... Hei, Darko tók hérna... Herru hér? Hvað? Þakka þér kærlega fyrir. Blessaður Alexander Brynjarsson.
Er ykkur á Facebook hérna sem langar að deila streaminu á Icelandic Twitch streamers eða Icelandic YouTubers? Já, ekki veit. Einhver sem er hérna á Facebook sem er að horfa? Sem er til í að gera það? Ég er að tala um þig. Komið í salti? Ó, við erum með face-gæja í lobbyunum við erum á passa. Ekki alvöru feyskæða? Nei. Bara eitthvað tryhard. Veitu, hvað? Hversu margir? Herru, það eru gæjar hjá mér, það eru gæjar hérna hjá mér. Það eru gæjar hérna. Hann setti trapp, hann setti trapp. Já, 6 og 7. Hann tekur hann setti trapp. Eru þeir uppi? Já, náðu darkur. Ég man. Það er annar, það eru fleiri að koma. Stefán og Brella. Þannig að kóðurinn. Það eru fleiri að koma. Eru, það er mest kóðurinn á minni fyrir mig. Ég er að draga stopp. Ó, Stefán. Ó, gutt. Vel gert. Vel gert. Ég tók hann Ég aðeins. gat byggt hana neitt, maður gat ekki gert Nei, neitt. ég tók hann. Þetta var, Veitu, var ekki einhvern sjokk? herru, Brynale, Ég BR, var að draga hann. Bryndís, fara á YouTube og settu Instagramið þetta í chatið. Sónu að Þeir setja, eru klála. sjokkunum hana með. Ég er 24. Ég er með frekar lítið. Ætlaðu að ná þessu vinni það? Já, Deagle eða Sniper. Herru, ef við Rockets, neina að gefa mér þau. Sniper. Neina að gefa mér Rockets. Ég er ekki með rockets. Ég skil ekki mál mig. Ég fæ aldrei. Er Rockets. Má ég fá Rockets? Má ég fá? Þú glemdur að sleppa þeim. Hvað er mér? Takk. Robert, hvað er mér? Stefán. Gæi one shot hana. Gæi absolutely one shot. Gæi one shot hana niðri. Er hann döður? Já. 2 kill á mig. Squad. Þeir eru að standa ykkur eins og hetja, strákar. Þeir eru að standa ykkur eins og hetjur. Þeir eru að standa ykkur eins og fucking hetjur. Ég droppa á sjoppinu. Það eru steindir hérna. Finnst þetta? Hann kemur. Herru, mini fyrir ykkur eða eitthvað? Mér vantar bara held. Ef við að gá hvort þessi campfire en að... Nei, dríf ykkur í sónið. Dríf ykkur í sónið. Ó, wow. Dríf ykkur í sónið. Ég er launchpad. Nice. Nota maður bara. Þú ert mod, þú ættir að geta gert það. Ég er líka með launchpad. Læta hana. Nice. Við erum þangað upp á tínum aðeins bara. Já, Brella for the win. Brella for the win. Heru, það er einhver rifta. Nei, Ég er ekki að kerja neitt til úr. Nei, setja trapp niður. Er eitthvað með 6 minis eða eitthvað? Já, ég er með 4 minis. Ég með. Ok, má ég fá Ég er að fara 1 mini bara eða eitthvað þannig að ég hafa eitthvað til þess. Þegar ég droppaði mig báða, vil ég fá? Nei. Já. Ég þarf ekki sko, ég er með 5. Ég er einhver með smá sjokkun þarna. Ég er með 30, þú mátt fá smá. Hérna. Vá, 15. Ég hef rosa mikið SMG á mig og ég er að ef þú langar í. Ég væri til í á ykkur sniper ammo, ég er með 24. 24 sniper. Ég er með 40. Má ég fá sniper? Takk. Ok, ég fyrir upp á hólinn hérna. Nei, ég dreif ekki, anskotin hafi mig. Wow, buildfightið hérna maður. Wow. Hvað er bildfætt? Nei, Say það er Brella. búið að vera To tell you how to say it. Ég meina, hvað er það að spila? Ekki Hvað er hérna?
Ekki fara ákast. Hlustaðu að brella. Hlustaðu að brella. Hlustaðu að brella. Já, það er enda gott. Stefán, ertu ekki með snæper eða? Ég með díku. Ef við komum ekki tekið smá skot á hann, ef þeir hafa snæper, ekki píka of mikið, ekki vera að horfa alltaf mikið á þá. Herðu, við erum með hægrandið. Hvenær er að byrja að drita á? Bara hvernig sem ég vilja, en ekki standa of lengi kyrrir eða neitt. Þá munið þið snæper. Hlustaðu að brella. Ok, ég er að spája, ég veit ekki hvar þeir eru, en ég er að spája að setja túret. Þeir hafa snæper, við erum eftir að segja ef við píkum of mjög lengi. Ekki... Já. Ok, hvar eru þeir? Menn að merkja á. Ég ætla að skjóta proximity grenade. Stefán, ekki nota, hvað heitir það, masterfyrirti, þeir eru eftir að snæpa þig. Ekki nota, þeir eru eftir að snæpa þig. Þeir þurfa að koma til okkar. Þeir eru að snæpa. Ég mæla ekki með að píka of mikið, þeir eru góður í Ég held að það sé fleiri hita. gæður hliðinu eða eitthvað, ég veit ekki. Höldu bara hægröndu, ef ykkur reynir að koma þá höldum við ennþá bara hægröndu, reynum að skjóta á. Æ, ég hefði átt að taka glætur í deploy. Við erum chill núna. Herra, hann heitir Aron Weasley á Instagram. Senda hann DM og byrja hann að spila. Ég sé hann, hann er mjög out in the open. Ég ætla að skjóta hann. Hann er að byggja sig upp. Bíddu, chillaðu. Aron nökkvi. Bam, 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 bam. So exciting. Ég veit ekki hvort ég þóra að spila tónlist. Þeir þurfa að koma smá. Er einhver smá mats? Þú fær kannski 100 wood hjá mér. 100 wood. 100 wood. Já. Fela aðeins betur fyrir fram á vegginu ef það hoppar á svo mikið og geta hitti. Eru þeir að fara að byggja sig upp eða? Ok, það eru bara 4 gæðir eftir. Brella, þú tekur þetta. Þurfum þetta að win, sko. Þurfum þetta að win, strákar. Hvar eru þeir? Ó, sjá, þeir eru hérna. Hvar? Gula. Þeir eru að koma það. Já, pass ykkur, þeir eru að boga. Pass ykkur. Hvar eru þeir? Stefán, sérðu það? Nei, ég sé það ekki. Eru þeir að gula? Já, nei, ekki að þeir eru á bleika. Já, bleika, ok. Heru, Stefán, ég held að Ég held að þeir eru ennþá að koma til okkar. Ekki byggja of hátt. Stefán, ég myndi minni að Já, takk. Ég mæla ekki með að vera að nota masterfyrirti nema að segja. Ó, rocket. Þessi gæjar hafa allt. Eru þeir ekki þetta niðri? Jú. Þessi ykkur getur koma af. Hvaðan? Hvar eru þeir að koma? Hver er að tala? Þetta er Marta. Ég sé það. Ó. Spreyjum á. Við erum að hauka. Og niður. 6 smól. Ekki standa kyrrir. Gekki Stefán. Ekki standa kyrrir, hinn eru kannski að koma aftan. Það getur verið. Vel hugsað. Passum. Þeir eru aftan. Nei. Jú, þeir eru á mér. Já, þeir eru það. Drago, getur þú séð hérna? Eða eina sem var þarna. Passaði. Stefán, passaði. Vel gert. Vel gert, Brella. Einn eftir. Passaði. Leið mér að taka síðasta. Let's go, Ég Stefán. sé hann er með bóða. Let's go, Stefán. Má ég taka hann? Bíddu. Ég verð alltaf síld, sko. Drago, lögum Stefán á það. Já, við þurfum að taka síld af hann. Stefán, skjóttar á. Wow. Nei! Fuck, hann hitti mig. Dreipið hann bara. Ekki standa kyrrir, það heitir það. Nei, ég er bara að reyna að taka. Ef er ykkur góðs kaffar ennþá. Ég er með díku. Er ykkur góðs kaffar 50. Það sé enda með síldu eða eitthvað. Já, 50.
Ég er ekki með kós. Ég er með shield. Vissa með fyrir þessu. 360 headshot. Ég er landspart, komið. Strákar, þið eigið hann sko, þetta er skýtlétt. Má ég ekki bara drepa hana? Jú, þetta er skýtlétt sko. Byrju. Ég ætla að headshot hann, byrju. Má ég drepa þá að? Byrju. Ég er með hann, byrju. Ég er með hann, byrju. Stefán maður. Já! Ó, þetta var geðað fallegt. Sorry Stefán. Ekki máli. Ég ætla að fá mér pítsu. Let's go! Er það að sjá það? Hérna, sign spinner. Stefán, ég vil það þakkir. Ég vil það þakkir. Geggjaðir, mér erst þú alveg geðað fýtt gaur sko. Stefán, sér þetta? Herri, ég ætla að fá mér pítsu við hans. Yes. Djöfisins Victor Royale maður. Hvað er Steindi? Ég er búinn að lokka hann upp heima þér. Hæ, ég heiti Ingi Þór og ég er partur af Ice Cold. Ég kalla mig Ingi Bauer og ég veit að ykkur er drull saman, þannig að heldur voru hann. Er ekkert testu. Ég veit hver þú ert. Veistu hver ég er? Já. Hvað heiti ég? Þú ert hinn parturinn af Ice Cold. Ég hef alveg viljað fá mér nafn samt sko. Og byrju, leið mér að hugsa að það er Stefán og svo er það... Ég veit það. Ég kikka þér út ef þú nærið ekki á 5 sekundum. Já, ok. Herru, Siggi, takk fyrir leikina maður. Ég er að fá hér. Er það ekki Ingi eða? Jú, ég er að grínast. Og svo lengi að þessu. Já, ég var að hugsa maður. Þú átti ekki að þurfa að hugsa maður. Ég ætla að vera Iron Man. Er ekki seinna nafnið eitthvað B? Herðu, nú hætti þú sko, nú hendi ég út. Það er eitthvað Bauer. Áttu gauði. Hvernig var svefnin? Geggjaður svefn sko. Alveg geðveikt fít gauður. Ég skal dekja... Herðu. Og svo kom myndin. Þetta er náttúrulega ótrúlegt. Er geitungabú á húsinu ykkar? Herðu, það er geitungabú í stúdíun okkar. Solimanadon. Bauer. Þú kynnast mér. Og ég elskar þetta steinda þema. Hvernig er að leika? Og ekki oft tomper þegar hann skýtur og allt svona. Hann er svona, hann er gaur. Herru, rass. Hann gerir það bara með SNG sko. Nei, hann gerir alltaf. Ok, með SNG og AR. Mér finnst það bara svo fyndið sko. Ég gerir það með AR en ekki með SNG. Af hverju svona? Bara að Og landa. það, þú veist, þú eitthvað bara svona tengist meira sensitivity-inu en eitthvað. Þú bara Mér svona... finnst það fyndið, bara svona, ég veit ekkert hvað hann er að gera, hann bara svona drítar alltaf. Hver? Nei, og tomper. Hei, sæli! Blessaður, Stefán. Ég hver þessi svefn hjálpaði mér sko. Er það ekki? Jó, ég var sko, Ingi. Viltu ekki Já. ekki?
Hver er svona uppáhalds streamerinn? Streamerinn minn, Stefán Atli Rúnarsson. Þú ert 75% af íslensku tónlist, ekki segja það. En takk svo. Hver er uppáhalds útlenski streamerinn? Ég myndi segja... hvað heitir hann? Ég hef enga byssur. Enga byssur. Já, það er ekkert byssur. Wow, já, ég döður. Það gæði með dröngununa, ég held að við sem báð ráðum. Brella það í gæðinu. Útlenski streamer minn. Ég veit það eiginlega ekki. Þessi gæði að dröngunni að þið AK. Velgerður. Kláraði hann og rífaði mig. Let's go! Má ég fá dröngununa? Vilt þú taka hann og ég fæði sem G-na? Nei. Þú viss? Gullamannum, þann sem lyfti vel allir bros. Besta kvöld lífs míns. Dabbi Goss. Darko? Nei, byrju, Siggi. Þú hefur komið sér kaffær. Ég er með 2 mini á Hvað er hérna? Biggie. Ok, ég er slöpp þannig ég það drakka. Hvað er þetta döp sko? Ég finn að mér sko. Ég kalla það Ingi fyrsti leikudöp. Ég lofa að ég kalla það. First game dub. Herri, var ráðast á þessu gauðra? Já, ég þarf svona like. Darko! Hérna. Ó. Gengi restur sem ég skrifaði. Ég er ekki að djóka. Amma mín var að hlusta á Dix þegar ég kom í heimsókn í gær. Ég er ekki að tjóka, amma mín var að hlusta á Dix í hvað þessu. Gauðir, ég veit að amma er fíla Dix sko. Hvað er hana? Oh my god, þetta. Ok, þetta hljóma heilla. Það er gott lag sko. Amma mín var líka að hlusta á Dix í gær. Andri, ég veit að amma er fíla Dix. Allar ömmur fíla Dix. Allar ömmur fíla Dix, já. Það fíla Dix, já. 32. Já. Það er eftir ég setti þetta í stóri þá. Eru ég með Ég er stóra? líka með Riftigo. Þú getur ekki gert Það er hann ekki. Wow. Já, gemli. Það var hittir. Takk að þetta. Akkur í síðan. Hvað er þessi gæði? Hver heldur þú sért, gæði? Kótið í mig. Ég veit, ég voru að skýta. Er það orðinir eitthvað betri en það voru? Já. Gæja bláa líka. Herri, hann er að henda uppáldið við mig. Já, Wow, ég hitti þetta með dýnum. næs. Og ég er taggið. Herri, ég er alltaf til pítsu hérna. Hvert voru þér? Sjá. Sjá. Veit hérna. Það stendur að kemur ekki 27. ágúst. Það var vennilega. Það er vitt, þá verður Ég ekki að er undirbúið. með stóra spil. Hvað er gestingi? Takk, Brella. Má ég fá... Ég elska þetta team spiritina. Þetta er maður hrósa okkur meira, sko. Bralla er mistari. Má ég fá sjokkana þá? Vel gert, Brella, vel gert, Ingi. Já, ná. Vel gert, Darko. Takk að fyrir. Bara minnsta máli, anytime. Herri. Fleiri gæðar fyrir bakið. Svaka bildir, maður. Ég veit náttúrulega hvað hann að gera þegar ég Ekki síðan. Allir, nei, Ingi. Hva? Herðu, hver kastaði þessu? Nei. Þetta. Ingi og hérna. Hver er að boogiebomba mig? Hver er að boogiebomba? Hérna, tjú. I don't need this in my life. Herri, þessi gæði ennþá lífandi, það? Það er maður sjá sér. Þennan. Nei. Herri, við erum að Hann er svo low, Við erum Það er einn annan niður, geggja low. Brella nær þessu. Geggja low.
Hann á hann. Já, geggjulók. Eitt hann. Vel gert. Góði, Brella, ég fyrir neði. Brella. Ég er lífandi. Nei, Brella enga. Ég er lífandi. Þú hlaupandi honum, textar í væða enga. Takk, Brella, þú ert snillingur. Brella er Íslands eina vona. Við nákvæmum hans. Hvað var það? Það er ekki að koma. Hann er. Gæi! Hvað gerðu þið? Það var 1 sekúnda aftur. Það var ekki eins og 1 sekúnda. Nei! Hann draf sjálf sig, eða ekki? Jú, gæinn draf sig. Getur þú náð reboot-kartunum minn á þann? Já. Þetta er alltaf. Drektu minnin og nota bensin. Ég þarf að fara. Þessi gæri var í loftinu. Ekki hitta mig. Þú getur farið á reboot-lenni hér. Já, það myndi gera það, sko. Já, farið í boltan. Ég er bara í balurinn. Væri búinn að Oh my god, hvað svo var það? Herri, sorry, ég glemt þetta. Ég vinur Dark Gotcha, getur Adda mér innvæta, ég vinur hans. Herri, Adda okkur og þá getur við spilað. Það segir allir nafni hans Brella vittlaust. Brellu. Brella. Já, það er ekki Brella, það er Brella. Það er Brella. Væntalega heitir þetta Brella. Það er Brellan. Herri, ég er líka kærasta. Brella. Herri, til hafingi með ammalið. Takk, áttu guði. Amma á 4 kærasta, einn þeirra er Séra Bjössi. Hvað? Séra Ég Bjössi. hef eina drunganend einu. Já, þetta er tips. Séra Bjössi, sko. Herri, hver tók þetta steinda þeim út í það? Let's go, Brella. Brella. Hvað sér þið? Sett á FN á 4. Þú getur satt reynt að segja píramídu á það. Ég er búinn að... Ekki. Nei. Ég held að það virka. Hver kemur fyrst? Það er Darko. Ok, Hver gæja. kemur svo? Það er Siggi, maður. Það er Það er múlega alltaf lengi. Þú fara að gæja sem ég nokkaði. voru að hýta á F1. Er þetta líka mæling? Já, þetta er lækjum fyrir hérna. YouTube, þá verður þið bara að gera eins og ég og segja hvað þú lukkar vel undir öðru nafn á YouTube. Holy moly, guacamole. Það var fast fyrir Inga skólastjóra. Herru, það er einhverjar... Ok. Þannig hef ég haldið ykkur... Nei, ég get ekki... Allt, veist þú, alveg Ég hef gæð. haldið ykkur mini. Hérna. Hvað er hlaupa hratt, það ekki náttúrulega eitthvað pyrraður eða? Ég droppaði einu handa Stefán. Já, ég heit Ingi. Já, Ingi, ég var að lesa chatið. Það er víst að lesa nafnið þitt þannig. Þú veist að lesa chatið mitt? Herru, gæði bak. Nei, ég ætlaði að koma. Maður í bak. Fræks eru klámtónið. Þú var niður, maður. Hvað er hann að gera? Sjá Inga. Hvað gera það? Þú maður. Og stendur eins og hetja. Hitt hann fyrir 4. Ég drepp þetta. Það fyrir á með þetta ekki. Það var ekki að Kemur aftan á gæðinu. Fylga. Let's go, Powered. Anna. Það er nú minigunnuðu shit out of this guy, sko. Wow, chill. Hvað gælla er það? Ég one-shot. Let's go, Ingi, stund. Ég er fucked, sko. Þessi gælla heitir Bryndís. Minningarna, Og það er svo góð fyrir Akkur þetta er hafnbakka. Nokka annað gæða. það. Það er sko... Chase, hann er að lifa á hafinn í umtak. Nei, Ingi, hvað er það? Holy moly. Ingi kastaði bara skotni. Þú dreifði ég að þessu? Það var ekki til að gera þetta. Takk fyrir svo margir þetta! Það er 2 liðin að fæta, sko. Hvernig kemur Steindi með svo? Herru, þessi stelpa heitir Bryndís. Hvernig kemur streymdi? Ok, svo skrifir ég þetta. Það stendur ekki ekstra. Brynnalega. Fyrir ég er ennþá lifandi, fyrir neðan eitt, Brala. Nei, þetta er mjög skemmt. Það sjást minna.
Meira, já. Eru, ég þarf að fara, ég er að fara að vinna. Ættu að vera að vinna? Oh shit. Þú ert með 3 HP sko. Já, það er ekki gert neitt. Eru, En áttu við við sjáumst, takk fyrir leikinu, boys. Sumulegis. Herri, segir fólkinu að likea þetta vídeo. Allir að fucking likea þetta vídeo, right now. Ég er í Florida. Ó, ég er til að Florida núna með þér. Ég er að vera líka líka. Haha, Brella er bot. Ó, eitthvað kommenta það, hvað ætlar að segja? Hvert það fara upp til þér? Það er ekki rétt. Aftaka helgina. Jú. En já, Herru, hver ætlaði að fara? Mílan. Hann er farin okkur. Siggi. Hvað er með það? Já. Hver vil spila með? Bryndís, viltu spila með? Já, hvað, ég maður ekki eitthvað takkar eru. Ok. Jenna, þetta er ekki báður. It's fucking high. Já, hvað sagðir við að einhver stál stafninu eitthvað? Þannig eftir þetta hjá ykkur. Báður? Já. Vá. Ég var að innvæta þér. Þannig að hjálpa. Hanna. Og hvað takkar eru? Herru. Q er fyrir hérna vegg. F er fyrir... Herru, hvernig kom þessi inn? Þetta eru nýjar nýjar, ekki? Eitthvað. Bara í hérna... Halló. Hvernig komst þessi inn? Er ekki bakki? Þú er að kikka hann Ég næ ekki að íta það. Við erum Það er í squat formation. Þú færir friends, þú færir friends og getur séð Eru hann. að rústa einhverju. Bara hérna í squat formation. Já, enga. Ingi, gerðum við part, nei Stefán, Heyrist í. gerðum við partindir, ekki við í hverja og ég skal ekki kikka hann. En ég er ekki með Ok, Hvenær ætlaði að gera nýtt lag aftur? Ingi. Já, ég held að það var í komment. Veit það ekki. Don't know. Þeir eru... No. What? Ég er með hérna. Nei, það var sem betur. Herru, þú ætlar ekki... Skandalisera. þessi leikur var svo Það er fæn. Alex. Þetta var fucking skrítið leikur sko. Já, ok, ég var að fucking... Alex, ekki séns. Ná, flýja mér. Leini gesturinn Auddi. Það var eitthvað. Heldur virkilega að við myndum halda því lengdu? Actions. Hvað er langt í stenda? Svona 5 kilometrar. 5 kilometrar. Það var mest svona dad jokes. Það voðalega er ég að lagga eitthvað. Sjáðu Lúdivits sem ég fekk hann í byrjun. Já, auðvitað, ég setti í ekki. Það er ekki Kísahöfn. Takk. Herru, hvar... Herri, hún hoppaði út, þannig að við skulum bara... Förum bara í saltið eða eitthvað. Kísan er fenn. Það er dálítið... Stóri sagði að hann að Steind og eitthvað leiningjöstum muni koma í næstum við. Leynigesturinn Bryndís. Leynigesturinn Bryndís? Á mörga enga byssur. Set eins og enn. Ok. Það er ekki sniðugt að landa sagt í skott. Það landa margir og við munum ekki ná neitt byssu. En það er lagi ef ég lendi hérna. Þess að ná byssu. Ég ætla að lenda hér, sko. Og slæta upp á hann. Akkur er ég hlusta þetta lag? Ertu búinn að kjúa fullt af lögum með það? Já, við ætlum að finna því Surfside Dicks að koma hérna. Mér langar að hlusta á Steindalög. Ok, þú var að spyrja. Þú veist, Dicks, allir gallar eru dicks. Hvernig gengur? Herru, byrjaði bara að brjóta þessi tré. Eitthvað. það er Bryndís mætti það. Mætt. Það er sko, það var ein byssa hérna.
Ok, það er ein spurning hérna. Er þessi stelpa kærastan af Nei, Stefáns? ég þarf að fara eftir hennar Og leik. önnur spurning sem sagði, eru Bryndís og Ingi saman? Herru, nei við báðu. Já. En, já, góð spurning. En nei, sorry. Þetta bara getur líka verið ekki, krakkar. Það er rétt. Hvað heitir Ingi? Hversu margir lendu hérna? Já, ég veist svona. Hvað meinar hvað heitir Ingi? Ég heiti Ingi. Pétur sagði, er þetta kærastan? Ég held að sé að tala um Ingi Bauer eða... Og Donald Trump sagði. Já. Það búið vera hana. Ég er með Biggie af þig. Hvað er þetta? Brála. Já. Hvernig Ég gengur er með þér? Biggie. Herru, nei Alex. Næs. Oj. Þú tók tveir. Hvað sagði þú? Hvað sagði þú niður og stoppa þetta? Þú veist, stoppa þetta. Þú ert með mækirna. Og það er bara að segja þér allir að horfa. Bara endilega bara íti á like á þetta fucking vídeo. Þannig að Steindi kemur ekki með það koma 100 like á þetta vídeo. Já, það er hvað vætið þetta svona læka. Arne finnst Rúnarsson best eftirnafn í heimi. What? Á kekkja? Er það nettar en Bauer? Það eru að hann heitir það sjálfur. Annars myndi hann aldrei segja það. Sjá svipina. Aron Rúnarsson. Alltaf að vita Rúnarsson. Ó, sjálfalegi, sjálfari. Er Bryndís í ykkur resi? Við að fæta. Erum við að fæta? Já, það er einhver gæri hérna sko. Ég held að við vorum bara... Þeir eru upp á takinu, sko, þarna... Dan, við náum þessu. Hvar eru gæðinir? Ég þarf að fara. Bye bye. Hvað er? Þannig að ekki tótið kapp og glæsir ekki ekki undir. Æ. Ok, what? Herri, við erum steindauðir breyla. Við erum að stríma Fortnite. Það kom fyrst í kjætti að aðalöfni stríma á Iceland YouTube síðan. Anskotur! Ég sagði það náttúrulega. Herri, nú hættur að kjúa lög eftir mig, sko. Býttu, ég er búinn að kjúa steinda. Ég er búinn að kjúa 3 steindalög. Hættu að kjúa lög, Stefán. Ég er með plötuna sem ég langar að hlusta á. Þarna. Ég hafði ekki material. Ok, bye. Ég er að fara. Ok, bye. Bye. Það var hræðilegt. Herri. Bryndís er ennþá inn í leik. Ó, þú er að það. Herri, ég... Nei. Getur þú hendi í víðanskjá eða steindaskjá? Ó, já, þessi geggjur. Allir að joina sig geta. Þetta er segja ljós, eða þetta var ljós. Allir að joina sig geta. Já, vantar meira þessu. Ég elskar að sína hvað stúdíu er stór. Það er pínlítið stúdíu. Það var opið partí fyrir þá sem vilja joina. Ok, nice. Nice. Halló. What's up? Ragnar góður. Ég fíla að setja að horfa okkur á tenni, sko. Nutella, það er spurning hvað þið gera eftir, sko. Herru, Bryndís var þetta ekki ready. You bet. Sko, þetta er alveg nóg mikið ljós, sko. Sérðu hvað ég er fucking bjartur, eða? What? Hvað varstu að gera? Nei, ég var að tala Þú breytir þessu ljósi. Já, bara fyrir þessa víðutölum. Ragnar heldur hann getur kerið á okkur. Hann er á Tenerife. Já. Þetta er alveg nett, sko.
Þetta er kannski nettar en hintörnum sem ég gerði sem er frekar ljótur. Viltu sjá hintörnum sem? Herri, vill... Hann er sjúklega ljótur. Ég gerði þennan hérna á þennan. Ekki það flottur. Þessi hérna. Strákarnir. Þú voru að sína hérna líka. Nei, setja hérna meginn. Það sér enginn. Hvað er þetta? Hvað? Söppa skepnuna. Skepnan, ekki self-promota. Herri, hvernig er leika? Tilbúinn? Mig. Nei, ég er að leika Tomper. Henni er að skjóta. Herri, hvað er að frella hérna? Brella? Já, það er ekki eftir því. Eitt í... Skepnan ekki self-promota. Algjör skepnan. Skepnan bara, söppi mig. Sko, ef maður ætlar að fá fólk til að subscriba sig, ætla bara smá tips, þá þarf maður að vera haldið sniður. Þú veist, ef maður segir bara í kommentarkerfinu einhvers staðar bara, herru, söppi mig, þá er lengið frá að söppa þig. Herru, Bryndís fór út, þannig að við þurfum að venda ykkur út. Lendum hérna, pleasure. Já, veðri hérna akkurat núna er ekkert það besta, sko, búið að vera ský þessi stóta. Ragnar, það er skellur, það kom líka ský hérna í dag, sko. Ragnar er alltaf að slátra mig í Sjónvors. Er hann að slátra þér í Sjónvors? Já. Herru, það er ekkert desktop body á það. Það er fárult, sko. Þú veist, ég voru að horfa á það og heyri þetta. Já, ég svo, sko. Já. Verður það með headphone-in eða? Nei, hérna, sjá, það er ekkert. Já. Það heyrist alveg, en það er ekki hérna waveform. Það heyrist alveg, sko. Ég get lofað þér í. Tjekka það. Já, það heyrist í streaminu. Hæ? Það heyrist í streaminu. Mér að tjekka það. Já. Það er annað lið með okkur hérna bara. Æ, nú heyri ekki í leiknum. Þú tókst headphone-in. Já, þú veist, come on. Ice cold. Já. Æ, fokka pyrrandi að heyri ekki neitt. Við vorum með það, en það er ekki jafn nákvæmt. Mikael Garðar Hólmgeirsson. Kjöp. Þú voru að tagga, hérna. Nei. Kominu, nei. Takka hann tvisvar. Ég veit ekki hvort það heyri í mér ekki, sko. Ups. Hvert fór gæinn? Headshot var í drasl. Það var alveg best á bóti og sko, það bara heyrist ekki. Þú veist, það bara sást ekki waveform. Það er frekar vel gert. Hvernig, já. Það er svo pyrrandi að Það er frekar vel gert. Með ég spurt það, hvernig kom ég að segja?
Æ, fuck. Já. Þetta kemur hjá þér. Ég er á leiðinni. Hvar dóstu? Komdu hérna. Komdu hérna. Er hann ekki betur sigur? Ég skil ekki hvernig, ég heyri ekki neitt sko. Haha! Það er vákað byrjandi, ég náðist að drepa 2 á hans að heyra shit. Herru, ég þarf að... Hvað? Hún að fara tilbaka, ég bara heyrði það ekkert í mér. Ég heyri ekki eftir tónlist. Á, hvað sér þið? Ég heyri ekki tónlist með þetta. Ertu með tónlist það? Ég veit ekki, er hún ekki á streaminu? Nei, þú myndir þurfa að setja sjálf bara Spotify sko. Má ég sjá með þið? Ok, það eru Steindi kemur eftir. Má ég sjá. Ice Cold is back. Ice Cold is best ice. Ice Cold is best ice. I'm back. Ragnar, það kemur kannski einn daginn, það kannski. Þú vil Steindi sexy hérna með þér. Sæl. Ok, ég er að fara að hitta kærastan mín og ég vona að ég ná að Steinda. Bóndinn Heimir, já. Þið horfið bara á hans á saman. Amma þín kemur eftir. Snillt. Ég elska ömmu. Hvernig fattar upp á til dæmis bara því nafni að vera eitthvað? Ég elska ömmu. Ekki klaga mig. Sigga, sigga, sigga. Hærum að sjá. Ég ætla að innvæta þér hérna aftur, Bryndís. Það sé að... Hver er annar? Face Colli eða? Hvað er hérna? Hérna opna arbeir og jógur. Amma henni hefði ekki inn. Ég held að ég sé betri samt ekki. Já, ertu Mikael, taktu leik með okkur. Hvað er fleiri?
Ég hef bara opið. Tjóðar inn í það mér. Bóndinn. Komin heim til þín. Skellur. Þú segist bara þurfa að skýta og fer bara ógeðslega langt. Það fer bara ógeðslega lengi. Tjá mig kvöld og hinn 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 og hinn. Takk Stefán. Herru, einhver að joina? Hvað sér þau? Það er greinlegt sko. Amma þín elskar Inga. Hjá honum Mikka. Dansa og flippa, það er jam í kvöld. Face Collie, ég var invitaður. Það er bara invita ykkur öðrum. Halló? Halló? Hver er þetta? The Gudgeon. Stop by Johnny Crow. Sup? Sælir, Beggi. Æ. Herru, sorry, Nonni. Oh shit, Ingi. Það var aðeins og seint. Ups. Afsækja þetta. Amman elskar Inga. Ég elska þig meira, Ingi. Já. Heyri ekki í mér, eða? Jú. Já. Já, jam. Halló. What? What up? Jam í kvöld. Já. Erum við á YouTube eða Twitch? YouTube. Sorry, ég vissi ekki. Sorry, ég sé ekki með alltaf hinn, ég var sjóandi. Bryndi sem alltaf hinn, sko. Og hvað svo svolítið lengi? Ha? Svag lengi? Já. Kannski svona klullara eða eitthvað? What? Hvað? Amma mín er hommi. Það er alltaf leið, mikið vel. Lesser Tragic. Herru, hvar er að lenda? Hvar viljið þið lenda? Pleasant, ok. Pleasant. Það er ekki hægt. Þetta er eitt nautasta chat sem ég lesi núna langa tíma, sko. Aron, nei, vil ég horfa á leikina? Vil ég ekki frekar horfa á þetta? Leikur hjá mér? Nei, ég er að tala um, ég var vittlesan skjá á þannig að það spyrja okkur. Þið fáðu að horfa á þetta. Skjárin er hérna. Hérna. Akkur er ég að benda hinga, ég get alveg síðan. Við tökum Sonos á eftir, ég held að það sé stemmari, sko. Ég ætla að lenda hérna. Oh shit, það lenda grún á mér. Ó nei. That's what she said. Ó nei. Oh my god.
Beggi, það er gaurið í þessu hús held ég. Það ekki það? Mér? Já. Nei, ég droppið sko. Droppaðir þú þarna? Ha? Droppaðir þú þarna? Nei. Ég droppið hvernig sem var hérna. Ok, þannig. Nei. Hver er hann? Hann er fyrir utan. Hann er low. Fuck, það eru tveir. Æ, þetta er ekki hægt. I don't know. Ég sé ekki neitt donation. Chat, var donation eða? Erum við með hlæðslu fyrir símana? Hversu? Erum við með hlæðslu? Fyrir iPhone? Já, þú getur sett hann. Instantlega næst þér hann. Nei. Þú getur bara sett hann ónátt hérna á hlaðar. Já, ok. Já. Þú getur að komast í gegnum þetta. Þú kemur hlæðslu á þetta? Nei. Stefán er að koma með iPhone snúru. Ég get alveg tekið hann úr sko. Það við eigum iPhone snúru sko. Já. Þú er að fara úr leiknum hana. Já. Ég donataði í gegnum Stream Elements, ekki Streamlabs. Kom það á skjánunum með það? What? Í þér? Lol, geggjað. Lol, geggjað. Maður er svo þreyttur að setja fyrir. Jesus Christ. Það er svona sem yngi á svona dag. Hei, séu við límmiðan á hortelum minni? Fucking hræðilegt sko. Geggjaði límmiðan, rate my stickers, ég er með að venda. Þetta er svona hvernig að eyðileggja tölvuna sína 101. Það er ekki margir sem vita þetta, en ég setti svona fjólublátt tint yfir andlitið á okkur, af því það er svona fjólublátt vænt yfir þessu. Gauð, þú ert legend. Þannig ég ætla bara að kopja þetta fjólublátt tint. Kom á skjáinn. Herra, kom eitthvað dóna á skjáinn, ég sé það ekki inn í hérna. Farið í hérna live. Nei, ég sé það ekki hérna. Og... Já... Ok, farðu í hérna... Tjekka hvað er. Og fara inn í... Uppáhalds rappari, herra Hnitsmjör. Ég þarf að svara spurning. Það er checkmast í mig. Herri, þú ert eftir að gera ready. Ég ætla að beila þennan leik sko. Ég er leiðileg að það er leiðileg. Ætlarðu að beila? Vilt þú spila? Já. Mjá. En þá næg ég ekki Gerðu samt ready á meðan? Þá næg ég aftur þetta thumbnail. Ok, líf bara... Jú. Einhver þarf bara að gera þetta. Herri, hvað viltu spila með? Ég skal spila með. Þú búinn að klikka með það? Já. Nei, hún fór út. Ok. Þegar er þetta að sérðu, það er fjólublátt tint. En hver er uppáhalds rapparinn ykkar, chat? Þannig að kommenta það. Þetta er svakalegt skvat, sko. Það er smá goofy að hafa þeir svona aðeins stærri í ljandi, sko. Gerðu þetta bara... Mod for Ragnar. Ha? Bubble heads. Já, bubble heads. Það er svo lítið hérna... Chatti. Já. Viljið þið kannski frekar að yngri tómandurinn og þú sér þessi gæla þegar? Já, kannski. Passar það ekki betur? Ég held að. Já, þetta passar miklu betur. Að þú viljið tómandurinn? Stefán er að búa til hellaðan thumbnail. Herri, það er eitt laust pláss. Vilt þú taka leik, Stefán? Já, hendur mig inn. Ok. Sjá, það er undir. Það er ég sagði í thumbnailin. Þú verður að accepta það. Það sést ekki. Nei, það er svo mikilvægt. Accept invite. Þú verður að gera hér, sko. Það er farið, það verður að gera eftir. Og það bara hérna. Sposi Doji. Sposi, tökum næsta leik.
refreshum squati eftir næsta leik. Já. Hættu. Go. Lili Jachti fyndnari en fyndið. Það rétt. En ég búinn að tína orkudrykkinn minn. Hættu að drekka orkudrykki, Stefán. Ekki sjálf. Já, það sammála, það óhollt. Orkudrykkir eru ástum. Hann drekkur stóran monster á dag, sko. Þú léleg fyrirmynd right now. Ég drekk ekki orkudrykki. Stefán drekkur alltaf mikið orkudrykki og krakkar ekki gera eins og hann. Já, bara please, ekki vera svo Stefán. Please ekki enda svo hann. Herru, what? Herru, svona, nú ætlum ég að fara inn á YouTube og updata thumbnailinn. Updata thumbnailinn? Yes. Menn að gera það ready, eða? Já. Þetta er svo Bryndís. Hvað er meina meistari? Diggi. Hórur. Ég ásir að vinka fólkinu. Sjáðu líf með hana á hérna fartölum minn. Old Facebook, ég veit ekki hvað það gera. Mér finnst það cool. Er ekki? Mist og mikið, Ég sko. smá tíma að vennast. Team Pixel. Þú veist, hvað er þetta? Er þetta... Sorry. Hvað er þetta vaff hérna? Ég veit ekki hvað þetta color wheel dæmi Þetta er vaka. Er þetta vaka? Color wheel, er þetta til Google? Þetta hérna. Já, þetta er Digimi. Já. Hvað er það? What is það? Herru, podcast er komið inn. Settur það inn? Nei, það er komið inn. Herru, ég hef ekki fengið það podcast. Já, það vantar svona... Nei, það er ekki komið inn, sko. Það vantar að setja thumbnail og eitthvað. Ok, ég finnst ég eins og þetta sem thumbnail. Nei, það er ágrið. Ágrið er að ég verið í podcast en frekar. En ég er svo léleg í Fortnite. Þú mátt komið í podcast og ég er líka að reyta. Þú vilt taka með mér næsta podcast, eða? Já. Stefán er í útlöndum, sko. Rétti mín voru on fire, þannig að já. Þetta er Bara þetta er með blasrokka, það er meistaraverk. Þetta er nix og bara slið. Já, meistaraverk. Herru, tökum leitur upp hérna. Tökum snobby bara á að vinna þetta. Hvenær er podcastið? Að það stikir? Bara mánudag eða þriðjudag. Ekki mánudag, það var 7. júní. Það má ekki vera 7. júní. Hvað er það að Því að bara kannski vill maður gera eitthvað annað. Það gerir maður 7. júní. Fyrir í bæi að gera bara eitthvað annað heldur að taka upp podcast. Amma minn ammala 7. júní. Pæli hvað er leiðið til hana? 7. júní. Nei, það er örugglega gaman. Hérna, ég á afmæli á 5. næstu júli. Sæll. Á Fortnite? Áttu afmæli 21. júli? Júní? 20. júní. Þú ert afmæli degi Degi á... Amma er afmæli 17. sko. Nei, ég á afmæli 20. Já, júní, fuck. Ég á afmæli júní. Oh my god, þetta er afmæli 10 dögum eftir mér. Nei. Og akkurat mánuði eftir Stefán, neða undan Stefáni. Áttu afmæli júní. 21. júli. Verður ekki afmæli? Þú varst búið að... Spósi Dósi, þú ert meistari. Þekkirðu mömmu mína? Tragic Bobo, hvernig þekkirðu mömmu mína? Akkur heyri ekki neitt í leiknum? Það var ekkert aðan, þannig. Þið settir... Þú settir þetta upp, þannig. Þið settir þarna... Stefán, þú settir heyrnartólinn í eftir að opna leikinn. Þú settir það í mic, sko. Þannig, double check yourself. Það er samt alveg rétt, sko. Stefán, það er einhver að checka Stefáni, sko. Svona gerist þegar maður hérna drekkur mikið orkudrykkjum frekar. Já, ekki verið svo Stefán. Heyrst það sem þú segir? Já. Já, ok. Tala eitthvað hátt. Nei, við erum bara betra að tala hátt, sko. Hver á að deila þessu á Íslandið? Til hamingju með stelpuna sem er með ykkur á 5. daginn. Hvað ert að segja, bóndi? Það er eiginlega að tala ammali. Ég fekk rift to G. Ég líka. Já, getið hvað ég er gömul? Herru, chat, getið hvað Bryndís eru gömul? Nei, hætt að segja, ekki segja. Já, ég held að vera fyrir mig. Ég og Lama eigum afmæli saman. Ég vil hafa það. Já, rétt. Lama afmæli 20. júní. Já, við segðum það ekki. Það var að tjekka hvað 24, oh my god. 27, 14. Herru, Bryndís, 14 er næri lagi, sko. Bryndís, ef þú ert ekki góð í Fortnite, þá ert þú kannski góð að lesa kommentin og svona spella í fólkinu. Já, ég er... Svona eins og Stefán. Hann er ekkert góður í Fortnite, hann er bara góður í þessi komment. Það er 29. Þetta er rétt þannig í sörunum. Ok, access drive.
Ég verð samt 23, ok. Ertu til í að gera viðtalið þitt sem var á Kissafæðin, bara aftur, bara hérna núna? Já, bara viðtal fyrir viðtal. Herru, Nei! 19.000 fyrir Krist. Ó, rólegur. Ég er með kenning. Mömmur maður, þekki þær allar. Hvað meinar þú? Herru, ég var 23 ára. Sæll. Þannig að Ragnar var með þetta á hreinu. Ding, ding, ding. Ég meina kenning. Ragnar, you get the press. Aron var með þetta. Ha? Þú ert búinn að vera alltaf að koma til okkur sem gestur. Þú ætlaði að komast fyrir löngu, en þú ætlaði að koma aftur sem gestur. Bara mjög lengi, sko. Og svo leið að þú sjálf Steindir að koma. Það er mjög mörg views, best að kíkja í það. Já. Þú ætlar ekki svona að neita. Hún bara, já. Þetta var svona óvart, af því að ég fattaði síðan þess að ég segi eða næstu viku. Já. Já, hún vissi að þá myndi ekkert segja eitthvað, nei, já, hvað er næstu viku? You manipulated fuck. Þetta er svona, ég get alveg komið næstu viku og maður var svona, nei, hvað er bara núna? Er eitthvað erfitt að segja næstu viku? Nei. Ég maður hvort þið er svo seint og var bara í hálftíma eitthvað. Já, true. Þú ert alveg gestur, þú kemur eftir í 2 tíma og þú kemur með pizza. Þessi Heimir er alltaf að spila kærastinn. Kristi kærast minn ammæli í dag. Alveg bara. Og hún er heima hjá hann. Bóndinn Heimir og kærastan hans. Það var einhvern bjóð til YouTube-nafn sem var einu sinni bara kærastan hans bóndans. Fuck, ég finn. Gauð, það er legendary. Ég verð bara að segja þetta núna hér og nú en ég elska community okkar chatti, fólki í chattinu. Ég veit ekki hvað ég væri án þess. Ég veit ekki hvað það var. En myndaðarinn var alltaf að horfa á sig. Hvað sagði þið ekki? Ég sagði, ég veit alveg hvað þú værir. Það er útjökkari. Stefán væri sem sagt bara... Minecraft stream, hver er það? Stefán langar þig að taka Minecraft stream einhvern tímann eða? Já. Ég veit að Stefán myndi elska það, ég bara kann ekki Minecraft. Það er gott content, Stefán kenni enga Minecraft. Mér finnst bara Minecraft, það er ekkert svona spicy við það, skilju, það er ekkert hansa, en maður er bara að chilla. Minecraft er svo skemmtilegur. Ég hata þegar ég skipt thumbnail og það... Ég var að spyrja hver myndi horfa á World of Warcraft. Já, ég ætla ekkert að gera það. Ef ég myndi streama World of Warcraft, myndi einhver eitthvað... Herru, það er gaur hérna. Ég náttúrulega er eitthvað saman stað á þú. Sorry. Hvaða stelpa er þetta? Herru, þetta er Bryndís Spicy Daisy. Telpa? Telpa? Herru, það er heilt skvað hérna. Já. Strákar, nei stelpur, ég ætla ekki að ljúga fyrir. Ég held að chat okkar elskir þegar við fáum gesta þegar svona low-key er að koma og ógeða okkur. Svona yes, eitthvað nýtt andlit maður. Ég er að koma og ógeða okkur chat. Komdu að spjalla á... Já, ok. Það er svona automatist. Hvernig er þetta svona? Herru, Nutella. Þú verður að hingra það, sko. Ég veit Bríett. Söngunum. Alltaf saman. Já, alltaf, já. Hvernig ekki Steindi? Hann kemur á eftir. Stefán Steindrást. Steindadrást. Varst að spekta mig? Nei. Steindi kemur klukkan 10:30 og verður í svona tími. Jæks. Já, hann kemur. Herru. Ég ætla að restata leiknum. En ert þú til að vera í tölvunum með þínum account? Nei, ég dæði aldrei leiða eitthvað svo lengi sem ég fá mod. Gekk að fóra sér í sólinn. Ragnar, þú ert eiginlega mikið að reyna að fá mod, sko. Vertu hard to get, Ragnar, á modið? Já, verður bara eitthvað, ég vil ekki gera mod. Það er umlegt. Bríett, var ekki Littáður í Kling Kling? Hvernig? Ég er ekki Bríett. Jú. What the heck is going on? Herru, það svaraði einn hvort það myndi að horfa á WoW-stream. Ég er smá disappointed. Þú ætti líka að spyrja vitleysan Markop, sko. Ég vil ekki vera að móta að sökka. Það er svo gamalt. Hvað er þið, setið í kommentin? Nei, þau hefur aldrei eftir að segja rétt. Þetta er flott. Það er Káur að vinna hafið, Ingi, ef að kíkja á Lenovo-deildina. Káur að hafið. Það er svona smá spectation af því. Við getum ekki nota... Jú, ég er búinn að laga það, það var á hann. Hvernig gerir það? Farið í livescreen og það er eldstöðan á display capture. Kveikt á display capture. Einhver 30 ára? Það kom á hann, sko. Hvernig lagaði þetta? Bara gerist óvart. Þetta var ótrúlegt, þetta er ótrúlega skemmtilegur. Herru, við ætlum að checka það sérna. Hvað? Þú voru að setja þetta undir samt, sko, myndaðarna. Já, algjörlega. Það hljóði í Fortnite. Já.
Hvað er þetta sem við erum að horfa á? Þannig að Get ég meina fyrir mikið að halda þessum... Ég er sýtt að hluga á henni. Jók fyrir þetta. Það er bara að segja eitthvað að það er vitið um þetta sýtja það er heitur sko. Káur að vinna hafið, veitu, er ekki hafið góðir eða? Jú. Tilfinningavatn. Káur er að slátra. Tilfinningamínutins. Já, mér finnst ninja hellaðir sko, þannig að... það er komin svona andlitina görnum og svona. Sér það? Já, frekar næst. Hvað er þetta? Cheers. Já, en ég meina, hvað er þetta eitthvað? Lenovo deildin. Já, Íslandsmeistar. Þetta er ótrúlegt að sjá með hérna, ég langaði að vera með sko. Hvað er þetta, bara 1-on-1? Þetta er 5 á 5. Nice. Hvað er hafið? Er það Íslands? Já, þetta er káur. Oh my god, Það er ekki hella að káur sé bara með CS-lið. Það er geðveikt sko. Bara svo ég viti að chat að KR og FH og Fylkir eru komið með þarna rafíþróttalið. Hversu hella er það? Þetta er Íslandsmótið í CS. KR er að slátra. Ekki þessu, við kannski þegar Fortnite kemur í deildina þá vonandi verðum við því. Ítla að metta það sjálfur að Stefán verður hérna. Nú komum við heilt í andlum. Herðu, Mér líka? Kærastan hans Bóndurs heimis. Hún er bara... Hæ kærastan hans Bóndurs heimis. Æs Bussi, blessa Bussi, hvað segir þið? Herri, þeir eru að... Það er að skýta. Nei, ok, kannski ekki skýta. Sem að tekur niður einn stalsinsverð, gerir vel og finnur sig hérna 1-2 og bomban leiðir niður. Bomban komin niður, Stals 1-2 alla og Clever. Hann er að klötsa þetta sko. Hann er að klötsa þetta, koma svo. Ég veit ekki okkur held með KR, ég er F-fæðingur sko. Nei. Fyrsta stíða. Defuse og þetta er, já, fyrsta rándi á hafinu. Hafið 1, KR 4. Þessi molli það er spretta samt. Óþægilegt fyrir Stals að vera í þessu hotni að... Alexander, ég er brjálæður. Herðu, Alexander, ég spilaði remixið þitt. Þú sagðir ekki neitt. Á sumugleðinni? Já. Og var Alexander sumugleðinni? Greinilega, þú afneitaði mig. Áhorfendur vilja meina að þessi leikur sé 50-50. Tilega, við viljum að taka 3. mark. Það er bara svona. Til hann ekki með afmælið Sölvi. Það sem við náðum í fyrsta mark. Það er bara góðsýtlega bara. Ég kommentaði hérna, ég var að söppa rafíþróttir á Twitch Prime. Ég spilaði hérna Freaky Friday remixið þitt. Alexander. Herra, það eru 36 ára, segja til að læka. Allir að læka vídeoið. Leðu komast í 1000 like, þá kemur stendi. True. Hafið áhuga á CS í chatinu? Mér finnst fucking gaman að horfa á CS. Þeir eru alveg búin að skila banana eftir enginn að fara af í rauninni. Já, Alexander. Sorry, ég gæti ekki gert það. Hvað ætlaði hann að segja? Hann sagði mér að sjáta hann hérna á sumargleði. Ég eiginlega gerði það með því að spila lagið eitt sko, þannig að steinþegi. En varstu eitthvað hérna að peppa mækinu sumargleðinu? Já. Svona eins og á Akureyri. Það var sjúklega gaman að peppa mækinu á Akureyri. Já, ég peppa hann satt ekkert eitthvað það mikið sko. Það eru steindi kemur eftir. Steindi kemur eftir 2 klukktíma. Það er hann. Nákvæmlega Alex, haltu kjafti. Bara ástæða að góða hvort hana í chatinu sko. Er engi? Já, ekki ef þetta er Alexander sko. Ég var æskóð fyrir að koma með það. Er ég loggaður inn eða? Já, þetta. Já, já. Hæ, Ingi. Heimir er að gefa kindun svo ég get gert. Hann er það bóndi sko. Í alvöru? Nei sko, í alvöru. Það er ekki sagt margt og mikið. Það hafið er að koma sér í gang sko. Hvað er margar ránd? Ránd 7 að 30? Já, basically þetta upp í 16 að 15. Bílalegu bíl í útlöndum.
Nei, það er ekki... Pása, sem að káir ekki að báða. Já, ok. Ég er 20. Já, það má það. Nei, ég hef ekki gert, við gerðum það sko í Birmingham. Ég er nefnilega að reyna... En þetta sko, það kostar Spilaðu þú rýmið síðan og ég þá hljópi í hringin. Ég er að reyna hérna... Gæði fólk að fíla þetta sko? Já, ég bara, hæli verðin og trygginguna og... Það eru stjórnlega staðreind. Staðreind. Þarna heimir með sixpack. Geir, ég sagði þetta á hann og ég segi þetta aftur en... Nálega, við skal reyna mun eftir. Ég elska þetta community sko. Heimir með sixpack. Ólafur Jóhann var að tæma á það. Sumargleðin, já. Það ertu komin inn í leik, Stefán? Nei. Þú gjör svo vel. Þú ætlum að hingra eftir Stefán að komin inn í leik. Finnst ykkur leiðilegt að við séum að horfa á Íslandsmót í CS, eða? Sendu mér inn það. Ertu komin inn í leikinn? Já. Lord. Það er ekki að segja neitt lengur að því að bara kærast þess heimir. Stefán var ekki að drafa þér. Varst það að fá þér eitthvað? Talaðu um að fá sér eitthvað. Er einhver búinn að vera bitinn af lúsmý núna nýlega? Nei, lúsmý. Alli finnur hann, tekur niður annan, verður Stals einfallega að finna alla hérna. Enginn, ekki búinn að vera bitinn af frá flugum. Það er Stals 1 á móti 1, þeir eru báðir lágir, báðir með 16 í líf. Hins vegar það sem að Stals hefur með sér, hann er með Aqua en ekki Vappa, hérna kemur engin smokkin. Það er ekki hugmynd, hann tekur hann hins vegar niður. Þetta er frábært ránd hjá Kári. Fyrst og ekki eins og byrjað. Já, við erum stór frökk í þessu rándi. Þetta svona krem sem að gefa þér... Já, við vinnum rándi bara. Þetta svona krem sem gefa þér svona... Já, það er með einhverjum... Ég er með svona fóbíu fyrir svona kremum með svona lyktum. Komið í sæl, kæri áhörundur. Ég er með svona draugalýsingu. Komið í sæl, kæri áhörundur. Í dag erum við með Fortnite livestream. Við erum að fara að fá Steinda Junior sem gest. Leinigesturinn er... Bryndís. Sem er algjör meistari. Er hún hlaðið maður? Já, ég er komin hlaðið maður sko. Nú eru komnið pinkt í sama hóla, sjáðu eins og í hægri megin hana. Þeir eru ekki eftir konu neitt mappidról en þeir eru náttúrulega framalega í húsinu akkur núna. Nei, ég er búinn að hlaða sko. En tímasetningar leyfa herrum að fara aðeins lengur. Þú slutar ekki svona á mig. Það er óþjóðilegt að spila með aftast í húsinu og það er ekki fyrir leiðnar á randinu. Já. Það var strax pyrraður. Bitinn af flugu. Og verður að segja því að Ríkarsson og Delli eru aðkvæða minnstri. Tökum bara late drop. Myndigrís og Clever. Þú má taka late drop. Myndigrís og Clever. Já, þú veist, ekki sér fyrir liðum, ekki jafnir. Getur maður ekki skipt úr stórum ská? Jú. Það er með 1 kill og Stals svarar. Og hvað er cool reklubor? Það er geggjulegt. What? Tökum late drop. Clever með top kill, er á fyrstofnundis og Alli er púsa smóki. Er á þessu killi. Hvað er lægt? Settu bara það til það. Hvað er þetta sem ég var ekki að líka? Alli og Tóni. Nei, getum við í 12 í skotinu, þetta var dýrt. Hvað er ekki sponsor Origo? Var það ekki að láta Origo? Ekki lengur. What? Það er geggjaði tröndabyrjus. Herru, hvað er akkur ekki lengur sponsor Origo? Klæmdi út alla Það er góð ástæði. Tóni og... Þú hefði að heyra það bara í afkastinu. Lita vel og gera vel. Þetta er bara vel spilaði. Ég elskar þetta. Þú er bara rólegir þegar að... Herru, við Jú, Spoji, sorry maður. Náðu að svæla þú þarna úr bæði þríetinginum og... Hérna... Það er svona leiðilegur Spoji. Já, sorry, steglendi. Þú fær bara 5 leiki næst, ekkert mál. Herru, róleg. Róma aðeins nýju. Okkar, gott að heyri leiknum loksins. Já, ég lendi einhvers til raskandi sko, þannig að... Hérna... Hver var það senast að voru þið bara 2? Sælir?
Já, við erum búin að tveir bara síðustu. Ingi, ertu til að mjúta mig in-game? Getur þú gert það? Ég heyri bara ekkert í in-game, sko. Hvað langar að tala um í podcastinu? Mér langar að strákarnir heyri í mig in-game, þannig að getur þú mjúta mig... Hæ Ingi, ertu til að mjúta mig in-game? Þú ert ekki að tala in-game, sko. Halló? Hvar er hérna... Ég heyrði þetta ekki ykkur. Heyri ekki mér, eða? Jú, heyrði þið núna. Alltaf þegar ég stilli á hérna... á podcast-mækin sem aðal-mækin, svo fólki heyri mér í podcast-mækin, þá heyri ég ekki þeim, það er vissan. Setja þessu svona. Þú verður að hafa það bæði á default, sko. Það eru bara 29 að horfa, sko. Hvað ert að tala um, Stefán? Hvað er þú? Alltaf þegar þú stillir á, þú veist, að podcast-mækin sem mækin sem að gærar heyri þér, þá heyrir þú ekki þeim. Hvað er podcast lengi? Það er, hann er podcast-mækin er, sko. Ok. Ég heyri ekki neitt ég. Þeir heyri mér, sko. Heyrið þið mér strákar? Nei, þú ert ekki bara með voice chat on eða eitthvað? Jú, þeir heyri mér. Heyrið Inga? Ég heyri bara gegn... Þeir heyri ekki þér Ingi? Ég heyri bara gegn... Sko, málega er að ég heyri Guðjóni og Guðjón heyrir mér. Heyrir þú bara í Begga? Guðjón, heyrir þú mér? Ég heyri bara í gegn... Ég heyri bara í Begga. Ég heyri bara í Guðjóni. Þú er að færa þetta úr game í partí. Já, partí. Nú heyri ég þér, sko. Nú heyri ég í... Já, nú heyri ég Stefán. Beggi, ég var að færa þig í partí. En getur þú mjútað mig? Þannig að streamið ekki... Já, Stefán, ég átti mig á því, sko. Takk fyrir. I'm on my way. Sko, ég sagði Stefán, sko, ekki að sýta síðan fyrir lesta því ég var búinn að hlaða. Það er bara hlustu. Sko, Stefán er... Það gerir bara opposite. Nei, sko, ef að hérna... Segðu henni frá tölvunni henni. Já, gauðir, ef að tölva mín er sko 50% þá er það bara, gauðir, þú var að hlaða tölvuna hérna. En bara, hún er 50% sko, já, ég vil ekki vera batterislaus. Ég vil ekki segja að klippa á Akureyri og tölvan er batterislaus. Já, en, come in. Gudjinn, hvað er gæðin? Áttu gauðir, þú sökkar. Já, ég sökkar. Já, það er rétt. Ég reyndar náði þér nokkrum tímum á það. En, þú sökkar. Áttu gauðir, þú fucking sökkar. Stefán, viltu haga þér? Aron, be seeing you. Hvað meinarðu? Ég veit ekki hvað það þýðir, sko. Á ég vera hræddur, eða? Já, taka sólarsettur að leika. Sólós? Ég kæðist hans bóndas heimi, kommentaði Top 3 heitustu strákar í heimi. Kókumjólk! Hann sagði sko top 3 heitustu strákar í heimi, 3 Justin, 2 Ingi, 1 Heimir. Það er þetta heiður over frá Justin Bieber. Já, ég var einmitt að segja. Hvað finnst þér eitthvað ótrúlegt eða? Herri, drefum kókumjólk. Ég það vel að fyrir dó. Var þetta kókumjólk? Já! Tók kókumjólk. Stefán tók og slátraði kókumjólk. Vel gett, Stefán. Já, ok, ég er að vinna mér inn fyrir þessu, sko. Það er Big Shieldina, Stefán. Gangi meistari. Stefán. Já, Big Shield fyrir mig? Já, væntanlega. Já, takk maður, ég var að vanna mér inn fyrir þessu Big Shield. Ég skal fara að revive á meðan þú, Gif mér að base, já. Já, ég þarf að fá mínishield fyrst. Strákar er ekki Ég man þegar Heimir kisti mig og pabbi hans kom í herbyggju og ég var svo vandræðaleg. Greið. Sko, bóndinn Heimir og kærastan hans, það er mesta bíó sem ég veit sko. Það var einhvern tímann alltaf að búið til heimildamund þetta. Ingi, manst þú samt eftir Klörusól sem var alltaf að kommenta hjá þér? Já. Ég er að búin að með stream, það sem hún er. Hún er svona legendary gestur. Hvernig er þessi nýja byssa? Hún er geggjuð. Herra, mínis hérna, mínis, Stefán. Lalalala, skemmtid. Ég er að fara að segja á. Má okkur að prófa þessi byssu? Hérna, ætlaðu að taka podcast? Ég er alveg spennt fyrir því, sko. Já, ég er til. Og hvað á að tala um? Bara lífa veginn, sko.
Hlustaðu fyrst á eitt podcast með Við getum talað bara allt sem gerst í þér og svo bara Bryndís. Bara alls konar skemmtilega sögur, sko. Hlustaðu á eitt podcast hjá okkur og dæmdu svo hvort þú viljið koma í podcast. Nú. Bara að gera það. Þú verður að hlusta á eitt. Það ekki það slæmt, sko. Nei, þú verður fyrst að hlusta á eitt podcast. Þið í chatinu, finnst ykkur að Bryndís hefði komið í podcast eða hvað? Já, myndir hlusta podcast með mér, eða? Svo kemur bara, nei. Áttugauði myndi hlusta. Heimur höfum lekt í einni mynd. Ég myndi hlusta tvisvar. Já, meistari. Það segja allir já. Þeir sem eru að segja nei er reynar að leiðilegir. Og þið með endilega koma með spurningar í podcasti. Það er líka. Það er góða punktur, sko. Málið með áttugauði það er ekki margir sem vita, en hann fór í vegferð og vegferðin sem hann fór í var að horfa á hvert einasta Ice Cold myndband sem gert hefur verið. Hvernig gengur það áttugauði? Segðu það. Það gengur bara mjög vel. He's a man on a mission. Nei, þetta er svakalega vegferð, sko. Hver kommentaði He's a man on a mission? Ég bara kommentaði í heilanum á mér. Já, ok. Hvað finnst þér um þetta, Bryndís? Hann er bara að hlusta á hvert einasta Ice Cold, horfa á hvert einasta Ice Cold efni sem gefið hefur verið út á YouTube. Já, þið er sko ekki fyrir að gefa pening fyrir það, sko. Það er ákveðið dedication frá mínum mati, sko. Er það Chuggjar hérna? Bara að hilsa. Viktori, já. Býð helsa mótið mér. Það tjekka þessum kommentum, hvað fólk er að Æs, fá þér. Nei, Æs, Guðjón, fá þér. Takk Ingi. Endilega fá þér. Ha, ekki vera hættur. Gjör svo vel. Já, snart. Endilega. Áttu Guði, fá þér. Herru, það... Á hvaða mínútu? Þú veist, klukkan hvað í... Hvað? Hvernig er hann að gera Var þetta að koma bara í tjátti núna? Því ég hef komið með spurningu. Herru, ég bara svaraði þig í podcastinu, ég ætla ekki að svara hérna, sko. Herru, fáðu ykkur hérna... Þú voru að skrifa niður spurningar sem þú vilt svara. Þið á að fá hann appelsínu vodka. Bryndís. Já, appelsínu vodka. Og fá þennan appelsínu vodka. Hvað er það að tala um? Hvað er alltaf að fá þér appelsínu vodka? Herru, halló, Beggi, fáðu minni hérna. Jakob var að koma með eitthvað svakalega komment, sérstu það? Já, Jakob, því mér er búið að banna þetta, bara automatískt. Það var ekki svo lengi þetta. Eru ekki alvöru, hvað því það? Já, sæt. Hvað, einn er hérna að koma sér út úr ykkur vandræðum? Búin að senda fullt af tippamyndum og svo bara, herru, þetta er ekki tippamyndir er ekki alvöru. Það sponsa Gunnar, já. Vá hvernig fyndi kommenti kæristun á Bóndars Heimis og líka, ég veit ekki hvað hann heitir, það er bara kæristun á Bóndars Heimis. Sem er þetta bara hann? Já, örugglega. Ég á kæristu, hún er alltaf að horfa á strímum með mér. Ég átti alveg með kæristu. Já, ég hef líka alveg kæristu, sko, við erum bara... Hvað var rappirði? Rappirði? Hvað varð hann? Já. Hann er að tala í kvöldir í All-in og Bakko. Já, hann kannski kemur aftur. En allar svona spicy spurningar verða gemdar á podcastið, þannig að... Ekki lögum Það eru spicy spurningar? Já. Ég hef bara séð eitt tipp og það var á Heimi. Ég heiti Kristín. Ok, ég er ekki að ljúga ykkur. Ég var... Já, þetta er bara... Þetta er ástæðan fyrir okkur í stríma, sko. Það tók enginn eftir hann eftir Hvað segir þau? Tók enginn eftir því að hann var eftir kærst. Nei, hann hefur ekki sagt það einu sinni, sko. Kom í Megamo. Megamo. I fight Megamo. Einn spurning, hvað er mótið mitt? Hvað er mótið þitt? Það er eitthvað kall að skjóta hérna, vondur kall hérna. Þú ert alltaf langt í burtu, sko, hvað er hérna meginn? Nei, ég er að fara í Megamo. Það er vondur kall á Skype-plattformunum. Akkur tökum við ekki upp hérna... Hvað er podcast á 17. júní. Ferðu niður í bæ og ferðu Setjum niður í bæ og taka upp podcast. Við ætlum sko að taka síðasta podcast á mánudeginum en við gerðum það á þriðjudeginum. Þannig að vilja eitthvað stingbóm með það? Mér yngi alltaf svona að til leigja hlutum. Stundum. En það er bara því að hann búið mér á landsleikinn allt í einu og ég bara nefndi ekki að, langaði bara að geta mikið að fara. Ég verður að segja... Ég sá ekki, þú veist. Halló, við erum að fæta... Hann er Bryndís. Tölum saman eftir. Fóta myndir er ekki alvöru. Ég er oft... Djöðir er að fá gott lútinn á maður. Á meistari.
Bóndin heim er út að gefa kindunum. Það er big shield hérna, Beggi. Beggi. Ef við samt að ræða tilviljunina hvernig... Ef þið finnir betri byssu, neða shotgun heldur en hérna grá attack, þá maður endilega segja mér. Fyrir það er gæðir að koma hérna. Ef að ræða tilviljunina hvernig þú komst fyrst í streaminu okkar. Það var svona ekkert þannig tilviljun þegar hún kom. Nei, hvernig hún svona... Það er gæði hérna. Já, ég var í, já, aðna... Myndatökur. Já. Black Laser, þetta er hún. Jú. Já, þá það. Ég held alltaf að það væri hérna... Það var eitthvað að streama tölvuleiki. Ég held alltaf að það væri 8 partíu, hérna. Já, nei það var síðan eitthvað nokkur vikum eftir. Já, það var mjög góð. Það er fuck. Það var ekki 8 partíu, það var ammali. Þetta var suicide. Það var suicide mission. Mission. Það fyrir trappinars. Já, það fór í það sko. Ertu að kera eitthvað Ice Clan? Hvað rugl er þetta? Er það að gera eitthvað á Ice Clan? Ertu að tala um á YouTube síðan eða? Ok, Bandás, Bandíkos. Gaming, heitir hún. Gæni hérna. Önnur spurning, hvernig finnst þér Homo sapiens? Þeir ekki frekar skrýtnir. Jú, það var frekar skrýtnir. Það er málum hennar gauð og ekki alvöru. Herru, þessi gæði grínast eða, dreifum hann. Hvað tekur á trappinars? Baka, gæði. Hann er niður hérna. Ó. Takk hann 32. Getið þið drepið það gæja? Ok, getið þið hægt með þetta fucking exorceta, það er fárulegt. Er það ekki búin að drepa hann að gaur eða? Nei. Hann er hér. Gaur, ég laggaði of mikið til að ná þessu. Ég sá bara eitthvað gefur. Nei, no joke sko. Ættu að berga Homo sapiens eða leiða með að deyja eins og risarinnar. Hitt hann. Sko, alltaf þurfum ekki... Hitt hann harkalega. Við erum eiginlega of mörg sko. Hitt hann. Þetta segja þeir eru svona pláið. Nei, ángurins, við þurfum Thanos sko. Nei. Zone. Give me the loot, zone. Give me the loot. Já, drullar úr sóninu þá. Hvað ert að gera? Ég er að sækja þetta loot. Give me the loot. Muna að like og subscribe. Grunlega. Herru, passa, gaur, byggðu kringu þig. Vel gert. Hann sagði send nudes og gælan sagði ég skal. Ertu ekki að föstu það? Beggi. Let's go. Það eru 10 eftir. Ég er að segja þetta. Ég er að fara að sækja þetta loot. Sendu á númeri 859372. Hvað varst að gera, Stefán? Ég er að fara... Sækja loot! Ég er að fara að sækja loot. Nei, já. Þú ert þetta að deyja, sko. Er þetta ekki frekar sniðið fyrir mér? Já, byrju, missir ekki líf á þessu? Áðan misti ég líf á þessu, manstu? Nei. Hæ? Frekar sniðið fyrir mér. Stefán? Já. Manstu þegar ég misti líf á hann af því að út að... Nei, það er því að kasta þessu inn í storminn, þá virkar þetta auðvögt. Þú veit. Það er blá shotgun beint á móti þér. Þannig að já, stigunum. Hvar er hún? Stigunum. Strákar, ef við sækjum ekki döf núna, þá verðum við auðmingar. Munið það alltaf, munum alltaf vera auðmingar. Let's go. Blessaður hinsi. Let's go. Let's go. Velkomin í nude samfélagi hérna. Það erum allir að senda nudes. I do nude.
Nei, ég er fastur! Ég er að glitcha! Let's go. Gæna niðri. Hvað sendið mikið af þessum hérna herpeysum það? 30. Af 30 eða? Hversu af? Var það með 30 eða? Við seldum bara eins og, þú veist, við keyptum ekki magn, skiljum við. Já, það er ekki ódýrara? Jú, kannski, en við bara fórum í gegnum síður. Það er gaur hérna, Stefán. Hvar? Hægri, ertu blindur eða? Niðri, hægri. Glerugu? Norðvestur, þarna. Nei, þetta er vinur okkar. Akkur kemur ekki takk hjá mér. Já, þú dáinn? Já, lengur dáinn. Það er kannski... Þessu fyndi það eru frosklögn. Hello, I'm not English, I am Icelandic. Knock on. Let's get it. Í þetta. Let's go, Stefán. Jú, hann er ghost! Hann er hægri, bakvið. Hann er svona glerugna glámur. Hver? Það er fúla. Fuck! Skeihellur. Hann var ghost. Bang Sosa! Beggi út með þetta, Guðjón, koma. Strákar, þið getið þetta. Guðjón. Vel gert, Beggi, koma svo. Herru, ég er alltaf að skjóta. Ég er bara heim. Ég er að sofa. Ertu Það er að skjóta? Já, ég er að vinna. Gaman að sjá þig. Við þurfum að finna góða daga sem þetta. Já, herru, þetta kemur Ég sagði bara allir dagar nema fimmtudagar. Bara basically eftir vikan, nema fimmtudag. Já, ég er að hugsa fyrsta, eða eitthvað. Nei, ég veit það ekki. Miðvikudag. Það verður því hvernig að vera skóla, það er einnig. Já, Beggi næri hálfleik. Oh shit. Já, Beggi vinnur þetta. Við erum að taka þetta sumar skemmtilegt eitthvað. Já. Ég er bara að borða Já, bara okkar vídeo og eitthvað dót, sko. Bara eitthvað content, skilur. Við gerum langan tíma núna. Herri, já, ég ætla að segja bara. Já, við getum sett þarna stóra skjáð sem... Herri, jú, ég get gert það. Hérna. Wow, þetta var óþægilegt. Ekki glemma kremina. Já. Herri, það er expert. Herri, ég segja hans. Bye. Ætlar að segja bye, Bryndís. Það er góð spurning, hvernig hún ætlaði að skjóta þegar hún sagði ég ætla að skjóta? Ég ætla að skjóta á stað. Ég ætla að skjóta mér á stað. Eftir 1,5 klukkutíma. Má ég fá... Já, hann. Herri, hver er ég? Má ég senda þér myndina? Hún var að breyta þessu. Já, ég senda þér myndina. Hæ, ég er komin aftur, ég var að kæfa Kristínu fyrir kommentin. Ég er að segja það, bókin mín er að trolla. Herru, við ætlum að fara í Zone Wars. Já, let's go. Glemdi skóm hérna. Já. Nei, þú ert ekki í skóm. Ég er bara tásunum. Þú ert í tauðsunum. Þú er... Ingi, fara að gemil í törfunni. Hella skór. Herru, verðum allavega í bandi? Við verðum allavega í bandi. Bye. Ég læt ekki bóna með það. Já, ekki gera. Bye. Hvað segir þið? Ég var ekki tókið til að stendi komin sinni. Nei, það er svo mikið að hitt. Þú ættir að bíða fyrir utan. Steindi, ertu til að gefa mig sjálfsagt Instagram og stækka fyrirlið minn? Hell yeah. Opnaði hérna, let's go. Opnaði gemil. Já. Borgaði þið? Já. Taka múti, já, þremur. Við erum bara að vinna þetta einvið bara með Öspu. Við erum líka sem búin að finna AK, þannig að hann gæti haldið. Hvað er ég? Ertu með afriti, Bryndís? Ég er hann að hafa við... Myndingis að bara halda 100%, það er komin hérna Asad er bara rólegur, stóðiskur, alveg fyrir mjög svo. Allir að joina, við ætlum að fara í Zone Wars. Það komi inn, en skemmtilegt. Má ég þá spila á mínum akkant, því ég er með mitt settings?
Þið náðu þessu klöpsránd. Má taka eitt svona sinna og svo tekið. Mér langar bara spektita þess. En viltu hérna downloada myndina fyrir? Downloada? Myndinni sem ég var að senda á Gmail. Já, gera bara eftir þegar þú gerir. Alright. Hvað segir þið gott, chat? Hafið er að vinna, sko. Hafið er að vinna, Kári. Kára kom í 5-0, sko. Hinsi. Já, hvað peldur það? Sko... Getur ekki please haft eitthvað þema? Þú veist, eitthvað Jonesy þema eða eitthvað? Mér finnst það... Allir ætti að vera hérna... Bóndinn Heimir að fara að kosta. Allir að joina. Stefán Atli eða Ingi Bauer í hérna Stonewars. Maður hvað eru margir konur inn? Við erum komin í full squad. Nei, full. Nice. Við byrjum eftir smá stund. Hvað er klukkan? Við byrjum að slæna kortir yfir. Er fólk til í þetta? Einsi nei, máttu ekki. Herru, Arnexi, gerðu símaður í podcastinu sínu. Gerðu símaður í mér. Þú sagði hann ekki sagt neitt. Nei, hann spilaði bara eitthvað... Spilaði bara eitthvað tónlist. Líka í smástundu, það skiptir öllu máli. Þú veist, það eru ekki tveir hérna á sama stað og það líka þetta út fyrir hann ansi ólíkleg kappinn á Tony, hann verður að tengja. Það er sérst Símat og Stefán. Halló? Ég er búin að samþykja þetta. Aldrei. Ég var bara í verðurna. Halló? Ég var aldrei búin að samþykja þetta. 10 af 10. 10, hversu mikilvægur heldur þú sért í liðinu? Greinlega 10, þú sagði 10 af 10. Er bíf á milli Inga og Einsakku? Nei, komur. Ég elska þetta, hann lensflög. Já, let's go, fyrir mig Sjónvars. Jam í kvöld. Það er bara nýja sögur. Ég voru að panta pulsur hérna svo ekki deg. Ertu með kóðan að þessu, eða? Leikmæri sem þurfa einmitt í þessu rándum, en já, hann stígur upp í þessu rándi og hefur stígið upp núna allavega í 2 rándum þarna fyrir þá. Við erum búin að íta káringunum aftar. Væntanlega borðaði þið Einsi. Sá ekki eins og hann himmaninn, en þarna er Stals í geggjari stöðu þess að Það er ég skal accepta friend request eftir næsta. Kára rífis í veðrið, sko. Halló, hér inni. Þetta er langbesti leikur sem ég sé frá K.R. bara síðan 5. maí. Algjörlega, þetta er bara nákvæmlega það sem að kritikar gerir. Hann kemur með smá svona ró inn í liðið og settu og gerir þetta eins auðvöldra fyrir á Stalsana með Clever og risastór 2 kill hann að veita mannunum inn á 1-3. Það hlusta á þetta Ingi. Það ætlar að vinna þetta, nú veitur hann verður að keyra í hann. Góter kemur í bakkafið, tekur hann yfir en góð tilraun hjá Della. Þetta var sóðalegt sprikk, nei hérna. Gauður Einsi, við viljum íslenskt drama aftur, sko. Hvernig var listinu heitur stráka heimi, hún vill ekki segja mér. Það var Bieber nr. 3, Ingi Bauer nr. 2 og Bóndinn Heimi nr. 1. Guðmundur, skellir. Ég er með kóða. Herðu, greinilega Stefán er með kóða. Myndigrís tekur út Della, svo smókar þetta út og molla fyrir aftan. Farið í hérna... Þeir stoppa þetta og ég ætla að minna á það að Hafi hefur ekki droppað. Það er komið. Það er komið. Allir inn. Sjá. Mælið þið. Ég kemst ekki inn. Ekki þetta reddi. Það er svo mikið að fucking... við erum 16. Hello glorious hunk of a man meat. Hæ Aron.
Hæ, Aron Nökkvi. Aron. Sæll og blessur. Ísbílli var að koma. Nice. Þú veist bara Stefán eða Ingi drepi. Er Aron XC að spila? Var eins í aukakenslu það? Það er Sæll Pat, það er rétt hjá þér. Það er skuðan í ruglunni það. Takk við. Það var easy kill. Vel gert, Stefán er slátra. Þetta. Ég slátra alltaf í Sónvart þegar ég er að keppa við áhörendur. Hver er að fara að slátra eftir sko? Einsi fær bílpróf á sunnudaginn maður, Jesus fucking legend. Come on, Stefán! Stefán er að vinna þetta, sko. Hvað gefur mér að vinna þetta? Það er 4 eftir. Come on! Ég held að sé mjög litla líkur á þig, sko. Hann har barn og konu, sko, en maður veit aldrei. Ég er að tóltunum að syngja. Hóttur Heimir er bara 12 ára. Hann fæði... Skellur. Twitch Esco TV. Já! Oi! Twitch Esco TV. Herru, að skipta það? Nei, hún má taka annan spjall, sko. Nei, hvað skipta? Ég er 13. Já. Ég skal gefa... Hún getur öðru sér setta. What? What the fuck? Ingi Bauer. Let's go. Ja, kommer så. Kommer langt på den. Va? Spoiler då, you see. Hvað er kókumjölkin? Hún er ekki að geta neitt eða? Steindi og Stefán eiga mörg leyndamál. Hvað segir þið? Tuba Music sagði Steindi og Stefán eiga mörg leyndamál. What the fuck? What's that supposed to mean? Hann ætlar að droppa í launchpadinn. Hittir hann? Hann hittir beint í launchpadinn, flýgur út. Svakalegt. Það var svakalegt. Ert þú að spekka saman gæði ég?
Hann 1-on-1. 1-on-1. Sjá hann, já. Slátrun. Hvað kemur þessu einn eftir í mér? Ég held að Anonymous tekur þetta. Kisa. Kisan tekur þetta. I do not, sælir. Hann. Let's go. Kannski verði eitthvað framtíðin. Sælir. Kannski verði ég eitthvað í framtíðinni. Það er til að hugsa sko að þú verður klárlega eitthvað í framtíðinni sko. Já, klárlega sko. Kristín var að spyrja hvort þið vildi fá mynd af henni. Er hún að tala um að hún taki selfie með okkur eða? Steindi og Ásgeir að fara að drepa Frikka Dór. Vil ég fá Steinda í Zone Wars eða? Hver að fólk henni? Hvað ég döð þessu? Ég að skipa. Patti pulsa, bæn. Koma Stefán. Stefán. Give me the loot. Ja. Já. Esko TV, let's go. Chat veit hvernig Steindi kemur. Hver er Esko TV? Ég er að hlusta Sóblettur með Steinda. Hella lag. Smooth. Nei! Esko dó. Naðgrís. KA.is og handbolti. Kókumjölk er að skýta. Kókumjölk! Þú er að skýta! Ég? Ég er að djöga. Já, Steinda hæpinn chat, let's go. What the hell? Já, Kristín að dansa, hún er meistari.
Ingi Báður til... ég draf Inga. Safrák, ég elska þig Stefán, takk. Kristín er drottning. SK TV, deyran í stofninum. Pappi að slátra. Viktor Film. Hörðu. Ingi, du tók ég á hann. Ingi, du tók ég á hann. Ég tók það á hann ekki. Þú varst, nei? Jú. Það var aðeins mér. Ég draf þig. Þú killið þessu leik? Ég kom, killed Ingi Báður, sko. Það kom samt. Ég get spólað tilbaka og svo ég headshot það. Það kom på skjáðan, you killed Ingi Báður. Það kom samt aðeins mér. Please, Kristoffer Leo. Hætt að tala Kristínu. Sælir. Ég er svo suttan út, sko. Shit. Það er ömurlegt nú. Ekkert svona orðbragð þér. Guðjón? Ekki fallegt orð. Guðjón draf mig. Sjáu þið æs Guðjón? Hann deyr, Ingi Báður tekur hann. Hvað burde þetta að þetta maður niður? Þetta er ekki að skilta, það kemur Ingi sem 0 kill samt draf hann Guðjón, skilur. Svona skiltið. Það var Smjör sem draf mig. Já. Já! Þú bara skýrst ekkert skotinu. Copy speed. Þessi sér Flamingo vinnur annan leik. Viktor Leo var að keppa. Ok, eftir smaður, Þú getur ennþá nóg undan mig. Let's go! Flamingo! Jú veit, þessi gæði góður. Flamingo? Já. Hún gerði átökka það, sko. Hann er að fara að deyja í storminum. GG. Oh my god. Eyjó, Ingi, ertu peppi í þetta hérna? Ingi Báður? Nei, ég er peppi hitt. Já, satt. Redemption time. Ey, Unsipulla, sælir! Steindi kemur sem gestur, þannig að verður blessaður og blessaður.
alveg hljóð eins og vannalega. It ain't about the loot, it's about the roots. Hvað segir Insibilla? Hvernig líst þér á þetta hérna? Þú segir hæ við hann eftir. Sem með RPG, hann svo lucky. Hver myndi vinna í MMA fight? Bóndinn Heimir eða? Nei. Komum på þig. Ég trúa þig. Ingi Deirsson. Go Ingi. Drink that slurp Ingi. Wow, vel gert. Got him. Já, maður fær heal þegar maður dreifir eitthvað, það er fyrir ekki nætt. Nei, þetta er lava! Pappinn, draf þig. Pappinn, draf þig. Fucking pappi. Come on. Pappi! Pappi, verður að vinna. Það gerir þessi stóri svett. Þetta er hægt til þess. Oj! Pappi! Lilla bjartmaður. Pappi vinna þetta. Pappi, ertu með mic? Kókmjól! Kókmjól. Heyrðu þetta? Ég er aldrei átt að kaupa kókmjól. Fjölskyldalega. Þetta er pappi. Kristoffer Leo, hvað ertu að tala um? Ekki fallaði mér. Þú ert headshotaði hérna Stefán. Já. Þú ert headshotaði hann. Já. Ég get spólað tilbaka og sýnt þér þegar ég draf þig. Ég vissi að það var þetta. Það fyrir stíkilega leik. Ég var faktisk ekki item sem ég er með. Frímann! Okkar maður Frímann mættur. Riktigt góð. Frímann, æskold hættubesn á leiðinni. Oj maður, kemur. Steindi Junior og PG eru bestur, já. Eitt Stalls, sæðla blessir. Seg kjærlinn. Yngur. Twitch sætu nú, talaðu. Hæ, já, halló. Þetta tala út af þessu ljósi hérna. Þetta er lúta. Spoisy doisy. Tuba music. Ah, gett. Þú varst að segja nafnum mitt, það var það smá. Hvað sagði ég? Þú sagði eitthvað squishy doishy og það. Já, því hann draf því hann hérna... Já. Ég þurfti að fyrir lúta, hann hefði verið döngið fyrst. Það var alltaf betur sjokk. Hey, what the? Guys lendi með mér inn í fucking... Þetta er glitch, það er guys lendi með mér inn í... What?
Ey Frímann, það var mjög skemmtilegt vídeo sem við gerum með þarna Courage. Þegar við gerum Courage-vídeóið. Oh my god. Byrja í sturtunni. Það er ennþá líkt. Það sé balli. Hanna? Viktor. Vel gert, Viktor. Út með það. Bóndin Heimir, þú ert bara með eitthvað leikrit í gangi. Kristín held í kók. Já, takk maður, búin að vera fan af Courage, GG. Já, geggjör. Hvort fílar meira Courage eða Ice Cold? Erfitt að svara. Ég fíla Courage farlega mikið. Ég byrjaði að fíla Courage þegar hann var að lýsa Fortnite, það var geggjör. Ef Steindi kemur ekki hérna með ADHD. Nei, hann var líka. Það er það svo. Nú er ég Skype sér þetta. Twitch Idonot með fall damage og vinnur leikinn. Það var gleit. Hvernig er þessi gæðari búin með alltaf með 6 kill? Hann er svakalegur þessi gauð. Þeir eru flug. Ég drapa í skuðum. Ég misst. Ég misst ekki að misst. Stefán var að slóta í raskat. Esko TV. Herðu. Næðu til því stálstöðinu minni. Já. Hvað gerir ég því? Ég veit það ekki. Ég fraus. Ice Cold versus miðjan. Ég held að þú verið með henni. Væntanlega Ice Cold að því að miðjan er bara búin að vera í 1 eða 2 ár meðan Ice Cold er búin að vera í 8 ár. Ég var í öðru svo dagann. Hvernig fílar þessa byssu, Idonot? Svona wannabe AR. TTC Maggi. Það var mjög gott. Idonot, vel gert. Hvernig endur alltaf að spectate Idonot? Ég er að spectate að smíða. Dagur Klan. Hann er unstoppable. Jag ska snabba.
Hvernig fer það þessu? Nú ætla ég bara að sóna inn. Full swap. Já, ég veit það. Bæ Kristín. Ættu náttúrulega eitthvað annað en bestur. Já, ég vonaði mun eftir þegar hann... Heyrðu! What? Hann kom bara inn í kassa minn. Þessi túli mínus, hann fór bara í gegnum allt. Pabbi, þú getur þetta. Ég hef sparkið það. Ég trúi á það. Nei, þessi er að deyja í sóninu, sko. Æskvöldi mjög gott, já. Æskviðan, sjáu þið æskviðan. Áttugauðin, sem hann kallar sig. Með græna sjokkan, veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Færi sig hægt og rólega, er eitthvað að lenda hjá honum. Hann er ekkert mikið að byggja í kringum sig. Hann lendir eitthvað hjá honum, þetta er eitthvað Ingi. Þetta er ekki Ingi. Hann er Ingi. Hver að gegja eru customs? Fuck hann að Kristín! Já, burtu mig! Sjá Inga Báver með John C. Shotgunner Escort TV. En það kemur ykkur ofan að Inga. Einn sem Ingi gerir er bara just build, eins og hann segir. Smjör tekur Inga. Bræðir hann, eins og hann segir. Og nú heldur áfram að hlusta á Steindar. Mér finnst þú alveg geðveikt fínn gaur. Hver ára streamið, þið eru bestir. Takk Unnar. Meistari Unnar. Hver er meistari? Unnar. Frændi Júlíu. Sæl. Nei, minnst þú alveg gett fítkur. Ég veit ekki hvort ég haldi með smjör eða ekki. Það er eitthvað með minigun. Það er pappa þín. Text smjör að drekka slörpinn. Smjör, drektu slörpinn. Kári Steinn Kristinsson. I do not, ef þú vinnur aftur. Hann er líka fræða. Hann er með mestu reynsluna. Þetta ætti... Það var það gæi æs, sko. Já, ég var að fara að segja það. Þessi gæi ætti bara að koma í æs. Strákar. Næsta leikmann var hann ekki þar. Hver er það við þótt ættu nótt í æs? Ég vil langa. Skoðu bara fræða, koma. Þessi gæi er bara að fræða. Vistur að KD er middur? Hver er KD? Kári bara byrði okkur um að hætti Zone Wars. Af hverju? Nei, ekki hætti Zone Wars. Já, nokkulega, akkur er að gera það. Já, við erum ekkert að hætta. Það er hella gaman. Það er hella gaman. Besta kvöld lífs mín, Steinda var að koma. Hvað er að gerast?
bara að setja stærn. Skál gera! Okkur Stefán, okkur. Nei! Hvernig er ekki dauður? Segja það sama. Smjör Magnús Kevin Durant. R.I.P. Stefán. Anonymous. Hver er Anonymous? I do not... Dauður, hann er ekkert það góður. Hann er bara mjög góður í skrim. Er hann eitthvað lifandi eða? Nei, ég draf hann. Hann er bara skrim. Vel gert. Það er hart skotið hérna. Hann er bara skrimlóð. Kevin Durant. Ingi, vissur að Kevin Durant er meiddur? Ég vissi það. Ættu nátt að skilja að vera í æs. Nei. Hver sagði nei? Úi. Top 3 sem er að joina Ice Clan. Smjör, Bussi, ættu nátt. Blessaður af því. Ingi, við þurfum svona að fara að senda þessa vinninga í hérna hústinum. Ég er bara að láta fólk sækja það. Já, ok. Ok. Dreftu mig! Þú verður að segja fólkinu heimilisvangi. Og spyrja það hvernig það geta komið. Ég er með Instagram. Erum við hvirfiböl hjá þér eða? Takk maður. Það var stressandi hnerf. Það eru 3 lobbinni sem gerir í Geno. Æ. Við kipum til í. Úps. Ég klúðraði að hitta non-stop. Ég er svo Pakistan. Það sé ekki alveg bot. Tvö kilo boy, komur svo. Oj maður. Það er rétt hjá áttu gauði. Hvað ég gera í húsinu á Ísafirði? Ingi byggði sjálf sinn á deilstorminum. Getur. Þeir eru að opna súkkulaði stykki. Bara endalaust. Það er fucking grínast. Herri já. Smjörið! Sjáu þið stunda hérna. Ég held að væri svona overall hverja bestur. Er ekki stats og svoleiðis það? Jú, þú sér killin. Já, þannig. Það er svo pirrandi tónlist í þessu mappi sko. Blessaður Jón Dæmi. Veit það ekki? Ég get ekki reykt mig. Það er 1 sekundur hugsi. Smjör, okkur fyrir þú reyna. Þetta gerir stundum sko. Ég er ekkert að fara til Ísafjarðar sko en... Ertu ekki að fá? Herri, ég get ekki eins og nýtt á escape sko. Ég get ekki gert neitt. Blessaður Gummi Master. Ég get ekki joina leik. Æ. Hver er að hlaupa út um allt? Smjör. Smjör, getur þú starta leiknum? Æ, Gabi. Ég get ekki startað mig.
Sjáu í gæjan, Ingi, sjáu í gæjan minn, hann er svo... En getur þú enda geiminn? Hei, hann er að starta. Hænur. Hafna maður. Við gerum ekki einu leikinn nema við allir lífið. Já, en það er þegar örugglega fullt skvadri. Það er veist. Nei, það er ekki fullt. Já, það ættir ekki það, sko. Nei, þið þurfum að lífa. Það kemur stundum svona, þannig að þetta er ekki það, sko. Já, ég veit. Það kemur Árið steiknar þannig. Hver er Kári steik? Kári. Súkkulaðstekki. Já, súkkulaðstekki. Ok. Haha. Það er ekki að taka. Já. Rúnar. Já. Nei! Ég þarf þig. Ég er búinn að reyna. Ég er búinn að reyna. Já, það er að lótast kannski. Það er svona... Þú fyrir settu. Kemur þá svona sætti í maksmöndum fyrir Hæ Óli, blessaður Óli. fyrir settings Hann nóna með sér út af kortinu. Já, hann er að respawna sig. Ég er góð næst niður. Já. Farðu út af mappinu bara. Þú var í Stefán segir þetta. Það er allir að lífa. KBS beat. Ég fucking virkar ekki verið með. Ég er KBS speed fyrir það sem vissu ekki. Þeir eru alltaf hátt upp sko. Ég vil það vera glætir útiblogi. Það er ekki þannig alveg. KBS speed er að slátra. Já, þú veist, maður getur fengið þannig svona í... Jú, það er gott. Hæ Fríman, Jón Búi, blessaður. Brímir, geturðu sett þarna deilt þessu í story? Hver? Brímir sagðist þér með 900 followers á Instagram. Það var að deila streamin í story. Ég öftar ekki á það. Að blessaður Stendi, hann er hérna, sjáðu. Hann er hér. Nei. Tutto 230.
Allir með að joina þeirra Stefán Bíl nýtt nefnileg. Blessaður Patrik Haraldsson. Sjáu smjör poppa þetta. Pappi, okkur Pappi draf spóis í dósi. Smjör að slátra. Pappi, þú verður að vinna mikið núna, sko. Smjör að tekið í einn. Smjör takt hann í ettan. Ítla mettan hér. Ítla mettan hér. Ítla næsta. Ert að fara að etta Frímann í sveitinni en að... Bóndan heimi í sveitinni. Það er svo mikið clusterfuck, sko. Loksins ádreipaði smjör. Alla, vel gert. Twitch Esko TV. Allir dagar reyns í sveitinni. Ég var með 2 assist og Ingi á veginn. Getið lífað og svo... Viljum við lífa það? Ef að lífa á búið til nýjan svo að fleiri geta komið. Við erum fastir í lobbyinu. Já, restarta creative. Já. Eru að tala um að fara í bara back to creative eða back to hub? Back to creative. Já. Leave creative. Já, leifa öðrum að joina. Leave creative, allar leave creative. Leifa öðrum að joina. Eða eitthvað. Nei. KFC Ísland, halló. Halló allir. Búið til nýtt lobby. ætlum að refresha lobbyið og leyfa öðrum að koma inn. ætla að innvæta svona. Ég var að senda innvæta á Ingi Bauer, innvæta party. Ok, það er allir snöggir inn. Nú ætlum ég að vera Stefán Allaskinnið. Ertu komin inn, Ingi? Já. Ok, let's go. Hvað skinn verður núna? Halló. Halló. Þetta er Raffi hérna meginn. Blessar. Ég ætla að kíkja aðeins á... Hey, ég kom í stúdíóið ykkar. Já, ég man því. Ég ætla að kíkja á það sem við erum með okkur hérna. Við erum með... Má ég kíkja einhvern tíma seinna? Helst ekki sko. Við erum með kókumjólk, heiðvind, I do not, nagri, smjör, flamingo, Kápi Speed, Ronsi, Andra Þór, Inga Bauer, pappaðinn, Jónki, Cabrita, Svít Örmundur og Rúnar Haf. Það er stilt á Team Rumble, veist það? Já, ég gerði það allir að skoða hver eru með okkur. Það er fáralt að það sé ekki hægt að krita. Stefán, góður það? Þú þurftir ekki, Stefán, það fyrir að gera það sko. Ég er að... Já. Það vitur hann uppi. Á hérna. Þetta? Vistri, hérna. Þú eru að fara að innvæta ykkur? Já, getur þú séð það? Þarna er allir. Nice. Stefán. Það er nýtt. Hvað segir þú, Rafael? Ég er að joina Spósi. Ákleiknar? Ég má. Ég er alltaf að fara að lóta sjömml. Já, einhver eftir ekki leti. Veistu að maður... Hver gerði símati? Já, það var Danni. Hann hefði nútt að segja eitthvað fyndið. Hérna... Danni og Aron, hans... Það var brössi. Þú tók síðastu. Það er einn eftir. Það fyrst til að fá hans lósk. Það var festur það. Góð dagur þetta. Það er ekki fara inn í þetta. Ekki fara inn í þetta strax. Það er að fara inn í þetta eftir skóli það. Það væri svo klikkað að halda svona mót. Já, á hverju búið þið ekki fórnumót? Þú voru ekki að plana það? Sonos mót, já. Halda svona hérna móti hérna, já Sonos. Það mót væri geggjað. Jón Arnarsson, blessaður. Þú ert svona 50. Ertu búinn að setja kóðan? David John. Erum við 16? Það er slegt 16. Já Stefán, ég er með kvolpa. Hvort vil ég fara inn í? Það eru 2 hérna. Ertu með kvolpa? Gekkja. Já, ég á eða hundur mínu var fæða. Já, gekkja. Og það er eitthvað lið að koma að sjá það svona hundalið og sjá hvað það er gott að sína það. Það er mjög gott að sína hundin minn. Allir komnir inn!
Getur maður ekki slökkt á tónlistinni í þessu? Farið í hérna Já, það er... allir í kassana sína. Já, allir komin inn. Ég heldur bara beint á. Það verður bara að hafa það. Új, maður. Hver hringi mig? Halló? Halló? Halló, hæ. Ert þú með tíkina mína? Hver þetta? Ég get ekki tala núna. Það var svo hring. Það var mortafæðin mér. Hei! Er þetta hættur að jamma? Hei! Er þetta hættur að jamma? Sweet Artmundur. Sweet Artmundur. What, ég var með 3 assist. There's a new king in town. Já, gummi, við erum alltaf einri. Herru, like þetta vídeo núna. Ef þetta vídeo fær 75 like, þá kemur stundi. Fílaði sem ég var 180 frames. Eitthvað sem getur hrist sér stelpa. Stefán, getur þú startað eða endað eða eitthvað? Allir að læka, allir að læka. Það er búið að starta. Það þarf bara að býða. Bara vera róleg. Ekki máli. Nei, ég er íspúnaði fyrir utan þetta. Ha? Fárlegt.
Blessaði. Það er svo mikið ripp á hunting-rifle. Já. Hver skar? Bara næstu. Hvað það? Ég myndi deyja svo núna. Hvað það gera? Kókumögl, drap andra. Blessaður Gísli. Ingi Bauer, shotgun, kókumjólk. Ingi, út með það. Getur þú í stórnum? Já, eftir korter. Nákvæmlega eftir korter, ok, maður. Blessaður Mushi, blessaður Patrikur. Allir að læka þetta vídeo. Hvert fór heitakillan? Hún fór heim. Hei, blessaður Steindi. Steindi er kominn. Ok, bro. Herri, vinnurinn er að koma. Steindi. Vel gert. Vel gert. Hvað hann elskar þetta þegar fólk segir að þið vinnur hans? Nei, hann hatar það. Er það? Er það? Það voru það ekki. Hæ? Ef fólk... Hvað? Andri hatar þegar fólk segir eitthvað að Steindi þið vinnur hans. Af hverju hann er vinnur hans? Já, hann þolir það ekki. Hann hatar það meira en allt. Ég er alltaf að stríða nú með það. Sem alltaf að þegja. Þið náttúrulega voru saman í steypustöðinni. Þetta ekki var massið flestina. Þetta var áfram stíl. Oj. Gris, byrja að byggja heldur en að taka niður, please. Þetta er scrims, þetta er ekki að taka niður stöff. Eitt skot viðbót, þá er ég komið að naumingja. Hvað margir hann með? Þú veist, ha? Þeir eru fast á mig. Fuck up í speed. Hei, ég var að segja að Viktor að halda kæfti. Há. Hvernig þekkir Viktor? Já, er þetta Aron? Ok, ég var að segja að Viktor að halda kæfti og hann sagði líka hvert var heitakjælunum Bryndís. Hver er há? Hlynur Halldórsson. Hlynur, fokka þér. Hver er há? Hlynur Halldórs. Blessaðu Benni. Hún er að opna út. Getið þið opna alla gluggana og opna hurðina, strákar? Gluggan er opnaðir. Bara opna alla hurðina. Andri er að opna hurðina. 2 og 3 stjórn, ei. Já, hvernig var Bryndís? Hvað? Hvernig var Bryndís?
Músagangurinn, hún var ekki. Já, opnaði bara hurna. Já, ég veist. Við erum með Stefán, hann er svona með. Hvað er músagangurinn það? Já, ég er búinn að segja að ég sagði fyrir 4 vikur. Akkur er enginn að drepa kókumur? Hann lappaði bara fram hjá þeim. Hérna inni? Nei, hérna bara okkur vitað. Blessaður Hafsteinn Snær, gaman að sjá þig. Úi. Kókumólki er að svelgjast á. Come on, svo kamp, yes! Ég veist svo ganga frá eftir pítsupassa. Sjálfsög. Þetta, klárum pítsun eftir. Fílan dúða maður. Já, getur við keypt mönns fyrir mig? Kamp ég. Og fór ég að hafa fyrir koninga. Það er fucking heimskulegt. Þú búum út að segja. Það er N1. Þú búum út að segja þetta. Nei, ég þekki hvort að N1. Nei, ég glemdi vefbreiðinu mínu. Fuck. En ég myndi að kostnaði þetta fyrir högum. Já, mikið bara skemmt. Það er killið. Stráður, ég glemdi N1 vefbreiðinu mínu. Ég hef getað beðið ykkur stimplaði fyrir mig. Íðslunni. KB Speed og með 7 kill. Þetta er deathmatch-leik núna. Þetta er svona N. Það er Scrim. Af hverju facecam er eitthvað skrýt? Hvað segir þið? Fólk er eitthvað, af hverju facecam er eitthvað skrýt? Það er þetta Stefán. Hvað er það, meina þetta? Eða þetta? Bara því að það er rúglega langt. Nei, það er ekki eftir það, það er bara hér. Ég held að þetta er þegar það er út í mitt vinstri. Já. Út af því að facecam er ekki... Ég glitsa alltaf svo mikið. Yes, What the? Og hvað okkur í Stefán? Það er bannið það. Okay. Logi, ertu þetta þú? Það fór ekki að skrimma. Það var það. Nei, hún er ekki óskýr. Sorry. Ég vil frekar drepa Inga og deyja heldur en að deyja. Láta Inga drepa mig. Stefán. Ég held að það er í sóninu sko. Stefán. Nei, byrju. Jésús, hvað er þetta að festið sóninu maður? Já, þetta er bara festist þú líka. Stefán. Já, hvað segir Gemli? Það eru 4 eða eitthvað fastir í lobbyinu. Ok, Ingi, það eru 4 fastir í lobbyinu. Finnst þér að maður restarta þetta að halda bara áfram? Í hvaða lobby? Er... Ég held að aðrir krakkar þurfa að bíða. Þannig að ég myndi eiginlega... Er það bara í lobbyinu bara... Gera nýtt, sko. Í leikinu? Er það bara alveg í lobbyinu? Alveg. Já, það getur maður farið til tilbaka. Getur ekki bara allir lífa og allir reddi aftur það? Jú. Já, ég segi Bara nýtt lobby þá, bara í lobbyinu. Nýtt lobby? Bara back to lobby. Allir að taka nýtt lobby eða... Bara beint í lobby. Takk fyrir. Bara líf creative. Sjáðu KB Speed. Cabrita! Til hamingju Þetta er Cabrita. appið hérna megin. Takk hjálpa fyrir. Líf creative. Ingi, Vel gert ættum við bara bara að resetta lobbyið eða
Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice-Cold-streaminu, hvernig það segja, næsta fimmtudag. Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice-Cold-streaminu, hvernig það segja, næsta fimmtudag. Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég ætla... Herru, sjá þetta, Ice-Cold peysuna. Það er búið að selja stökk núna. Það er litla bara að vera höllibjörga sem ég... Ingi, þetta er svolítið skondið komment. Allir reyður reddi. Hvað finnst þið? Spoisy Doisy, ég var að senda þér friend request. Þetta eru bara að lifa. Er þetta Björgvin Máni sem vann DJ-keppnina? Er þetta Björgvin Máni sem vann DJ-keppnina? Er hann frá Akureyri? Kári vill fara í Stefán segir. Ég er með betri hugmyndir, fyrir mig Steindi segir. Ingi? Það er enda Steindi segir. Steindi segir. Já. Steindi segir, hef ég vind, ég þarf að kikka þér og ítrykkar. Spoisy Doisy, ég þarf að kikka þér og ítrykkar rétti. Þú er 5 sekundur. 5, 4, 3, 2, 1. Ég er að lóta. Fuck þetta lúka vel. Ég muni einu þetta bái. Herru, hver er með Stefán Atla skinni hérna? Ég. Það er svo fyndið þarna, þegar þú gerir símatið þarna, Stefán. Já, fannst þið það? Og þarna, þegar hann spurði hann hvort ekki að tala, hann gerði bara píanu. Björgvin er í Ice-Cold peysu, ég ætla akkurat að fara að spyrja að þig. Twitch að þú notið með kóðan hreinu. Getur þú svona prófa annan kóða sem er ekki með svona fokkin leiðilegri tónlist? Já, ég held þessi með annan góða sem er með alvöru són sem Jetsi var í. Rafael, ert þú í Ice-Cold hættupeysunni þinni? Nei, þú átti ekki Ice-Cold hættupeysu. Ekki fara inn þannig góða, ég er með betri góða, Það er líka leiðilegt að Rafael að fá bara að vera í Glazeballs-peysu. Am I right? Já, ég er sammálega. Við langar frekar núna í Ice-Cold og það Glazeballs er ekkert að gera vídeo maður. Stinda. Ice-Cold er heldur ekkert að gera vídeo sko. Jújú. Við erum bara... Meira Glazeballs. Við erum aðeins núna. Já. Hver startaði leikinn? Í alvörinu. Það er startað sem sjálfur sér. Nei, eitthvað svo Ég þarf alltaf að resetta þetta. Er Steindi þarna? Bella Messelani. Þið þurfum að lífa aftur og við þurfum allir að fara í Back to Hub og það er störpið leikinn. Hvaða hálfið startaði leikinn? Klárum þetta bara. Back to Hub. Nei, Back to Hub, allir Back to Hub. Allir Back to Hub. Ég er með betri kóða, vil ég betri kóða? Ef hann er alveg betri. Þessi nógu góður, hann stendur sig. Herru. Engin ídra á start game. Stefán. Já. Þú voru að fara inn í leikinn sko. Já. Hver startaði? Boys. Það er einhvers tríður gæi hérna sko. Steindi er ekki þarna. Ég er búið að starta leiknum. Já. Ég var að fara back to hub bara. Þú eru að fara Back to Hub? Já, Back to Hub. Við erum svona margir svo. Já, ekki fara inn í mappið. Chilli fyrir utan, ok? Ekki fara inn. Don't go inside. If you go inside, you will be kicked. Who go inside? If you go inside, you will be kicked. Svo ætlum við að spila Steindi segir. Það eru 2 enda inn í 1 neighbor, allir út. Það er einhver enda inni. Ok, ekki fara inn. Ekki fara inn. Ég er með Swift og Sestina tilbúið. Við erum bara 14 samt sko. Já, vil ég fylla þetta partí eða? Nei. Hvað sést ég? Þetta er bara með pump, ekki fara inn. Nei, þetta er gott. Þetta er gott. Ef fara inn í þetta, fyrir minni í þetta. Fyrir minni í þetta, prófum þetta. Já, getur þú kemst nammi fyrir mig? Þetta er gæt, allir. Nammi?
Candy. En þetta eru gömlu byssurnar. En þú veist að það var líka breytt þessu maður. Ég veit af hverju Andri er að fara í... Var breytt þessu maður? Hei. Já, en ég veit ekki hvað... Ég veit af hverju Andri er að fara, hann svo feimir. Eitti með þessu combat shotgun. Já, starta. Þú veist, annarkvært blandi póka með einhverju geggjum. Þú veist, þú þekkir þetta krítar, svona sterkur brjóssykur og hlaup og svona. Það viltu ekki bara biðja um allt bara. Krítar, sterkur brjóssykur. Þú horfði á þessu réttinu líka með að koma að biðja. Ég held að þetta er með combat. Gafst hann 500 kall fyrir þetta? Og svo fann ég 500 kall. Ég verð að pissa ára næst þetta kemur. Don't respawn. Respawnum. Það þýðir ég veð sem respawnum. Ekki respawna. Ég veit. Hvað er fyrir aftur ykkur? Ég er að fljúa. Allir respawna. Og þetta er eitthvað trögt map. Það er yngri yfir aðeins, hvað gerist? Vanga veldur er í nóg fyrir ykkur. Ykkur enn er nóg. Ég er að fara í viðtal fyrir íslenskum texta á morgun, en ég get samt... Ekki respawna? Ég get samt hérna... Ég veit ekki með trappinu. Þannig að ég nægilega að gera það og hjálpa þér. Blessar, Tratic Turbo. Æ, þetta er með gömlu byssunum. Já, alveg. Hverjum er ekki saman? Þetta er svo væli. Já, Þetta er svo gott sónvar, sko. Þetta er geggjað sónvar. Já, sammála. Þeir sem eru með eitthvað vesen, ég bara múta þá. Já, mitt. Æ, þú... Hvað er að lagga svona mikið í dag? Já, eiginlega byrja að træja það. Já, næstu, maður það bara eiginlega að byrja á. Við erum bara að klikka með að vera vondan. Það er ekki Emilía. Oh my god, það rústa þetta. Leifur pappan. Tekin í vitinn. Hérna er sóna að snúast í allar áttir. Anonymous draf mig. Ég hata anonymous, ég veit ekki hvað það er. Nei, pappi, þú dóst. Oh my god. What the hell? Hvað svona són er þetta? Það er hljóðum allt. KBS, áfram þú næði þessu. Ég held að hann heitir KBS Speed. Já, hann er KBE, KBS. Þessi gæi er prómaður. Nei, ég er bara... Don't get him. Come on, klára þetta með non-stop. Ég myndi híla, já. Svo hoppa niður. Klára þetta með story. KBS, Ó, hann í faceplan maður. Hann var opnað á boxið, Klára þetta. Klára þetta. Hann var opnað á boxið. Látt hann bara... Close. Gerðu þetta aftur bara. Hann er á móti æduna. Það er 360. Því líkur leikur. Chili. Ekki spila með Thomas, þetta er hægt. Oj. Það er trappa allir, maður. Íslandin. Suppress scar? Já, það eru voltið byssur í þessu. Og líka thermal. Já. Oh shit, þetta er byrjað. Ég bara með voltið.
Pratar med Wild och Maria. Oj. Fuck, já, suppressed scar og hvað ég saknaði hennar. What? Hvað er ég að mjúta? Get ekki leysa fucking crap, ekki ekki. Það steindi beila. Rústingi. Ég var að fá skilabóð á Messenger, var að fá steinda. Já, maður segir það er að beila. Það er típist. Ha! Sorry, Stefán. Já, bye. Fanga veldur er í nóg fyrir ykkur er í nóg. Nei, Stefán! Nei, þetta var ekki Stefán, vá. Þú kemur, þú nærir þessu spórsið þessi. Ó, ég er svo low. Já, þú nærir þessu. Nei! Þú skust hann seinast. Þú sagði Magnús. Magnús! Áfram, Viktor! Viktor nærir þessu. Skjótt hann. Fanga veldur er í nóg fyrir ykkur er í nóg. Hanna Ingi. Já! Ég tók þig pínu í raskæti, ég heiti bara headshot og býta aðeins. Það meikar ekki sens að við tekjum raskæti, þetta er bara headshots. Satt, þú veist, ekki alveg. Einhver verður að tricksa það. Af hverju þessi gaur með Anonymous í haus? Anonymous? Yeah. Já, ég endur með svona tæmur út streamum á dán. Ok, skil. Það er svona wannabe streamer mode. Já. Ég heiti þetta maður. Oj. Damn. Þessi pabbi þinn er Anonymous. Nei, Magnús. Já, hvað Emilía? Hvernig hendi? Hæ? Snappi sem hann sendir á hann. Ég er með banan á beigur sinni. finnst hitt sjónvarp miklu skemmtilegra? Já, hérna... Viltu þú veist byrja á Steindi segir að fara beint í sjónvarps eða þú veist taka skvat eða... Segir að tökum einn skvat sko. Má ég taka hana Ingi Stefán? Stefán er ekki með hættu Stefán Ingi? Já. Ok, hana Stefán, má ég taka skot með einhver? Og ég líka. Það brýta. Það er bara random. Er þetta bara svona fyrstu gefur fyrstu fær? Já. Nennir þá að, þú veist að hafa private fyrst og svo gera pöppinu þegar er allir tilbúinir. Get ég gert þannig? Þú veist, bara hér byrja. Mægrís. Já, ég... Mægrís, þú ert alltaf góð fyrst. Já, alltaf þetta. Viltu coacha mig eða? Já, já. Actually. 1000 krónur á klukkutíma. 1000 krónur á klukkutíma. Ég heyr ekkert hvað það segja. Já, 1000 krónur á klukkutíma. Já, nei, sorry maður, ég á ekki klukkutíma. Nei, oi. Er þetta Gunnar? Gunnar. Er þetta Gunnar? Í miðjunni? Hann er á Tenerife. En Stefán, Já. eru þið í Star Wars? Já. Má ég nokkuð koma til ykkar í stúdíu, nei ekki í stúdíu, myndi ég spila með ykkur? Það... Má ég spila með ykkur skot með Steinda? Það var bara einhver sem fær að gera það. Þú er...
ákveðið, er þetta bara ætla að gera svona í tölvinu svona random Nei, bara við hefum bara opið partí fyrir að... En getið sett svona eitt Það væri geggjað. private fyrst. Sjáum til. Það þið segir bara, þú veist, ok, open lobby, þá er ég og margir ekki tilbúinir. Það er bara, þá þarf maður að vera tilbúin. Já, já. Ætlaðu að gera eftir Skyward, eða... Hvað sér, gera... Ætlaðu að gera eftir þetta Skyward, eða... Steindir ekki aðeins lengur í Skyward. Ég veit ekki, við tökum squads með Steinda og svo tökum við Steindi segir. Nei, Kjartan. Og sem vinnur, þannig að fær hann þá eitthvað giveaway eða eitthvað. Hvað fær hann sem vinnur í Steindi segir? Hann fær... Hann fær... kvöldmat með Steinda. Hvað fær hann? Nei, ég alveg ekki. Hvað? Ég veit ekki En neitt. hvað fær maður samt? Hann fær ekki neitt, bara gafið þú gaman. Fær maður ekki að spila með honum? Hann fær knús. Herru, þú fyrst... Getur þá að maður fær að spila með manni? Þú knúsaði Steinda í lokkinu okkar. Já, ég man eftir því. Ég knúsa hann. Ég er alltaf... Kíkja snappið. Heiðvind er að gera geggja hluti. Magnús. Já. Nennar að kíkja snapp. Þú veist, kíkja inn á snapp. Nei. Já. Já, Nægrís, þú vinnur þetta. Kannski. Ekkert kannski, þú bara gerir það. Þú er bara góður. Þannig að taka kannski einn annan sónvarsleik. Nægrís. Hahaha. Bóndinn heimur sagði Steind er alltaf seitt. Nægrís, er þetta PC? Já. Nei, hann er á Nintendo. Þið held hann sé bara mobile, eða? Já, hann er síman. Nú sýttir hann á PC. Það er alltaf flest eitthvað tölvur. Nei. En Stefán, ef við leikum að gera custom, skal láta það hafa kontum minn. Gauð, takk með þér. En vilt þú ekki, þú veist, spila með? Eða þú veist, já, leif okkur að hjálpa okkur með því að spekta þetta. Ég er ekki fagari, ekki klaga mig. Sigga, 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 bagga. Bjallir í mér. Af hverju spilar Steindi hérna fokk? Af hverju ekki? Ói! Fullinir í bæði syngja karaoke. Við verðum að vera góðið Steinda í chattinu. Verða góðið Steinda. Já, hann sagði það, sko hann ætlaði að gera sko. Nei. Yes! Ready to go. Hvernig ég gerur Steindi myndi ekki koma? Hvað segir þið, Stefán? Það var eitthvað að spyrja í kommentum hvað ég myndi gera ef Steindi myndi ekki koma. Þá myndu við allir í kommentunum kommenta á síðan, nei, senda þetta DMs og segja eitthvað. Ég myndi leggjast á gólfið, sko. Jó. Sælir! Hvernig eru þið? Blessaður! Þetta er fucking gott að sjá mig, maður. Ég var bara að klára núna. Gott að sjá þig. Sömuleiðis. Nei, erum við live? Við erum live, maður. Við erum búin að live í allan dag, sko. Það er ekki. Herru, ég verð að míla, maður. Já. Ég skal sýna þetta. Já. Veitu, þessa var fyrir líka? Þetta er rosalegt. Þetta er rosalegt. Við erum með svolítið skemmtilegt twist, sko. Hvernig gengur? Gengur vel, sko. Við erum að keppa móti áhörndum, það er svona 16 saman og við erum í svona sérstöku mappi. Ok, geggja. Það er geggja. Ég er náttúrulega, ég er á PlayStation. Já, tókstu með þér? Ég er með pinna. Já, geggjar. Og tók snúru. Geggjar. Þú ert með allt sem þarf, sko. Geggja. Hann er
Hæja! Ótrúlega gerðist. Bara á slaginu? Mamma mín Steindi þekkir mömmu mína, mamma mín heitir Magga. Það er bara beint inn í headshot. Herru, þú voru að segja Mörtu Smörtu að skrifa eitthvað æskóld. Marta Smarta. Marta Smartland? Mamma heitir Marta Smarta. Já, hvað er sen að skrifa? Segja að skrifa eitthvað æskóld. Þetta er bara... Eða hérna, já, farið skvad. Já, let's go skvad. Vilt þú ekki byrja það? Ég tek byrjaðum. Ok. Allt í gangi á hana. Ok. Það væri svona svo geggjað að þú veist að brella eða ættu nótt svona hella í gæða myndi spila með þess. Ættu nótt? Já, ættu nótt. Svo er það greið hættum. Farið skvad? Já, ættu nótt. Let's go. Já. Let's go. Ættu nótt, hvað er skvad? Það er svona stresspissa það. Já. Hann kemur svo sjaldan frá myndbær. Herri, maður sjá það. Ég verð að sína honum þetta hérna. Lífaði partí. Já. Private party. Party private. Ok. Twitch ættu nótt og Ingi Báður. Já, innvætaði mér. Nei, ég finn þig. Hérna ertu? Ég held að Esko TV hafi líka verið geggjaður, sko. Ok, ég var að taka hana þá. Já, og hérna... Spurning samt með hljóðu hvort þetta út. Nei, þetta er ekki að gera það, sko. Þegar hann tengir kontrólerinn. Já. Esko TV. Hvað er ættu nótt? Hanna? Ég er búinn að veita þér. Hanna? Nei, ég segi ekki, sko. Jú, hérna, já. Það er eins og sem... Já, ok, hérna. Ok, ættu nótt. Hvað er partí? Ættu nótt. Helgi, segðu mömmu henni að skrifa um æskóld í Smartland. Já. Hún virkar ekki. Það er eitthvað aðeins. Þú mátt fá Monster eða þú vilt. Viltu Monster? Það er einn ískap. Grænt Monster. Já, það var rosalega. Það var bílu stemning. Hvað segir þið? Geggja, Herran Heitusmur var þetta og Gauti og Aron Kahn og fullt af liði, alveg stemning. Geggja. Herðu, hérna... Já, sko, ég með það. Ég með alls konar drall, sko. Ég veit ekki, þú veist, ég var eitthvað svona panikið í frú. Ég var svo sinn eitthvað þetta í vinnuna. Það ég var bara eitthvað, ég greip bara allt sem ég sá. Já, þú vilt að fara hérna meginn. Er ég hérna meginn? Já. Geðveikt. Þetta er myndarinn. Við erum með herfólk. Já, geðveikt. Komum við hérna. Já, shit. Hérna... Við ætlum að fara með það. Geggja, blellaðu Steindi. Ég elska ömmu, segir blellaðu Steindi. Ég vil að ánægða með það. Ég elska ömmu hans líka. Heyrðu, hérna sko, ég tók með mér... Já, þið eru með headphone. Já. Þú verður aðeins hvort Tengjum. Ég meina, þú veist, sérðu þetta? Þetta er allt í rugli af mér, sko. Þetta alltaf gengur ekki. Sérðu stöðin á mér? Fólki er búin að byrja alls konar líf og... Nei, þetta er þetta smá veikfögri. Ég er náttúrulega neikotifíkill, maður. Þú veist, ég get ekki... Ég verð að vera með allt með mér. Þetta er yngur. Let's go. Svo er ég með svona... Ef þið viljið eitthvað... Hérna, hlaða... Þú veist, ef þið viljið sitja í vegg og hlaða eitthvað, þá er ég með svona charger. Næs. Við erum alveg með hérna. Bara svona fyrir bara ef þið viljið hlaða síma. Þetta er lengsta snúra sem ég sé. Já, hún er geggjuð. Sverrir Bergman keypti snúru fyrir mig út í útlöndum mitt sér. Kom bara með hana, við fórum í lunch og hann kom og let mig fá þessa snúru. Og þetta var bara svona game changer. Þú veist, ég var alltaf einhvern veginn að hengjast í snúrinu minni og flækjast og eitthvað. Þetta var bara geggjuð snúra, sko. Við Ingi vorum að spila með þér hérna á Reykjavík. Og þú og Herran Heitusmur var saman með þig. Já. En Ingi lenti í tvér. Já, ég man eftir þessu. Það var rosalega. Annars hefði við finnið þetta. Já, það má ekki gleyma því að ég er Reykjavíkurmeistari, sko. Það má alls ekki. Það má ekki, þú veist, það má... Það er ekki að koma með sko. Já, ég veit það. Ég hefði að taka medaljónum með. Anskotin, ég held að dóttir mín sé líka með svona tíninni að borða hana. Herru, ég keypti mér þessu headphone daginn. Já, notaði. Nei, sko, þið eru með sömu, er þetta aðal típan eða? Rigg. Rigg? Nei, við erum með... Já, jú, þetta er svipað.
Virkar þessi eða? Þetta er þessi að fljóta? Maður kipti í rétt. Er 2 gæðir á því? Geggjaði fucking home hérna. Herru, það er allt upp á, það er allt geggjað hérna. Þarf ég að sæna vinna? Er ég bara að spila sem gestur? Viltu vera á þínum account? Það var skræta. Viltu vera á þínum account eða mínum? Já, bara alveg saman sko. Það er ekki bara að vera þínum. Er ég ekki sænar við það? Já. Það var að taka skórið með lóknir. Já, ég er reyndar að fara að taka skórið þetta niður sko. Ég náttúrulega það er svo fyndið. Ég er sko búinn að spila Fortnite bara, hvernig kom hann út? Nei, ég byrjaði að spila hann segja. Janúar, desember 2016. Ég get ekki orðið góður í þessu leik. Þú veist, hérna, en málið er að ég náttúrulega með runnataktíkina. Ég fel mig í runnum sko. Hik ekki við það. Fílaða taktík sko. Hún er geggjuð. Geggjuð taktík. Já, það er náttúrulega geggjað sko. Aron Ökkvið, æskuvinur minn segja hi Stendi, big fan. Já, djúvillir ég ánægð með hann. Sjá það. Hei, sitið þið. Góð kvöldi. Hvað varst að kaupa? Vel, takk. Kaupa Homblest og bleiður. Þetta er Möns. Heyrðu, þetta hérna er alltaf hræðilegt þetta er hræðilegt gaming Möns. Þetta Pringles. Trikki er að nota þetta sem disk. Já, þú meinar. Þú tekur þetta, tekur flugur upp úr og setur ofan á þetta. Já. Það er komin disk. En þetta, þú veist, mál er að ég er búinn að stúdera hérna, sko félagið minn var að éta ostapopp daginn með að vera að spila. Það er fáránlegt. Sem þetta bara versta, það er bara nánast eins og að borða ís og spila töluleiki. En sko, hérna, ég held að sko besta Mönsið í töluleikispilun, það er held ég bingokúlur sko. Þú veist, þú setur hann bara uppi og það er ekkert vesen. Það er kortir í næstu kúlu. Eða eitthvað ógeðslega hart. Kandís. Svo þú verður pyrrað. Fólk er að byrja með þess að komment. Já, ok. Nú ertu að streama sko. Já, nákvæmlega maður. Það er gott að lesa nafnið á fólkinu og svo kommentja. Já, einmitt. Það elskar fólkinu. Já. Bóndinn Heimir þetta maður. Það er fucking svalir nöfn á það sko. Fólk er að fara að leika sem nöfnin sko. Já, þetta er geggjað sko. Hitti á Glerártorgi. Það er að vera bestu vinur, þetta var samt sko. Þetta endar illa sko. Hérna, ok, ég skal reyna að vera duglegur að lesa kommentin. Og tala í mækinn. Og tala í mækinn. Svo stefnur þú mækinn og það er til að sleika en það. Já, ok, það er enginn búinn að heyra neitt sem við erum að tala sem betur verið. Ég er bara búinn að segja leyndamál sínum kommentin. Það var eitthvað sem komment á hann. Stefán og Steindi er fullt af leyndamálum. Já. Mér skrítið komment sko. Já, það er þetta rosalegt. Sem við eigum náttúrulega. Það kemur ekki óvart sko. Nei, bara I'll take that shit to the grave sko. Ég er ekkert að vera að skvíla hérna í einhverju strími sko. Steindi og Stefán að lendi í ímsu saman. Já. Helgi var að segja að mamma mín er Marta í Smartlandi og hún þekki Steinda. Já, ég beði að heilsa henni. Það er hár rétt hjá honum. Þetta er geðveikt maður. Get ég ekkert að skrifa eitthvað? Nei, ég get ekkert að skrifa. Bara svara fólkinu með að tala. Já, sjálfsögðu. En byrju, já. Er Netflix á PlayStation-tórunni? Já. Nei, blessaður Andri, ég var ekki búinn að sjá þig. Kottu, Nei, ég veit það. ég er nefnilega allir tengdur. Kottu og knúsaði mig. Gaman að sjá þig. Gaman að sjá þig. Hvað segirðu? Hérna, hann gæti náttúrulega sagt þig fullt af einhverju sögum, sko. Já, ég geti sagt þér allt, sko. Andri var hérna, við vorum að vinna saman í steypustöðinni. Við gerum steypustöðina 1 og 2 saman. Andri var með allan tíman. Það var náttúrulega rosaleg moment. Það var rugglað. Hvernig ekki, var það ekki bara fín? Jú, geðvitt. Gekk mjög vel, sko. Gekk mjög vel. Inger, Netflix á PlayStation-tórunni. Byrju, ég byrjaði með sko, ég er alltaf vestur því að ég er eitthvað skinn með stóran haus, sko. Það bara, ég er alltaf snæpað, bara. Já, það er næst. Það er samt alveg, sko. Herru, hvernig er stillingin þér? Ertu með Combat Pro eða? Þú erum heppnir að Getur þú að setta? Ert þú að vinna með eitthvað annað? Ég er náttúrulega í PC, sko. Paradags eða? Ég veit það, ég er búinn að vera að velta því fyrir mig hvort ég eigi að fara í PC. Heyrist nokkuð tvöfalt í mér eða? Nei. Halló? Á maður að fara í PC, ég er svo hrættur með því fyrir PC, þá er ég bara farin að panta pítsur og skýta í kassan og bara hættur að hreyfa mig og allt fyrir rugl, sko. Virkar fjárstringin vel, eða? Já, sýnst það. Jöðl er ég fucking til í þetta, ég har langt síðan spilaði, sko. Varstu ekkert að æfa heima eða? Nei, ég náði ekkert að mig, ég var bara, ég er bara nýbúinn að klára tökur og ég er búinn að vera í einhverju algjöru mausi, sko. Máttu segja hvaða tökur eða? Já, sería sem heitir Góðir landsmenn og
byrjar í september á Stöð 2. Ísækjars bank uppi á skemmtilegu fólki. Já, Instagram announcementið. það gerist nefnilega, það er, Það var bank uppi og enginn fáið. ég get nefnilega ekki sagt neitt frá þessari seríu. Þetta verður að vera bara alveg, Já, ok. þú þarft að fá að fara bara alveg í eina rússíbanaferð, sko. Herru, það er einhver í húsinu mínu, sko. Herru, ég er ekki með neitt, maður. Þið verður að lenda á afskiptari stað, sko. Ég er bara running, sko. Þetta er hræðilegt, ég er að flýja. Já, ég er Pistol. í móti þér. Skotir í bakið. Hvað fucking bitch skýtur maður í bakið? Erum við að spila móti, hérna, fólki, hérna? Ekki ennþá. En við erum að spila svolítið skemmtilega leik á eftir. Já. Sem heitir, þetta er svona svo Símon segir, nefnum bara Steindi segir. Já. Og fyrir við 16 manns inn í svona mapp. Ok. Og þú segir, þú veist, Steindi segir allir að hoppa. Og svo þegar þú segir allir hoppa og segir ekki Steindi segir fyrir framann. Já. Og skýtur fólki sem að segir ykkur. Ok, ég er til í það. Keppnum bara upp í hver texta. Ég er fáránlega til í það. Það ekki? Jó. Herru, reboot card, ertu hérna, já þú ert búinn að pikka upp hérna líkið. Þú ert að fara að lífga mig við, djöfulli. Ingi, erum við að spila Ingi eða? Ert þetta þú hérna? Ég er með. Ég tók það. Ertu tilbúin í Instagram? Tek nýja menn. Er ég? Já. Já. Það eru Fortnite livestream, Steindi Junior og mættur. Vorum að detta í gang, það er alltaf að gerast. Þú er að tune in og horfa á mig, fela mig í runnum hérna með strákunum. Og við ætlum að stefna á, ef við ekki vera svolítið kokki, stefna á 3 sigra í kvöld. Mér líst sjúklega vel á. Já. Tjöfull er til í þetta maður. Herru, ég mættur aftur hérna. Ég verða að fá okkur að byssu, sko. Byrju, ég er að kollekta ykkur kæft. Hvað var ég að ná í þarna? Fortnite. Challenge. Var það bara challenge eða? Byrju, ég er að... Það er svakaður, sko. Það er ekki grínast. Ég er ekkert að taka hann að fanga hérna, sko. 3 kill! Veitu, ég er að koma, en ná bara í eitthvað sitt. Það er að ríbúta... Byrju, þetta var þetta kannski ekki team member eða? Jú. Tjóðastu tæmi. Ég er ennþá hérna átt að maður, hvað erum við margir saman í það? 4. Erum við 4? Já. Með hverjum erum við? Við erum 2. Esko og Ætlum Nótt. Hérna... Það er mínisýna fyrir þig. Hvað segir þau? Steindi að mínisýna? Já. Ég skal ríbúta. Erum við að spila með einhverjum fílum minkar eða? Þeir eru góðir, sko. Ætlum Nótt, þeir hafa verið að spila mikið með okkur, sko. Ok, geðveikt. Æja, bara pæla, ég nefndi ekki að fara að keri eitthvað að trúða þetta. Herru, hvað segir tjattið? Tjattið sagði, lestu kommentin, ég get lesið og þú getur svarað. Já, ég fíla það. Steindi og Icecold er betur en Ninni og Drake. Já, rétt hjá þeim, það er hárrétt. Steindi er nákvæmni stóri geiturinn. Ronja getur metalífi. Það var einhver shotgun, sko, Ætlum Nótt. Ég er með 12. Ég elska það. Ég droppaði með það. Pétur sagði blessaður. Sitt lítið Pétur. Pétur er geggjaður. Við náttúrulega spilum Fortnite með Pétur og hann svakkaði. Aha, Peter the Pussy Eater. Er hann lélugur eða? Hann er hræðilegur. Trúis ekki. Hann náttúrulega spilar aldrei töluleiki, sko. Nei. Hann þarf aðeins að fara að hýsa upp sig. Steindi, ég sitið með sögur garðas í bíli í 3 klukkstundir, sagði bóndinn Heimir. Já, hún er geggjuð, sko. Saga er mjög góð vinkona mín, hún er æðisleg, sko. Logi Friðriks blessaður. Ég held að ég hef nú aldrei setið mér í bíl í 3 klukkutíma. Öfundan. Ég sá hann í Impro Ísland, það var geggjað. Já, hún er geggjuð, sko. Hefurðu farið á Impro Ísland, eða? Ég fór á einhver eina sýningu og hún var eitthvað fúkslega furðuleg. Þetta var eitthvað Halloween sýning, það voru til í búningum og töluðu ensku og svo mikið af einhverjum erlendu ferðamönnum með það. Þannig að það var eiginlega, þú veist, skrítið sýning. Það sýning hvernig Saga hljókur á það? Jú, í rappartínu? Já. Jú, Það var ekki rappartínu? Nei, það var ekki rappartínu. Nei, ég fór ekki held ég. Nei, ég fór ekki. Það var skrítið maður. Já, byrju, ég er að tala um það, í búningunum, á ensku. Þetta var okkur svona skrítið. Já, ég... Halli flóðu upp og það var eins og laptop í sætt. Já, ég fór með Feggeres Andra á þessa sýningu, sko. Andri, þú ert ennþá í sokkabusiness? Ég er ennþá í sokkabusiness. Já. Það er hérna. Er það hérna? Lagarinn hérna. Já, ég er ánægður með það. Þetta er geggjaður business. Með sokkaliðin heim. Já, staðfest. Þú vart að setja henni skóri eins. Ég er nefnilega svona gæi
Ég svitna rosalega mikið undir fótunum. Þá mæli ég með Applusokkur. Já, bara svona... Applusokkur bjartiði mér. Er það? Já, ertu komin í Applusokkuna? Ég svitna sko í undir fótunum og í rassinum. Ég er svona eins og okkur hobbiti sko. Þetta er agalegt sko. Herru, bóndin heim er búin bókina þína. Svona klístrast við parkettið. Ég þarf að fá hérna sokka, Andri. Já, minnst á hann. Bóndin heim er búin bókina þína, stendi. Já, ánægði með hann. Djöfull er ánægði með bóndan heimi. Þurfum við ekki að bjóða honum hérna í Dracula brjósika og gula Pringles? Það var ekki. Þetta er langt síðan þú spilaði. Þú búin að prófa að sjá þetta? Já, ég er búinn að sjá þetta. En síðast ég spilaði, þá var þetta bara glænýtt eða eitthvað. Ég kynnti sko, talandi um Pringles. Já. Þannig kynntist ég Helga Björns. Nú, hvað er með það? Ég og Bent vorum í flugi og ákvaðum að panta einn. Okkur fannst eitthvað svo asnalegt að Íslendingar er aldrei að panta drykki á hvern annan. Já. Veistu hvað við? Þú veist, hefur einhvern veginn að vera á bar og allt í henni kemur ykkur, heyrðu, hérna er drykkur. Hann var að panta á því hérna, þessi. Það er nefnilega geggjað. Það er bíómyndalegt, sko. Ja, mjög. Og við pöntum gin og tónik á Helga Björns. Við hittum hann svona, nikkuðum hann svona í vélinni, skilju. Þekktum hann ekkert mikið. Í flugvél? Nei. Í flugvél, sko. Býttu, hvað er þetta? Stormflip? Takk þetta í staðin fyrir bandið. Já, ekki. Bónda kalla, hann kastar svo kemur stormur á hann. What? Ok, er það ekki alveg crazy eða? Sérstaklega í endan örgulega? Jú. Líka ef þú ert fastur í storminum og kastar þessu, þá færðu verð fyrir storminum. Ok, þetta er gæðið. Já, við pöntum á hann gin og tónik og græna Pringles. Bara í flugvél? Já, bara í flugvél. Hann satt framalega og við sáttum aftast og hann bara át Pringlesinn og drakk gin og tónik og svo kom hann og keftaði og spjölluði allt flugið. Þekktur hann eitthvað þá eða? Nei, við þekktumst ekki neitt. Varst orðinn svona þekktur þá? Já, sko, við vorum... Líkbúin að gera seríu 1? Já, við vorum örgulega búin að gera kannski seríu 1 og 2 að steindarum okkar, af því að við kynnumst honum og svo fengum hann til að koma og leiki seríu 3. Hann leiki Dansaði að mér. Það var svo sko. Geggi atriði, það tekið í one take. Nei, svo gott. Dansaði að mér, eða? Það var svo gott. Var ekki Dansaði að mér? Jú, Dansaði að mér. Effektvinnan hlýtur að tekið svona 2 daga eða? Að ná skotinu? Nei, allir effektanir. Já, þeir tóku það alltaf búinn til fucking geimvera sem var crazy. Hann er alltaf alveg fárlega klár, gæðin sem gerir brellunar. Danni Sprengja. Hvað heitir hann? Danni Sprengja. Hann var tilnæmt til Edduvelina fyrir þetta. Ja, klikka. Ertu til í, ég var að blasta músík, heyrðu í henni eða? Heyrðu í henni? Já, nei. Nei? Ok. Heyrðu, sko, Ingi. Yes. Ert þú lítir eða? Getum haft það. Hvað erum við að tala um? Erum við að fara að keyra okkur inn í Solti eða? Nei, það er úti. Þú farið í megamálina. Ég taka hana. Sko, megamálið, Þú veist að gegja. Er það? Já. Ég er nefnilega ekki ennþá komið þangað. Mér finnst það bara að vera allir einhvern veginn á milljón í kring og... Þetta er smáralind svona bara gegja sko. Ég veit að maður, þetta er algjört heila blóðfall, þetta, sko, það er alltaf allir sem getur, endalasta liðið sveimandi framhjá og droppa þarna við. En þú veist, þið fílið að fæta, ég er náttúrulega runnakall, sko, það má ekki gleymast. Við erum að finna runnakall. Herðu, mammans bóndus heimist að bókina steilt að vera meira rugli. Já, það er alltaf hár rétt hjá honum. Ég skrifaði hann eða allan á nóttinni alltaf. Já, bara í svefngalsa. Það er svakalegt sko. Þetta er aðeins skemmtilega heldur en Rikka, því að nú erum við bara meira svona chillinu sko. Já, þetta er ekki... Miklu skemmtilega heldur en Rikka. Herru, hvað er eitthvað slæðið steinda með Inga Bauer? Inga Bauer læðins. Það eru náttúrulega, Ingi er alltaf að drita út ykkur góðu stöfi. Nei, veist, er það ekki... Verðið ekki að segja, upp til hópa. Já, ef þú ert basic bitch þá gerur það. Já, það ekki. Þú veist. Ég ætla bara að segja þegar einn lagi svona vitninga. Nei, láti ekki svona. Sko, Ingi, hvað ert að gera, hvað er nýjasta lagið? Dicks með Séra Björsa. Já, ég þarf aðeins að kynna mig Séra Björsa, sko. Það er legendary, sko. Er það ekki? Þetta er gott komment. Herru, Alex McPlay, Steindi, viltu vera stjúpappi minn? Já, þetta grínast, ég er að safna krökkum, sko. Ég bara, segðu nú bara að, pakki tösku og ég sækja hana eftir. Þetta er bara klárt, herru, ég kem hérna. Er þetta þú, Ingi? Nei. Hættu nú allt.
Já, þú ert náttúrulega bara Ingi, þetta eru strákanir. Hvað heiti ég? Stefán. Stefán, heyrðu, fuck. Heyrðu, hann er löngu farinn á hjólinu. Það er ekki þrýtt. Tjöfum, hvernig? Já, með. Þú vilt saltaði mig maður. Hann ætlar ekki að droppa hann eða heldur. Er hann ekki með neitt nokkuð á sér eða? Aða? Það tók með powerfillið hann. Þú vilt ég ánægða með hann. Sko, er ég að keppa móti... Er ég að keppa móti PC-gaurum bara eða? Já. Er það ekki alveg... Þú fær samt alveg smá einbot. Ingi yfir. Hvað segirðu? Ingi yfir. Ok, ég peka hann upp. Hann er búinn að ná... Ok, þú getur farið í vagnin. Get ég? Já. Hérna, það er náttúrulega... Þú veist, á ég eitthvað breyki þetta sem PlayStation-gaur í PC-gaura? Já, það var líka gaman eftir þegar við tökum hérna Steindi segir. Já. Það er skemmtilegt. Þú átt alveg breyki í það sko. Við getum farið líka í svona mixed hérna konsóla eða ekki. Bara, þá geta allir sem eru að horfa að spila við okkur, sem eru með PlayStation eða Xbox eða eitthvað. Ég reyndar sko... Það þurft að vera... Ég veit ekki hvort ég getum gert það, þú veist, sjálfur, skiljum. Herru, nú er vinur minn að fara eignast tvíbura eftir nokkra daga og hann var að spyrja okkur í chatinu hvort þú getur valið nöfn, þetta er 2 stelpur. Já, er þetta 2 stelpur? Já. Það er hérna... Big fan. Já, náttúrulega hefði verið geggjað að þetta verið einhverjir strákar sko, þá náttúrulega hefði þetta verið Tristan Blær og eitthvað svona. Steindóti. Þá væri þetta algjört stuðlabatt sko. Beint á stuðla, svo í rassaferð, svo á hraunið. Við viljum það ekki sko. Veist, þú getur ekki skýrt barnið dauti sko. Þá verður það spilafíkill og missir hárið ógeðslega snemma og allt í rugli. Þarna, I do not. Áttu shotgun sko. Herru, það er verið að skjóta á okkur. Herru, geta... Hvað er verið að skjóta á okkur? Það er 6 og spilaði tíma. I do not. What the fuck? Hvað er margir að horfa á strími? Það eru 50. 50 manns? Já. Þurfum að bústa þetta upp? Já. Allir að deila með vinni sínum og þá fáið shoutout. Þá segir Steindi shoutout þig. Að sjálfsögðu. Herru, eigum við ekki að droppa... Hverju að droppa fyrir Combat Shotgun? Er það ekki í storminu með það? Jú. En þú vilt fáið gullsnæpurinn í staðinn fyrir... Hvað er hérna... Blásnæpurinn. Þú vilt með gullsnæpurinn. Nó, það er gullsnæpurinn það. Í staðinn fyrir blásnæpurinn. Já, en það er líka fjólubor heavy. Já. Viltu silent eða gullsilent? Nei, gull... Byrju... Nei, þetta er ekki gullsnæpurinn, þetta var... Nei, þetta er... gullsnæpurinn. Já. Þú veist við svona ná hann. Við erum að vinna hann leik sko. Þá næst ég búinn að sneiga mig. Herru, við erum að fara að taka þetta. Ég er búinn að vera að gera geðveika hluti í þessu leik. Hvað segir kommentið? Steindi vildi syngja djam í kvöld. Er ykkur í tjatt sem er frá Selfossi? Það var náttúrulega geggja að fá okkur að selfinsinga hérna sko. Ingo Veðurgaur að það hangað í chatinu. Herru, talandi flugvélar og vera starfstöð. En ég sá okkur Ingo Veðurgaur eins og flugvél. Já. Hann satt fremst og satt mjög náðum mér. Og tjúlaðistu? Ég sagði ekki neitt við hann sko. En ég var samt búinn að hitta hann, þú veist, á Sjallanum og þú veist. Já. Hann hitti mig og Ingo á Sjallanum og baði fyrir að gera tónlistaveiði fyrir sig. Ingo Veðurgaur? 2012. Sko, Ingo Veðurgaur er eitt skemmtilegasti gestur sem við fáum í FN95 Blöð. Það er svoleiðis? Já. Hann er svo einlægur að hann segir bara alltaf satt, þú veist. Hann bara mætir, hann kemur nákvæmlega til dyrinn eins og hann er klæddur. Já, sem er geggjað sko, af því að þú veist, síðast þegar hann kom inn mig, þá var bara hérna, þú veist, eins og við segjum alltaf sælunir og hvernig ertu og veist, og flest allir bara, já, ég er bara góður og ég er að bralla eitthvað og kynna eitthvað já, ég er ekki góður sko. Ég er bara, ef það er ekki gott, ég er bara ekki góður núna sko. Bara tók þetta og bara fyrsta sem hann sagði. Bara nú, hvað er í gangi? Þá voru einhverju krakkar búin að vera að stríða honum á N1 sko. Fyrir kvöldið sko. Nei, hérna kvöldið áður. Búin að vera eitthvað leiðileg við hann sko. Segja hérna... Hæst er að nota storminn. Já, en hversu langt drífur hann? Hann bara sleikir þess. Þetta var gott snætt. Þú vil hitta mig maður. Já, næst ég er búin að hitta hann samt sko. Já, ég sá. Senda hann kúlur.
Ef þið hafði ekki séð McDonald's-skilti í 7 mínútur á ferðarferðum heiminn, þá var það verulega hættulegum slóðum. Einar aðeins að leggja svolítið veg, Það munnaði litla þarna sko. Þetta var alveg tæft. Þetta var gott. Andrið segir selfissingur. Og Aron búinn að punkta á sig, hann ætlar ekki að skýra dæti sem veit þetta. Það það besta sem ég heilt lengi að alltaf sleppa því. Nei, þú veist, hann ennir ekkert að vera með stelpunna bara í kvennafangelsinu í Kópavogi bara. Steindi, hefur þið farið eftir Blönduós? Já. Margótt. Ég verið að skemmta á Blönduósi og maður keyrir oft fram hjá þarna og... Býtast þú líka? Nei, Ingi, þú ert á lífi. Sóli boys. Býtu, hérna er Musi að spyrja hvort að hún megi kalla mig Stebba. Nei, þig. Já, við kallum mig Stebba. Já. Herru, það er að ég er að fjara út hérna. Ég tegna mitt. Getur ekki bara stoppast nú? Ég er með rift, ég var rifta. Já, rifta. Nei, það fyrir sig. Rifta. Löftast það. Ok. Tæpir. Djöfulli maður, Ingi, þú ert búinn að vera að halda mér á lífi hérna. Þú ert búinn að peppa, þú ert búinn að pumpi mér lífi 3 svona eitthvað í svo leik. Takk mínís. Það er fara. Það er að fara. En það er 1 skot eftir. Eða einhverjir. Það er 4 gæjar eins og við. Þið verða að vinna. Það var geggjað að vinna í fyrsta leik. Já, það er geðvitt. Þið bústa confident. Við vorum að spila með hann nefn sem fór að spila litli bróðum með að hann klúraði þessu. Leti fyrir degja, hann voru næstu búinn að vinna. Ég er ekki með rockets maður, djöfullin. Ég hef ekkert að dælta hann inn sko. Tók gott á hann mamma sko. Núi! Hvað er þetta maður? Getur þú kannski að hitta það? Ég veit ekki, ég er að hitta upp sko. Nei, ég er búinn byssu. Jú, þetta er Ingi góður í þessu. Já! Þarna! Já! Góð! Þetta grínast. Það er tæft sko. Skiptum niður í finningskameruna. Nei. Geðveikt. Það var einfalt replay. Er þetta replayið? Þetta er smá eftir á kameran. Þarna? Shit maður, ég er búinn með shotgun-skoti mín. Það var tæft. Ingi er besti fornæðsbyrðar landsins. Já, maður djöfullin maður. Þekkti þess að hann var í Ingi. Þetta er rosalegt. Ég er að fara að fá mér eitt þetta maður. Við erum með 1, 2, 3, 4 að skipta kamerur. Það er bara F1 og F2 og... Aha. Eittur á FN. Ég var að byrja í meðrun sko. Ægulegt að fá þetta hjá okkur. Bóndinn heim er að byrja með að syngja drum í kvöld. Það er jammin, það er ekki hægt sko. Það er ekki alltaf. Nei, þá bara fyrir við allir að svitna á bakinu inn í stúdíónu. Herru, við skulum aðeins fara yfir mönsið ykkar. Þetta er alltaf bara spons, þetta er samstarf. Þau eru sponsarar af þessum skrítnu laupahauskúpum. Við vorum sponsaðir einu svona af Mountain Dew og Origo, en ekki lengur. Aha. Þú voru sponsaðir af Men in Black myndinni líka. Bara Tommy Lee Jones á leikina þig? Hvernig gáttu verið sponsaðir af Men in Black myndinni? Hann Sena. Já, sem voru... Ok. En hver er með Mountain Dew? Ölgerinn. Ölgerinn? Það er Siggu. Þegnastleika? Já. Ég ætla að hringja Siggu á morgun. Eftir svona, að ég gaf þér þetta, finnst þér óþægilegt, þú veist, þegar fólk er svona... Þetta? Já, svona, þú veist, Og fáðu sopa? Já. Nei, fáðu sopa. Það er sumum finnst óþægilegt. Nei, ég er með allt sko. Þú veist, ég myndi, ef ég verið þú að ég er hræddur að fá mig sopa eftir mig sko. Það er fræðilegt mönns sko. Já, þetta er sko málið, þetta er svo erfitt mönns, þú veist, það er svo erfitt að vera að spila með Pringles. Og það er að fara honi. Og finna er að þetta er ekkert eitthvað, við vorum, þú veist, eru þið sponsorar af þessu? Er þetta ekki bara eitthvað sem félagi eitthvað kipti, var þetta ekki Andri Sokkur sem kipti bara á N1 með það? Viktor Sokkur.
Það sagði mig kitt break og þetta fyrir allt. Það var skrítið og það var ekki bara komið ís í bara bragðari fyrir átt okkur. Það verður mjög gott. Það verður ennþá verra mönns fyrir stream. Herru, ég ætla að velja eitthvað. Ég feit, björn. Eins og ég finn kenni. Þú græði svona. Ok. Ég ætla líka að leyfa bara, ég ætla að leyfa áhörundum að hjálpa mér að velja skinn. Þetta er Star-Lord úr Marvel. Einmitt, þetta er hann. Sko, maður sjá hvernig út með það. Ég, sko, nei, áttu þennan. Þetta er náttúrulega geggjað skinn, sko. Podcast með Steinda, það er græðilegt. Sko... Steindi gerði bakkarlista. Þessi hérna er geggjaður. Ég hef átt að skrifa niður sem var skemmtilegt að gera með Steindar. Bananaskinn segir fólkið, Star-Lord. Býttu, wow. Þú voru að klára challenge. Þessi er enda rosalegur. Er hann læstur eða? Nei, þú getur fengið hans. Hæ, er fólk ekkert að kaupa hennan eða? Þú þarft að klára challenge það frá hann. Já, meinar. Á nýja battle passunum eða? Season 7-8. Sko, það sé á. Stefán var alltaf búinn að eiga 30 skall í skinn. Það er ekki rétt. Það er svona 25 skall, en bróður minn fekk svona 10 fyrir life, þannig að það er 15 skall. Ég vill ekki vita hvað ég er búinn að eiga í skinn, sko. Ég er alltaf að kaupa skinninda, sko, í þessu. En mér finnst það samt, skilur, þú veist, málega, þetta er fríleikur og mér finnst það allt í lagi, sko. Þegar þú kaupir skinn, viltu ekki nota kóðan okkar í shoppinni? Þessi? Ice Bandsri, Cold Bandsri, Peysa. Við erum með svona kóða í shoppinni. Og hvað gerist þá? Þá fáum við cut af þessu. Ef þú purchasar eitthvað... Er það? No joke, já, við erum með kóða. En maður borgar það sama? Já. Þú erum að nota kóðan. Já, það grínast. Ég er bara, þú veist, ég er bara að missa íbúðina, ég er að kaupa svo mikið í þessu leik, sko. Þið væri bara í toppmálum. Sjálfur Panda er að láta vita FN957 afmæli. Já, einmitt. 30 ára. Það er rosalegt. Já, takk fyrir það. Afmælis þáttur á morgun. Það er FN957. Hlakka til að hlusta þá viltu. Já, við verðum einhvers staðar annars staðar á morgun. Við verðum einhvers staðar út í bæ. Ég held að við verðum í Keiluhöllinni. Ég mæti. Sem þýðir að það getur verið að við verðum búin að fá okkur nokkra. Ég er svona bak fyrir að vinka í myndöfna. Það er ekki myndöfna. Við þurfum að fara að taka úr það. Ok, byrju, hérna er... Þetta er tímann eitthvað... Nei, það var ekki... Það er F1. Þú var að íta F fyrst, sko. Hérna, heldur minni og hlutur upp. 1, 2, aðeins. Þú veit, er þetta fucking rosalegt. Ha? Metnaður. Alvöru metnaður. Bara sjóma útsendingum byrja. Ég var eitthvað daginn heima búinn að, sko, reyna að líma einhverja sæng á vegginn baku hjá mér til að geta svona kroppa mig út. Það var agalegt, sko. Hún græn, eða? Nei, hún var blá. Já, ok. Herru, nú er ég komið með tónlist. Ertu komið með tónlist? Já. Er þetta góð músík, eða? Já, netan. Hvað er passwordið þetta? Það er annars það. Vil ég droppa í Happy eða fyrir mín mannsjónið. Ok. Mannsjónið er Steinda. Ok. Þú veit til þetta. Herru, nú heyri ég strákunum líka. Já, ok. Strákar, eru þið hana? Já. Já, hvernig eru þið maður? Bara fínir góður. Þú veit, eru þið búin að vera eitthvað flóttalegir? Herru, nei, ég getur reyndar ekkert hoppa út núna. Ég er að kveikja festingunni. Og í dags, einn dag. Ok, núna? Nei, ég er... Takk fyrir samvæli. Og næstu hérna. Þú gerir það. Sjá. Já, komi. En heyrðu núna í strákunum? Nei. Já, ok. Nú datt það út. Anskotin. Ég var að fara að spyrja það og ég var að fara að yfirheyra á, sko. Hvaða menn þetta væru? Ég heyri einn, ég get sagt þér það ef þú vilt spyrja. Hann var svolítið flóttalegur annað þeirra. Hvað vafasamur? Herru, við erum að fara í fucking mansionið það. Mannsjónið Steinda. Ég er svolítið lár, sko. Það er reist strax vega. Er hann farin að sofa? Já. Djöfull er ég ánægður með hann, að snemma á kottan. Steindi í vegg mynd með þér og einn á Sauðárkróki. Já, er þetta króksari? Mér þykir svolítið vænt króksarana, sko.
Þeir eiga til að taka neðsta nammið í hérna, það er gaurina og ég er ekki með neitt. Fuck. Hæðu þið. Hann er eitthvað að fagna. Þetta er streamsniper. Hæ? Þetta er streamsniper. Þetta er sérst gæði sem að... Hvað sko streamsniper er? Nei. Þetta er gæði sem að spila oft með okkur og ekki að horfa á streami. Aha. Reynir að fara inn í leikinu á sama tíma og læra að drepa þér. Stráka, tökum bílinn, byrjum honum. Hann hefur verið að stólka þetta sko. Veitu, hérna er einhver. Það er allt að gerast í þessu. Þetta er streamsniper. Þetta er næðgrís, Stefán. Hvað segir þið? Þetta er næðgrís. Þetta er næðgrís. Við þurfum að setja eitthvað stream delay á og sína ekki fólki hvað lendum. Það er seint núna. Er streamsniperinn alveg skuggalegur eða? Sjá þig hvað er lengt. Tók hann, pappa henn. Það er pappi. Þú ert að spila. Draf pappa henn. Ég er að spotta þess stefni hérna. Hérna. Nei. Sko, meðan þið eru að dansa, þá er ég að deyja sko. Það er svolítið, staðan er þannig. Var þetta óvinni sem varst að ella hana? Nei, hæ? Var þetta óvinni sem varst að... Dansa? Nei, maður sér ekki nafnið þegar maður döður. Streamsniperinn maður, taktu þetta á kottan sko. Hvað fók ég njósnum okkur, sitja fyrir, tekin út. Ég held sko að við séum að fara að slá áhorfsmet með þér núna sko. Ég held að áhorfsmet er okkur 660 eða eitthvað. Aha. Það er 80. Það er 80, já. Við þurfum að slá þetta áhorfsmet. Já. Það er 80 á sama tíma. Á sama tíma sko. Einmitt, síðan alltaf bara fyrir streamið einhvert. Væntanlega. Það bara fyrir allt í heild sinni á YouTube. Það var allir að kommenta bara eitthvað að Steindór eftir að mæta og seint og það. En það var ekki raunin, Nei. Hversu fallegur er Ingi á skalanum 1 upp í 10? Þetta er solid 9,9, eða ekki? Ég hef alltaf sagt að ég sé 8,2 á góðum degi. Já, ég sé 8,8. Hörru, ég kom nættur. Skeletor maður, fokkar ekkert í honum. Ég er með sjokkar fyrir. Ok, til í það. Ég elskar ömmu svo 11. Drekka ykkur djús hérna sem er svakalegt. PewDiePie sagði ég er svo þunnur. Að það? Þetta er alveg PewDiePie sko. Ég ætla ég hana með hann. Það er fullt af sveppum hérna okkar fyrir. Ok. Ég er með sjokkar fyrir það. Stoppa, þarna. Sælir. Veitu, hvað ertu? Hérna? Herru, á ég að fara að geta þessu sveppi eða? Fara á okkar geggja trippin það? Ég ætla bara að segja þér fyrst þú heyrir ekki strákurum en þeir hlóa þessu. Þeir að spyrja það hvort að þeir sé eitthvað í sveppunum það? Strákar, heyrir þið eitthvað í sveppunum það? Nei. Þeir eru slækir. Þessu er nei og hlóa. Það er fullt af sveppinu. Ég hef aldrei séð jafn grjótharðan lúttara og Twitch, Esko TV hérna. Hann straujar kofana sko. Byrju, er þetta... Nei, shit, þetta er hann. Jesus maður. Aðeins að hreinsa hlaupi. Ok, ég skal taka þetta medkit. Það er alltaf gott að hafa einn ánga sem er að, hérna, sem er bara svona eitthvað svona sjúkraliði, sko. Ég er bara í runnunum og geim öll meðölinn, sko. Það ætti alveg að fara með meðöl. Já, bara með einhverja drikki og meðöl og... Það er nefnilega eina leiðin. Og í runnar. Sko, fyrsti leikur sigur. Þetta var rosalegt. Ingi. Geggjað. Það var geggjað, sko. Við völdum líka góða gæða með, sko. Við vorum að spila þessum gæðum á. Ég var umruglega með þetta mestu killan. Já, þú varst að keri þetta.
Ingi, hann bara svona estist allur upp. Já. Hún langar svo að sína mig fyrir steinda. Þetta er rosalegt. Hefur satt að ræða það, það eru 6 mánuðir síðan þú var að koma og loksins komdu. Ég veit að, ég er svo ánægður að vera hérna. Netan, hún er actually góð. Það ekki, hann er góður. Jú, hann er góður sko. Hann hættur að spila núna. Nei, hann er að spila það sko. Er það? Hann er alltaf að spila með stúdíu sko. Já, ég nú spilað með honum sko, það er langt síðan, en þá var hann drullu góður sko. Hann er líka góður að bilda og allt svoleiðis sko. Herru, eigum við að fara á þetta fjórhjólega? Hægsteindi er big fan, en þegar ég var alltaf að horfa á þig þegar þú varst að fara til útlanda og einhver annar var að vinna. Ha? Ég skil ekki alveg. Hey, það er búss fyrir Steinda. Strákarnir var að segja að vera búss fyrir hérna. Upp á brekkunni. Hanna. Það séu vorum? Hanna upp á brekkunni. Hanna. Ég var að taka fjórhjóli saman. Nei, já, það ekki. Skildur þú fjórhjóli eftir að stöðuna? Já, betur sprakk það eða? Já, lítur allt. Hanna. Ég kenna það. Þessi fjórhjól maður. Algjörn maus. Má sjá. Flippaði. Ok, ég er mættur. Viltu koma aftan á það? Heldur betur. Veitu, herru, runni maður. Var hann að segja runnan? Hlætti ég hann. Hoppa aftan á. Ok, núna, þú veist, núna er ég óstöðandi sko. Steindi, þú ert heldur sexy, en Ingi er fox, það er Ingi, þú er starfstur. Vera starf. Hvað er að gera? Hvað segir hann? Hvað er að gera? Var ég að keyra? Nei, ég. Gæinn á boltanum er að trufla okkur. Sér þetta, hann hangir aftan á okkur. Hefur strákar, ég var að fara í Megamall eða hvert vil ég vera? Ég er til í hvað sem er sko. Herru, býttu, maður sjá, við erum, það er ekkert margir eftir, jú það er ákslega margir eftir, maður sjá, eigum við að fara í, eigum við að taka pressure eða? Já, ég fylgir meistaranum. Er það ekki? Veitu hvað segir þú? Já, við erum að kalla þig Fox, það er rosalegt. Þú ert heldur sexy, en Ingi er fox. Já, það er rosalegt. Ég segi bara eins og einhver sagði í kommentunum á hann, bara Steindi þetta ætlaði mig. Já. Stjúpbarnum. Ég er til já. Gefa honum kókapöss á laugardögum og horfum á Billy Madison og... Já, hvað er gæðan? Ég sé hann. Þeir eru fljúandi hérna, þeir eru fljúandi sinni. Verð þú bara runni og fældi þig. Býtu, ok. Aron sem drafnaði á sig að Steindi, ég segja skólum mínum að sumafínu var að drepa þig. Það besta sem að gerist í sumrinu var að drepa þig. Og er þetta snæperinn á hann? Býtu, hver er þetta? Herru, ok, það var einhver tekið niður. Ég er náttúrulega ekki með byssu sko, ég er ekki eins og með ER sko. Ég er bara með medkit og einhverja gráa pumpu með 5 skotum. Það er gæðin hæra með eins. Æsja. Þessi gæði snabbaði. What? Nærðanum. Mér langar svolítið að taka þetta fjórhjól og flýja sko. Já, gerða það. Þannig að koma með það. Og svo? Steindi, ég með. Ég haf með svo lélegt stöf. Steppi, ertu hérna... Það var frillið bringur sér alltaf tíma, svo erum við að borða mest. Já, heyrðu. Svo er hann bara að akka í. Ég get ekki borða Pringles sko. Ég er með 2-falt brjóskloss. Ég má ekki fá svona Pringles. Það verður svo... Það fær maður hérna... Ég verður svo styrður í bakkinu og... Svo fær maður mistlinga. Þessi var góður. Þessi var mjög góður. Herru, ertu búinn að pikka mig upp? Nei, ég er með... Þú mistur af sér, draf gæðan sko. Já, þetta var fár... Ég er að elda náttúrulega hérna ég er að... Hanna? Þú ert ekki ánægð með þér? Þú ert að kerja liðið þetta, Steffi? Já, ég er bara að vinna fyrir laununum mínum. Ert þú að lenda á mér eða? Ég er döður sko. Ég ætla að fara í reboot vann í pressuplantinu. Ég er alveg búinn að vera meira bara án meðutundar en með meðutund sinni komið í leik. Þú er góður sko bara að vera að entertaina fólkinu. Já sko, málið er að ég var að fá runna. Ég hef átt að nýta betur sko. Það er ekki síður mikilvægt sko. Ég ætla að beila bara fyrir að stunda. Þessi PC-gaurar eru líka fucking deadly sko. Máttu toucha þetta drastlega? Nei. Jú, já, mistur bara smá líf.
Uppáhaldsdraumur? Revive to Steindi. Uppáhaldsdraumurinn? Já, það hugsa mig. Vá, það er ógeðslega erfitt að gera upp á milli asíska og suður-ameríska. En hver er uppáhalds Fortnite-streamerinn? Finnst þér eiginlega, já, góður. Strákar, hvernig spyrðu þú, Steppi? Það er Ninja. Nei, tjók. Það eru þið. Ég held svo með ykkur. Eru þið bestir á Íslandi? Já. Er það? Það er enginn að sníma af nottu við. Ég vil ánægð með þetta er bara hreinskilið. Bara já, við erum bestir. Er það ekki? Hver er betri? Ég vil segja ykkur annar. Það er sjokkan hérna fyrir gamlega. Já, ég vil bara segja ykkur annar. Já, bara... 12 ára frændin sem betur. 12 ára frændin er... Hag, sko. Já, hann er með brjóskló, sko. Hann er gæinn sem kallaði alveg hrigalegum nöfnum í gegnum PSN og... Mig? Já, ég bara öllu, bara... Steinda, sjokkan hérna fyrir. Ok, ég var að pikka upp eitthvað úsi hérna sem er svakalegur, sko. Ok, ég ætla að sækja reboot-kartið þeirra. Dóðu þér báðir strákarnir eða? Já, ég er að sækja reboot-kartið þeirra. Getur þú sagt þeim að það sé voru frekar þreytt á því sem að keri á það, sko? Nei! Steindur okkar eina von. Ég myndi bara fela mig, sko. Er það? Já, náðu þetta hana. Við erum í blöðu. Grætirinn, og chilla bara. Það byrju, ég þarf að peppa á upp eða ekki? Hún er mér, sko. Voru ekki gæjar hérna? Jú, gæjarnir voru þarna. Hvað eru margir gaurar þarna? Svona 15, en þú nær mér samt alveg. Ok. Notaði bara stormsveipinn hérna, þess að fljúa. Hann er með glæti, sko. Það er gæi hérna líka að koma. Hvað ertu nákvæmlega? Hægra með hana. Hægri hérna? Það er náttúrulega gaur þarna. Byrju, ég ertu þarna hinum megin? Bara ekki hérna. Notaði geysirinn. Ok. Það er gaur beint fyrir neðan. Það er gæti að hægra með. Það var að drita á mig, sko. Ég myndi beila þessu. Er það? Ég var að... Varstu bara veit snæper? Nei. Þú ert staðlega í lúpnum. Já, ok, fyrir hunga. Ég er bara á sprettinum, sko. Þú kemst ekki í reboot-vagnir. Það er svona takt að komast í það. Er það? Já, takt. Er eitthvað inn í sjóninu? Já. Við tökum hann. Já. Hvar markaði ég? Þarna. Ok. Förum áka. En þessi? Hvað er hann? Þannig, förum þangað frekar. 40 sek í storminn. Nú er þetta orðið spennandi, sko. Hvað segir þér? Það er í línu hérna. Það er línu. Það er þetta gauður hérna uppi. Sér það? Það er bussan. Ég sé hann. Það var fljóta eftir það í. Ói! Einhver álfi og drepa einhverjum álf. Vilt þú taka þengi hérna? Já. Djöfull. Svo fyrir ég Steindi segir eftir næsta. Já, það er bara listandi. Getum við spilað við krúið? Steindi segir. Má ég heyra ykkur í chatinu, hvernig fyrir Steindi segir? Það er djöfull. Það er eitt eftir, þú klárar það. Ég kom að það. Daniel. Tökum eitt skvati viðbót og fyrir svo í hitt. Það er eitt sem segir að ég hitti kærustuna mín á ættamóti. Það er agalegt. En við dæmum ekki hérna. Nei. Við erum ekki hér til að dæma. Ég man, þegar þú sagði eitthvað sögu í efningum blöðu þegar þú varst að selja bílinn. Já. Og kærastæðin var að vinna á klippistofu og hún heyrði að eitthvað var að tala um hann til að kaupa bílinn eða eitthvað. Veitu, hvað er að vinna á, já við erum að vinna upp í Mack í Kringlunni. Þú varst að tala um að það varst að selja bílinn og var eitthvað að tala um hann hefði skoðað bílinn eitthvað, varst það? Já, það getur verið, hann hefði hérna... Það var einhver saga sem sagði efningum blöðu. Já, bílinn minn sko, málið er að Öddi var búinn að vera að tala mjög illa um bílinn minn. Já. Sko, ég ætla að velja einn eitt skinn, hver á ég að vera? Og ég að taka þennan kannski? Þessi er svolítið líka þér. Þessi er svolítið góður, þetta er svolítið ég. Þessi hérna. Þannig að flippa þess. Þetta er svolítið ég. En hann er svolítið stóran haus. Svo létt að snæpa hann sko. Þessi er svolítið líka þér. Já. Þetta getur ég. Skeggjaður og... Já, og leppur og... Byssur. Þetta er geðveikt. Tek þennan. Hérna... Endum í... Já sko, hérna... Já, Öddi var alltaf að hrauna yfir bílinn minn. Þú veist að, hérna, ég var bara á bíl.
sem átti bara að vera eðlilegur í. Þú veist, þú mátti borða samloku í honum eða, þú veist, kveikja í sígarettu eða reka við í honum og þú veist, Sveppi rak við í bílum að sveita. Þetta er sönsaga, hann rak við í bílum að sveita og hann fekk bann. Hann mátti ekki koma inn í bílinn hans í mánuð. Hann var bannaður í bílnum að því hann rak við í honum. Það náttúrulega gengur ekki. Það er ekki hægt sko. Ok, maður sá. Ertu bannaður á bílinn þínum eða prumpar ekki? Já, þú veist, það bara mig að bara haga þér eins og maður í bíl. Bara gera það sem þarf að gera sko. Magnús sagði sælir. Sæll Magnús minn. Magnús er einn af þessum horfar á hvert einu það skiptir. Er það? Maggi geggjar. Hefur við ekki verið með eitthvað, erum við með eitthvað giveaway? Getum við ekki gefið eitthvað? Hvað viltu gefa? Ég veit ekki hvað ég var að gefa. Já, við getum ekki, já, við getum gefið, ég á bók heima. Ok. Ég á reynda bara eina bók, ég gef bókina mína. Nei. Jú, það er alltaf leið. Eina eintakja bók? Já, en þú veist, það er pottið til eintök í útgáfinni. Hey, wow, ok, hvað er fólk að gera til að vinna? Nei, bara. Ég ætla að gefa Magga. Steindi segir, hann sem að vinnur Steindi segir, það er að gefa spók. Við gefum allavega Magga eina bara strax, sko. Er það ekki? Maggi geggjaður, sko. Er það Magnús Þorri, eða? Magnús Þorri. Magnús Þorri? Já, hann á bók. Steindir eins og okkur ópræðið, sko. Hvað viljið þið? Það fá allir bók. Það fá allir. Gefa alveg fullt af drasli. Ég var með stream ykkur tjáðan. Ég þarf að fara að streama að vera þessar. Mér finnst það ógeðslega gaman að streama. Ég er með Twitch, sko, rás. Já, þú þarfst að spila með Aron Móla. Já, er þið ekki, þið eru á YouTube? Við erum á Twitch. Við erum á bæði. Þið eru á Twitch, já. Og þú getur verið heim með það að spila með það. Já, við þurfum að gera það. Og ég byrjaði bara að gefa allt inn í herbygginu sem ég, þú veist. En gafstu það? Já, ég gaf fullt af dóti, sko. Þú veist, bara gamla leiki og einhverja styttur sem ég sá þarna og þetta er eitthvað svona sem ég bara eitthvað heima, sko. Fór í eitthvað panik og byrjaði bara að gefa hluti. Ef að gefa mínikæli hann Sindra. Hvað segirðu? Sindri vinnur okkar með mínikæli hérna, við getum gefa hann. Já, við getum bara gefið eitthvað, þú veist. Við getum hringt í Óla GameTV á eftir og spurt hvort hann sé ekki til í að gefa eitthvað. Hringt í hann núna, bara í beinni. Þannig sælurinn með beinni getur okkur að gefa eitthvað. Klukkan er bara 12:30. Nei, hann er stormur, hvað er það? Veitu, það er bara að kasta svona storm. Ég held að það væri ekki bókið sinna. Hvað drífur stormurinn langt samt? Já, stoppar svona hana. Já. Ok. Þú sér hvað er stórt núna. Svo strekst hann saman. Þetta er ekkert problem. Ingi, ert þú í vesinni? Ert þú í ykkur fæti eða? Ég er góður, sko. Hvað eru þessi gaurar? Er þetta kannski stormur eftir okkur? Þetta hérna eru gaurar? Okkur. Ok, ég er að koma í það. Svo kemur góð spurning eftir að drepa þessi gæt. Þannig að ég treysti þinn. Nú kemur spurning fyrir þig í chatinu, Steindi. Já. Verða augljósar staðreyndir á morgun? Ég var bara ekki búinn að pæla í, en ég skal bara hafa þér. Það er bara hér með ákveðið. Síðustu staðreyndir voru besta sem ég heyrt, sko. Með augljósu? Já. Ég veist að þetta er skemmtilega sem ég gerir, sko. Þetta er ógeðist, já, það er geðist að stríma, sko. Mér finnst þetta svo geggjað, sko. Og svo á morgun verður í þættinum á morgun þá ætlum við að vera með augljósar. Það er búið að ákveða það núna. Ég er ekki með neitt materiál til að byggja. Já, komið til Steindi, náðum til þig. Tjóðl hitti illa, er þetta heavy eða? Svo djöfullin. Ég er eitthvað hérna. Það er annað gaur hérna. Það er gluggarinn. Það er verið að strauja okkur. Það er svoleiðis. Nei! Takk fyrir að subscribe, Beggi. Takk fyrir. Djöfullin. Já. Hvaðan fær Gils þessu orð? Hann er 6 HP! Það er náttúrulega sko með Egil, það þyrfti heilan bara félagsfræði kúrs til þess að greina hann sko. Bara. Já, minn draumi væri að væri bara til orðabók Gilsars. Maður myndi samt ekki skilja hann sko. Það er málið. En það verður líka, það verður íslensk slúður á morgun líka. Það er það er slúður Helga Rafael, það er töframaður. Eldri frænda Einar Mikaels. Það er allt í gangi með hann. Steindi segir það.
Herru, að taka Steindi segir. Já. Ég skal setja það upp fyrir þig. Ok. Basically, það virkar þannig. Þú eru að segja mér hvernig það er? Og ég setja hana? Já, þú setja hana. Hvernig virkar það? Basically virkar þannig. Þú færð hérna Deagle, byssu, diglu. Já. Og grapple. Já. Og það eru 16 í lobbyið með þér. 16 í? Þú ætlum að opna lobbyið núna, gera public lobby. Þannig að það áttur að fyllast svona. Ok. Ertu tilbúin að segja að fyllast? Ég er klár. Og þannig að við fyrir svolítið í Steindi segir. Og þá ert þú veist, ef þú segir Steindi segir allir að hoppa, þá hoppa allir. Ok. En ef þú segir allir hoppa og segir ekki Steindi segir á undan, þá þeir sem að gera það, þú verður að drepa þá. Þá er bara einn eftir. Og mega þeir ekki gera þetta mótið það? Nei. Þeir mega bara, þeir mega bara gera eitthvað þegar þú segir Steindi segir. Já, ok. Það getur oft verið eitthvað svona, Steindi segir hoppa, þú segir aftur hoppa og þá hoppar einhver og þá er hann út. Ok. Þú þekkir hann leik frá þarna... Eða að ringja Óla? Já, við skulum þá býða neitt og reddi. Við höfum fengið hann sem gest, sko. Óli er geggjaður, sko. Varstu að horfa á strímið áður en þú komst, eða? Game 2 afinn. Herru, ég sá strímið, hérna, kíkti í, ég var að leita leiðbeiningunum, þetta er að ég var að sýna fólki. Þetta eru leiðbeiningar til að stemma. Þær eru alveg geggjaðar. Herru, við erum hérna á Smiðsöðna 1 við hliðina á pökkun og flutningar. Þetta er þessi hurð hérna. Hérna eru pökkun og flutningar. Ég var samt í svona kortnum að finna það. Ég var bara, hvar er ég? Málið það. Það var ógeðslega skrítið. Þú veist, ég veit hvað allt er, en ég rati ekki. Ég segi að þetta er non-stop at go-stúdíun. Ég veit það. Þú veist, eins og bara svona basic hlutir, þú veist. Ef ég ætla að keyra einhvert og ég veit nákvæmlega hvað það er, en ég bara get ekki keyrt á það, sko. Þetta er geðveikt spes. Ég er áttavillsti maður bara svo getur við. Við erum saman í því. Sko, ok, ég ætla að hringja hérna í... Stefán og Steindi var rúndinn, það er svakalegt. Já, við þurfum að gera það. Getum við ekki strímað á rúndirum? Bara keyrt og strímað. Við erum alltaf að búið að gera strím í hérna... Sólhring. Nei, hérna... í bíl. Já. Það er keyrandi í bíl. Hvað er þessi mikrofónni hérna? Heldur hann sig ekki fann að sofa eða eitthvað? Óli? Nei, við erum að þetta er sko, Er það sem venjulegt? Þetta er Game 2 afinn, sko. Ok. Þetta er alveg raunverð. Já, við heyrumst ofta, ég og Óli spilum mjög mikið saman, sko. Það skellur hann ekki svara. Hann heldur auðvitað bara að ég sé að fara að beða hann að spila. Það er að mjúta hann að... Já. Hann að... Allt ég. Ég segi bara, í hvern hringju við gefum bara samt eitthvað. Eða ekki? Sko. Hvað er ekki einhver ný leikur sem var að koma? Gefum bara samt? Já, það er í alvörunni. Við erum að tala um þetta, sko, Óli Jó er svo nettur, sko. Hvað annað fólk? Fólk fær húslíkilinn heima hjá, veitu, hann svarar ekki. Hann hringir kannski tilbaka. Eða er sofnaður, þú veist. Hann er náttúrulega 95 ára gamall, sko, klukkuna 11:30. En hvað er ekki, ég sá trailer núna daginn sem Keanu Reeves ást í. Já. Sem er hvað heitir hann aftur? Var ekki 2077? Cyberpunk. Cyberpunk, já, sjúklega nefnt trailer. Hvernig kemur hann út? Já, tjekka trailerinu með það. Já. Tjekka hvernig hann kemur út, ef við gefum einn dekk á honum. Kemur út í mars? Já, næsta ári. Já, þá gefum við öllum sem er að horfa flýjum svo land. Hvaða leikur er núna? Er ekki geggjaða leikur í gangi? Hefur ekki átt að strími bara velja að leika? Herra, þetta er strími ræðir bara hvað? Svolítið langur trailer en við getum kannski tjekka á smá honum. Ég segi að strími ráði hvað verður í velnum. Ef að horfa hann svona eða... Hendur hann mig í fullscreen? Já, svona. Hann er sett að neðarlega, sko. Já. Display capture, þannig að, nei, orð. Ekki þessi. Jú, Við viljum að horfa á þetta hérna. Það er geðveikur trailer, sko. Svolítið langur, en ég horfði á hann. Já, 4 mínútur? Já, við varum spólað hans inn í hann, eða. Já, þetta er bara... Geggjaður trailer, sko. FIFA 2020. FIFA 2020? Það hefur ekki gefað hann bara? Herru, FIFA 2020? Þegar við erum á morgun í Keilarhöllinni, ég er með nýju blöð. Já. Initiating combat mode. Destination confirmed. Takk fyrir þess. Bara sem vinnur í þessu spili. Alright, in and out, bitches. Ok. We're rich.
Oh, we are going to the major leagues, Jackie. Og FIFA 2000. Hann sem vinnur. Geggjaði vinningur. Já, ok. Oh shit. Geggjaði vinningur. Og hann líka þennuleg. Það kemur út í Get to the clinic now. Sýrnar, ég verð að vinna þetta. Just hold on. Hey, just think about all the good shit we're gonna have. Ennþá að stríma? Já. Ég verð til vinning sem verði A4 blíðantsegna mér sem Steindi gerur áriðar. Bætum því inn. Ég er hræðilegu teiknar, sko. Ég teikna bara eins og 5 ára krakki. Þú þetta raunverulega? Já, þetta er sjúkuleikur. Það lúkar fáránlega vel, sko. Líka svo nakk sem gæðir með kringum hálsinn. Það er allir að tjúllast út að, þegar Keanu Reeves birtist í lokin. Keanu Reeves er svo mikið mím. Ertu mikið á Reddit, eða? Já. Gaur, ég elska Reddit. Já. Sko, heyrðu, Keanu Reeves, Sveppi, þú finnur ekki mann sem er verri í ensku en Sveppi. Hann er bara hræðilegur í ensku. Samt bjó hann í völdum. Já, og hann fór að sjá John Wick í bíó. Hann var að segja okkur frá það. Hann var að segja já, þetta geðið myndir það með hún Kenju. Og bara þetta geðið myndar, geðið kassamyndið þetta Kenju. Og við bara, hvað þar, hvernig Kenju? Kenju Reeves sem var þetta í Speed og hann kallar hann Kenju Reeves. Það er aðeins. Shit, hvað þetta er raunverulega leikur. Hann ég er rosalega mikill Reddit maður, Ingi er ekki ennþá komin á Reddit, sko. Það var svo spenntur að byrja Steindi segir, en við verðum að sjá Kenju endan. Ekki að taka Reddit þín bara á kontanum, á réttum og svo. Ertu að followa PewDiePie Submissions? Nei, það er okkur það. Já, var að followa það. Black Mirror líka, það er geggjað. Já, ég er að segja því, ég er líka með, ég er ofta mikið með einhverja MMA-fræði. Wake the fuck up. Ég gerði tilbúin í Keanu Reeves, eða? We have a city to burn. Og leiðir að tala líka rosalega mikið um höfðu, hvernig hann tala. Wake the fuck up, we have a city to burn. Já, það kemur 2020. 2020, heyrðu, það sem við ætlum að gera er að við ætlum að gefa nýja leiki með Kenju. Já. FIFA 2020 og út að borða og keilu í keiluhöllin á morgun. Þú veist, þú getur bara að fengja hvern sem er. Það er ekki að neyða fólki að fara á morgun. Og þetta er rosalega vinningur. Þetta er hella vinningur. Já. Halló, heyrið ykkur? Það er gott. Hvað er síminn? Hún var að kaupa hann sjálfur. Hann var að tala með heyrist ekkert í leiknum. Þriðutum? Já. Við náum honum samt heldur vel, sko. Já. Ég ætla að sjá þetta, soundcheck. Við náum honum samt heldur vel, sko. Já, ok. Herra, ok, basically, Steindi segir, þú ert að spila og þetta er bara geggja mapp sem við erum með. Síðastu lítur þetta í. Hérna við erum með Alexander og Lil Búkoll. Við erum með Nagrísinn, við erum með pappainn, við erum með Ronaldo, við erum með Spoisy Doisy. Þessi voru að karja á hann. Já, við erum með Patta. Patti Pulsa. Runhaf. Á ég að spila? Já. Hörru, fjárstýringin er hérna ekki tengd. Já, ég þarf að stilla fyrst fyrir þig. Einmitt. Á ég að taka PC? Já, hver er með streami í gangi? Ég prófa PC. Viltu prófa PC? Þá kannski heyrir í fólkinu. Já, en þá kannski, það? Já. Ok. Robby, ég er alltaf kann ekki að, þú voru bara að segja mér hvað takk að gera hvað. Ok, basically það er náttúrulega bara... En við erum alltaf ekki að bæta. Nei. Nei, þá er því. Já. Steindi ætlar að taka PC. Þú ert að finna... Já, ég er með kóðan hérna, sko. Ég er alveg að bara fá mig Swift og Sus. Ekki fyrir einn strax. Steindi, farið í eitthvað draum. Hvað sagðu? Steindi var að segja að farið í eitthvað draum. Daniel. Nýja draumaserju? Aron sagði að þetta verið 10 af 10 vinningur. Já. Það er sjá, ég með... Við erum ofta að ræða. Marshmallow á hausinn. Svakalegt. Þetta er gæðið. Bjóðan til sjálfur. Það er frekar McCrib, sko. Tekur við hérna líka engi? Já. Já. Takk. Yes. Make America great again. Rosalega húa. Hvað vingur við að gjóða þess að það? Nei, ekki svo gott. Ok, ekki... Æ, ég ítt frá start. Það er allir komnir. Það var eitthvað sem ítt á start. Það er ekki gott. Það er ekki... Það er allir að lífa þá. Já. Svona... Þetta er rosalega húa. Voice chat on... Það fann að opna kistuna, stráður. Stelpur. Back to hub. Back to hub. Herru, bíði. Við erum að fara í Steindi segir. Það er þú að búið fyrir tónlist líka, Steindi? Ég var að gera það þegar ég var krakki.
Sendi einu svona á hérna Heiðar Austmann eitthvað skítalag sem ég gerði þegar ég var 10 ára. Ekki starta þessu, allir inn. Ok, ég ætla. Ekki starta. Það eru bara 7 inni. Ég var í nokkur það eru fleiri það smæki. Já, ég frétta því sko. Já. Ég kallaði mig Doobie. En ok, Steindi þarf að go in the hot seat. Já, ég þarf að opna fyrir hann hérna kistuna og segja hann hvernig hann lokar fólki inni. Hefur ekki líka að gefa restina þessu bringur? Einhver vil koma og... Ok, allir komnir inn? Enginn að fara í kistuna? Enginn að fara í kistuna. Patti, ekki, Esko. Ekki með eitthvað annað. Svona, ok, basically, þú ert með Deagle og við ætlum að labba yfir, heyrið mér, við ætlum að labba hérna yfir, allir að koma hérna yfir, svo ætlum ég að loka þessu. Það er enginn í þér in-game, stundum. Byggja á voice-töður. Já, þarna. Sælir, heyrið mér núna. Komið hérna yfir. Já, það er við. Ok, þannig að basically, ef ég myndi taka dæmi hvernig þetta virkar. Rúnar, komdu. Ég er ekki neitt. Komdu Rúnar. Ætlar að drepa Rúnar eða? Nei. Bara svona til að sína. Sjáðu hérna, Ingi er að brjóta hérna. Basically, ef við erum að tala um að vinnurinn í þessu fær vinningin. Já. Ok, basically, hérna er ég og ég segi Stefán segir allir að fara á guðlugæðina. Þá fara allir á guðlugæðina. Svo segir ég, þú veist, ok, Stefán segir allir að hoppa. Þá hoppa allir. Þá hoppa allir, skiljum. Og svo segir það... Og er það svo sem hoppa síðastur eða? Nei, og svo segir ég kannski allir elda mig. Og svo kemur ykkur eldi mig, þá bara... Þá getur, já, þá skýtur hann. Það er bara... Þá má hann ekki. 1, 2, 3. Ég er mjög spenntur. Sjá hvort það heyrir í fólkinu. Þú getur gert bara það sem þú vilt. Halló? Heyrið mér? Já. Og það heyrir allir í þér? Já, við heyrim mjög. Og þið vitið velunin eða? Herru, velunin voru út að bara, hei, hvað segir þið? Bara fínt. Djöfull er ég ánægð með ykkur maður. Í hvaða mönsir er þið að beita einhverju heima hjá okkur? Er það að borða Tasty Fox og hérna Ostapop? Veitu, ok, hérna, maður sjá, já, ok, maður zooma bara, þetta er gamla góða, sko. Þú getur líka verið með PlayStation. Nei, það virkar ekki tjátt. Já. Ok. Já, það þarf ekki til sko. Passa bara ekki út á það. Ekki dætt út á. Herru, svo getur þú bara... Ertu tilbúin eða? Já, ég ætla að ná einna... Segðu vinningana. Svo ég sjá einna... Þetta var hræðilegt! Herru, hvað gerum við? Ok. Við erum að redda þessu hérna. Herru, þetta var algjört heila blóðfall. Í alvörinu tala sko. Allir back to hub. Back to hub, við erum Nei, hann sem startaði leiknum gerir bara endgame. Sá sem startaði leiknum getur gert endgame. Ok. Já. Herru, sorry með þetta maður. Djúvill er þetta er agalegt sko. Já, ég ætla að fara með þetta með spurningu. Já. Ok, prófum þetta. Það er einn spurningu. Er við back to hub eða? Patti, hvað mennur það? Nei, herru. Endið leikinn. Herru. Þeim var allir back to hub. Já, back to hub. Back to hub, herru, þetta sko, þetta skrifast aðalega á steppa sko. Bara verður að segjast eins og er, maður sjá, djúvill. Ekki bara inn. Er allir komnir út? Allir komnir út. Henni er Samsung skinn maður, mér langar í þetta skinn sko. Já, ég sendi mail á Samsung. Ok, let's go, fyrir minn. Þetta er geggja skinn, herru. Þegar þú opnar kistuna og þú hjálpar Ingi bara. Ok. Hvernig opnaði kistuna? Ekki opnast kistuna. Kistuna, þannig að starti í leiknum. Ok, maður sjá. Ekki opnast kistuna. Er allir komnir inn? Getur við startað leikinn? Er allir komnir? Já, Starting, það verður að starta leiknum. Ok, Steindi verður að fara beint í... Ég skal vera í kistuna. Herru, í vinning. Ekki fara í kistuna. Það er einna svona, vel gert. Herru, maður sjá. Heldur inni? Já, hann er góða. Hanna, glæsilegt. Ok. Herru, þú ert að byggja hérna yfir sem að hýta á sé. Sé? Já, það er sé. Hanna, stoppa. Sé, smelta. Fyndi, Steffi, þú verður að gera það? Ég verður að gera það. Þetta er ekki... Getur ekki náðið opnin það? Nei, þetta er allir. Herru, ég sko, ég sakna PlayStation pinna. Jöfnvegis, nagli sem þetta. Nagli sem þetta? Nagli sem þetta. Nagli sem þetta. Stefán, hvað? Sko, nagli sem þetta. Hvað eru steinanir? Hei. Hver er með steinana? Hver er með steina? Það er alltaf einhver náðingi sem er haldandi á... Það skiptir ekki máli.
Ég var þegar það var að byggja. Já, ertu ekki með neitt materiál eða? Nei. Ég held að Patti eða einhver sem var með... Gerðu það hérna. Þannig, takk. Takk fyrir. Hvað er? Allur. Byrjaðist, káti. Spýt. Þannig. Það passaði bara degi. Nei, sem á. Hver er það? Getur þú brotið þetta? Ekki löpa það. Á ég að brjóta það? Nei, enginn getur brotið þetta. Ég næði ekki brjóta þetta. Ok, já. Ok, næs. Þú er komið? Svona, ok. Passaði bara dætt ekki niður. Round 2. Þú veitum gett, þú veist. Já, við, þú veist. Hoppabángsana, allt svona. Herru, passaði dætt ekki niður. Byggja svona. Það byggja veggi. Já, það er þetta rosalega. Smá öryggisgrind. Já, bara eins og ég sé í liðveislu. Herru, ok. Þetta er komið. Þú varst ekki enda búin að segja frá vinningunum? Jó, herru, vinningarnir eru, við ætlum að, nei, það er komið vekkur. Herru, við ætlum að gefa, sem sagt, FIFA 2020, Já. sem er geggjað. Það er í boði Óla Game TV. Hann veit það. Og hann ætlar að gefa sigurverðunum hérna FIFA 2020. Svo ætlum við að gefa líka framtíðarleikinn, hérna Cyberpunk, þegar hann kemur út í mars. En Óli Game TV lítur að fá hann eitthvað fyrr, þannig að við græðum það. Og síðan er út að borða á Keiluhöllina og Keila. Og hann teiknum mynd líka. Það var einhver sem bæði það. Svo gefum við líka örugglega eitthvað hérna. Ég var að gefa Hómerinn. Nei, þú sefur með hann, Steppi. Þú vilt ekki gefa þennan. Við getum gefið hann. Við getum gefið hann, ok, við gefum líka Hómer, sem er geggjaður. Þetta er rosalega vinningur, mér langar að vinna hann. Herðu, ertu tilbúin að byrja leikinn? Herðu, það er verið að grýta mig. Við þurfum að fara að byrja þetta. Herðu, ok, og ég segi bara, þegar ég segi Steindi segir. Þá er fólk að gera það. Og ef ég segi bara eitthvað, tek brelluna. Já. Ok. Þá deyr fólkið. Ok, þá getum við bara byrjað þetta hérna. Eru allir klárir? Já. Ok, ég er að horfa á okkur öll hérna og allir að hoppa. Hverju voru þetta? Það var bananafésið. Djöfullinn, sorry. Var þetta ekki líka þessi eða? Bobba? Jú. Þetta var líka pappin. Var þetta pappin? Hvað er pappin? Nei, pappin er að flýja. Ég er svo hræddur að skjóta einhvern annan. Býtu, herru. Það var ekki skjáta mig. Hanna, sorry pappi maður. Skjóta pappa sinn. Var líka einhver hérna með hérna? Nei. Nei. Ég held það. Já, hann vill ekki skvíla sko. Svo, ok. Hvað er þetta ekki? Hanna, veitu, það er einhver að stinga af hana. Ronaldo. Ronaldo er að fela sig, hann er sekur. Ronaldo, ég ætla ekki eins og að skjóta þig. Og ekki þig heldur, Patti. Patti er að hjálpa þetta sko. Og er Patti ekki sekur eða? Ég er ekki sigur sko. Ronaldo hendur sér það. Það myndir ekki skjóta mig. Já, sorry maður, Patti. Þú veist ég myndi aldrei skjóta þig. Já. Það getur fáir eftir maður, ég? Já, fáir eftir. Eru þið klárir? Tökum við round 2. Ok, round 2. Já. Hoppa! Ég var að tjekka á þessu. Steindi segir hoppa. Þarna. Allir að dansa. Enginn? Þú veist, svo getur þið látið okkur fara einhvern annan, sko, þetta er stort map, sko. Já, þetta er náttúrulega risastórt map. Já, þú getur látið alltaf fylgja þér. Já, ok. Ok. Það er hinn aftur. Eru þið klárir? Ok. Elta mig. Djöfull er þetta. Það er allir á nálum. Ok, Steindi segir koma. Það er allir að koma. Nei, það datt ykkur niður. Dóisi, hann hoppaði heiminu. Djú, var þetta Patti eða var þetta pappin eða hver næðgrísin er vel? Dóisi. Þarna. Þú voru að passa þetta ekki. Já, ég veit það. Ég er að passa mig þvílíkt, sko. Allir að lemja næðgrís. Hörru, hvað er gangi? Steindi segir lemja næðgrís. Nei, þá dyrðu kannski það. Já, heyrðu, ok, við skulum ekki lemja næðgrís. Sleppið þið að lemja, ég held að myndi lifa þið af. Ok, Steindi segir stopp, Steindi segir stopp. Heyrðu, sorry næðgrís maður, ég held að... Næðgrís er ekki bara að fá þessa villu. Nei, ég held að það kem ekki til þig. Ok. Ok, Siggi segir hoppa. Þetta er það, eins og það.
Ok, allir að beða sig niður. Er þetta of léttur leikur, strákar? Passa að fara ekki út af? Nei. Tökum round 2. Ok. Ég er svo srættur að fara út. Ég er að passa við því lit, sko. Passa? Ok. Sem séu hoppa. Sindri segir hoppa. Jæj! Hoppuð allir. Ég sagði Sindri segir hoppa. Ekki fyrir mig, ég hoppaði ekki, sko. Býtu, hver hoppaði ekki? Það var ég allir hoppaði með mig. Það er svakar takt. Ég veit ekki round 2 bara. Hæru? Já. Ég ángriðs heyrði bara að segja Sjá að beigja sig hérna niður. Það sagði Sindri. Sindri segir hoppa. Eigum við ekki að leifa patta Ég er og... að mjúta allar nema þig. Er hvað móðgöð það? Eigum við ekki að leifa, hérna, þessum tveimur að lifa aðeins, eða? Já, það er ekki spennandi. Já, þetta er svolítið spennandi, sko. Kjartan sagði loksins kom Kelly. Við gætum haft þetta sem testleik líka, sko. Við tekið annan, sko. Já. Það er hægt, sko. Er þetta testleikur, eða? Það finnst að allir töpuðu nema ég. Heyrðu, eigum við að breyta reglunum frekar? Það er náttúrulega allir með, hérna, vopn. Getur maður ekki drippið með því, eða? Í þessu? Já. Patti. Sko. Skjöldur það. Skjöldur, nei! Sko, ég segi að þetta sé, hérna, hvernig hljómar eitt? Þetta var uppbytun. Það sem stegi endaði í fangilsinu að minni. Í fangilsinu? Nei, ekki fara út af, ekki fara út af. Sko, strákar, ég segi, ok, við skulum allir koma hérna... Þú þarft að koma aftur upp til að hjálpa okkur í gegn. Nær þú að gera þetta, Stebbi? Herru. Ekki bara svona Joaquin Phoenix í Gladiator og horfa alltaf okkar frá lemjarna. Já. Ég er aðeins síðastu bara. Ég veit það. Bara the last man standing. Er það ekki geggjað? Það er geggjað. Það er ekki einfaldara. Ok. Hvað eru margir nákvæmlega inni? Er þetta slett talaða? Við getum ekki verið inni, sko, því að þú... Já, þú veist, það er 15. Ég bara var nýtt, við mætu öllum og sem gerir. Herru, ég segi þetta sé alltaf 2 og 2 í fight upp á líf og dauða, bara með sverðum. Þá... Og ég keppi bara líka með sverði. Nei, þá get ég þetta á þið. Stebbi, þú mátt velja eitt sem fer automatist áfram. Í round 2. Hvað segirðu? Patti? Ok, Stebbi búinn... Nei, herru, býtu, gildra. Ok, svona. Stebbi brjálaður. Herru, ok, ég segi... Það lífa ykkur, við erum 14. Það lífa einhver, við erum 14. Nei, þegar Steind er 1, sko. Ég er 1. Patti getur áfram. Herru, ok, Patti er komin áfram. Hey, let's go! Herru, ok, það eru bara allir þetta. Bara aðrið. Ok, þetta er bara, þú veist, þetta er bara fair and square. Þetta er bara winner takes it, sko. Það meikar ekki sens, sko. Við erum 8 talar, sko. Nei, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Jú, Patti, þú er að fara aftur að döpma þér. Sleppur ekkert, kallið minn. Herru, það var að, ef við þá að láta að þú veist, sátt. Ok, þá byrjum við hérna. Fáum hérna Ronaldo og Mikka King. Ef þeir koma hérna út á hérna gólfið. Ok. Og Mikki, þú er að koma líka. Hann er eiginlega býð. Hann heldur þú þurfa að sést. Mikki? Já, Steindi segir Mikki koma. Hann er alveg hefði líðin, ég ánægði þetta. Herru, ok, sko, ég segi bara til niður frá 3 og það er bara fight. Og svo sem deyr, hann er bara out. Ég er farin TSB. Já, það er synd. Hvað er það? Hann er low, sko, því að hann er einhver að, þú veist, X-an uppi. Já, en það er bara that's life, sko, það er það ekki? Nei. Alveg nei. Þetta var eitthvað annað bara en mig eða eitthvað. Það verður allir að gera þetta, ekki? Og ég segi bara... Jú, þú... Ég segi að þú sért samt geggjað. Já, það þurfa allir að fæta, sko. Og Mikki, þú bara viður í þetta. Ég hef miklu að trúa þér. Og ég segi bara 3, 2, 1 og fight! Ronaldo og Mikki, þetta er bara upp á líf og dauða. Þetta er upp á pizzaveislu og keiluhöllinni. Og það er Mikki er að flýja. Mikki er að fara. Býtu, þetta er spennandi. Já. Nei, það má ekki byrja mig.
ég þarf að, maður er algjört vesen í þetta, sko, maður sjá. Nei, ekki drepa mig! Mikið að banna á Segðu þeim að banna og fucking leipi byrti. Já, Ronaldo, já, þetta er svolítið hérna bara, sko. Mikki? Ok, fuck, hvað er að gerast? Mikki, þú ert að hlaupa, þú voru náttúrulega að slást, Mikki. Nei, það má enginn annar blanda sig inn. Patti, chilla aðeins. Og þarna kemur þetta? Ég ætla að blóka svo við... Nei! Shit! Ronaldo, já, Ronaldo kemur bara að hanga með mér. Hann er komin áfram. Herru, þá er það Ingi Bauer og Patti. Rosalegu fokki bardagi, maður. Bardagi sem, hann er reyndar alltaf snemma þannig séð. Þetta er stór bardagi. Þetta ætti að vera main karti, sko. Já, mjög skrítið, sko. Þetta er main eventið, herru, og... Það verður alltaf eins og að segja ykkur tíka. Ég segi bara 3, 2, 1, fight, sko. Patti, hvað þarf að gera? Ingi! Þetta er rosalegt. Ingi er í byrta... Nei! Patti komið áfram! Patti, vel gert, maður. Herru, þá var það pappiðinn og Naggrís, next up. Þetta er svo genginn. Pappiðinn og Naggrís. Herru, við megum ekki vera fyrir. Nei, ok, þetta er bara Hérna Patti og Ronaldo, við skulum koma aðeins frá. Hérna, og Naggrís og pappiðinn, það er bara að gjöra svo vel. Þetta er bara fight, það er bara líf og dauða. Ég ætla að fá með Pringles með hann. Pappiðinn er að flýja. Gæst það súrt sem það gera, sko. Þetta er svo fight club að það. Þetta er þín hugmynd. Já, ég veit að það er samt alveg. Það er einn galli við það í endan. Það er alltaf bara með 20%. Já, það verður spennandi, sko. Já, þá er þetta fljótlega og það hakkaði bara í gegn. Herru, pappiðinn hann er að taka þessa taktík, hann er að flýja. Það er svo mikið að góða nöfnum. En hann áttar sig... Djöfum sér svo auðmikið. Nagrísinn er að trash-talka hann. Herru, hann er að hlaupa með eitthvað... Hvað er hann með, bara eitthvað fána eða? Er hann ekki einu svona við X eða neitt? Það er bannað. Já, herru, já, pappi, þú voru að koma tilbaka. Nagrís, við býðum bara hérna. Við skulum leiða hún að koma aftur inn á. Og hanna! Oh my god, pappi! Pappin er að flýja. Hann fæ lítið, þú græði lítið á það að flýja, kallið minn, það er, þú þarft alltaf að fæta inn í end, sko. Já, heyrðu? Nei, Nagrísinn tók þetta. Síminn er að ringja. Nagrísinn tók þetta. Heyrðu, eigum við að taka Rúnar og Bobo, eða? Er þetta ekki Bobbin og Rúnar? Þetta er rosalegu fæt núna, shit. Bobbin? Þetta er Bobbin, maður, eftirparti á Bobbanum með það og Rúnar og bara fight, gjör það svo vel. Mér líður eins og okkur ultimate bad guy maður að vera að starta þessu vikli. Bittu? Stendi, hvað er upp á svona Bobba-vídeói þarna? Spennandi hér. Já, eða ég... Þetta er svakalegt. Uppáhalds, ég held að uppáhalds Bobba-atrið mitt er þegar við gerum sjóva og auglýsingaherferð saman og hún var canceluð áður en hún birtist af því að hann var tekinn með eitthvað kannabisræktun og hún vissi enginn af því. Það kom fyrir svo Bobbin í Bobba. Herru, Twitch, það er okkar maður Esko TV á móti Alexandernum. Sérru, viewsin er að rjúka upp, sko. Það er allir að elska Gladiator shitið. Og ég segi bara, gjöru svo vel, drengir. Hafið þetta bara drengilegt. Einn er með sleikju og hinn er með þvottabusta. Það er rosalegt. Þetta er hérna Nandi. Hanna, heyrðu, Alexander slátra hann. Þetta var rosalegt, hann er sterkur kandidat í það. Það er sterk í guður eftir, sko. Já, Það er svakalegur. heyrðu, þá er það Twitch-inn, þá er það I do not. Þetta er svona svo hérna mörgæsinn hérna. Nút. Og búkollar. Lill búkolla. Heyrðu. Og ég segi, strákar, gjöru þið svo vel. Það er banani á móti hérna einhverjum, ég sé ekki eins og hvað þetta er, einhver álfur held ég. Nei! Slátrun maður, fer með góða heilsu inn í round 2. Heyrðu, þá er það hérna Doisy og KBS Speed. Síðasta viðurregnin maður. Ef ég þyrfti að betta húsinu, þá myndi ég líklega betta á KBS-ina, sérðu þann? Hann er rosalegur. Og gjörðu svo vel, drengir, fight! Þetta er ekkert eðlilega skemmtilegt, sko. Nei! Þetta er lokar handa. Herru, geðveikt. Færi ykkur yfir hínum einn. Þetta er restina. Já, herru strákar, round 2 verður tekin á okkurum episku staði þetta. Já, hérna, upp á þessu. Má banna það út af þessu.
Það já, banna að fara út að bláa. Þessum hérna kottum eða hvað sem þetta er og... Þú mást að para á saman. Og já, við skulum hérna, eigum við ekki að byrja að fá bara Patta? Er þetta ekki bara random? Patti og Alexanderinn? Þeir koma í hringin og allir bíðar aftan hérna. Og við förum allir hérna bara út af. Þeir eru bara inni og eru að fara að fæta. Patti og Alexander. Patti og Alexander. Já, Bobbin þarf að mæta. Bobbin er farin út af. Hann ákvað að taka þetta hinum inn. Herru, ég segi bara gjöru svo vel. Tjóðlega þetta er rosalegt. Hann er alltaf með lampan hérna, Alexander. Ég er 10 HP sko. Nei! Vá! Þetta er ótrúlega. Það var rosalegt. Herru, þá er það hérna Ronaldo og Naggrísinn. Þetta er svo geggjunöfn sko. Ronaldo og Naggrísinn að slást bara upp á líf og dauða. Herru, og let's go! Ég ætla að gíska að Naggrísinn taki þetta sko. Hann er búinn að vera funheitur. Ég var hella lók. Nei! Ronaldo er með þetta. Herru, þá er það bara KBS Speed og I do not. Var Bobo búinn að keppa? Nei, Bobo er eftir að keppa sko. Hann er ekki sem. Það er svolítið skrítið. Það er eitthvað sem að... Nei, KB Speed búinn að keppa. Og ég segi bara, gjör það svo vel guys. Fuck my life man. Þetta er rosalegt. Mjög! KB Speed tók þetta. Bobo, hvernig, verðst þú bara solo eða? Það voru 14 sem slóðist og hann alltaf bara 1 og þá er það 7 sko. Já, ég veit að við erum bara, málið er að starffræðin er ekki okkar sterkasta lið hérna í stríminu sko. Hvað er 4 eftir núna? Herru, það má líka bara skjóta hann. Herru, ok, þetta er bara, við erum komin hérna, það eru 4 eftir. Farðu hérna, horfstu vinstri. Já. Horfstu vinstri. Þetta hérna, upp á þessu. Nei, vinstri. Já, hérna inni. Það er eitthvað svona hríi að það hinum meginn. Er ekki, er það, hérna, að við fyrir hingað áfram? Já, loka barnaðan inn í akrinu. Nei, það er ekki að sjá þetta. Er þetta að byggja? Já, það er þetta ekki. Herru, er það ekki hérna frekar hérna inn í rimlónum eða? Þú veist, einn byrjar hérna meginn og hinn byrjar hinum meginn. Það er eitthvað sko. Það er geðveikt sko. Herru, byrjum, ef við ekki taka bara, er það ekki bara KB Speed og Ronaldo? Þeir eru náttúrulega rosalegir sko. Það eru 4 eftir sko. Þetta er að klárast. Þetta er að klárast. Herru, og er það ekki bara fæta? Bara let's go. KB Speed, nei, dansa núna, það er hættulegt. No! Ronaldo er komin í úrslitin. Hvað áttu mikið eftir? Áttu 10% eða? Ronaldo, hvað áttu mikið eftir í lífi? Patti og Bobo. Og Ronaldo kýs að tjá sig ekki málið. Heru, það voru Bobo og Patti. Fuck. Og ég segi bara let's go, drengir, let's go, Patti og Bobo. Hvað er að fara að gerast hérna? Ég er með 10 HP eftir. Hann er með 10. Já, 10 sko. Patti, hvað ert þú með í líf? Ég er með 10. Ok, það er 10 og 10. Þetta er basically bara fyrsta... Þetta er fyrsta swingið maður. Herru, strákar, komið, við erum að fara eitthvað annað, þetta er úrslitinn. Ég var að fara upp á þetta hérna. Þetta er flott úrslit. Ég fá 20. Þetta er að fara að vera fucking... Nei, þið förum bara í Russian roulette. Fólk í chatinu heldur að pakka. Áður en byrjum, með hvernig heldur fólki í chatinu? Herru, já, það var alltaf gaman. Hérna, hvað segir strímið, með hverjum haldið? Erum við að tala um að þetta sé... Er þetta Patti? Eða Ronaldo? Patti. Menn er að stiðja Patta hérna. Ronaldo 90 og í sigurlega stendur 97 sinns mér. Patti aldrei. Herru, ok guys. Eru þið klárir? Eru þið báðir klárir? Patti, ert þú klárið það? Ég er klár. En ert þú klár, Ronaldo? Já. Og það er bara regla að það banna út af, ekki? Jú, bannaði frá út af, þetta er bara hérna. Er það að sjá þetta? Við þyrftum að spila eitthvað núna, eitthvað rosalegt lag sko. Já, við spila rosalegt lag, já. Já, hvað hefur að spila? Við erum á hérna... Settu þarna Gladiator theme song. Já, við ætlum að straga, við ætlum að setja þetta svolítið, við ætlum að gera þetta svolítið tense. Ok, þú segir, hvað er aðalagi? Now we're free. Ég þakka þér fyrir að lemja mig einu sinni í byrjun. Já, það var eitthvað gæði sem lamdi Patti einu sinni í byrjun. Hann er að kvarta við því. Patti ætti að vera með 20 sko, í líf. Með battle. Já. Hvað er þetta? Einmitt. Þetta er gott? Já, þetta er gott. Ok. Herru, nú erum við komnið með rétt lag undir strákar. Nú þurfum við bara aðeins að anda út. Tjekka stjórnum. Og... Eru þið klárið strákar? Já. Ok, 3, 2, 1. Ég skeiti mig. Fæta!
Patti, Ronaldo, 97, hvað er að fara að gerast í þessu? Nei! Ronaldo maður, hvernig ertu? Ég er að fá ekki þér. Herru, Ronaldo. Ertu þarna? Já. Herru, þú ert ekki sáttu við þetta? Ég er sáttur. Já. Djöfull er ég ánægð með þetta. Herru, þetta var bara geggja. Þetta var hella leikur sko. Þetta var rosalegt sko. Það er bara allir að take the alarm. Nú hoppa ég bara þetta niður og... Hanna. Herru, Ronaldo, hann var að vinna út á Jeta á Keiluhöllinni og Keilu, FIFA 20. Það er svakalega. Og hérna... Er þetta Ronaldo sem að vinna FIFA? Já, við skulum gefa Patta líka FIFA, eða ekki? Já, ég held að. Jó, Patti, þú fær líka FIFA. Já. Hvað er hann að sækja þessa vinninga? Já, það er þetta góð spurning, hvað er sækja það? Málega er þetta í boði Óla Game-TV. Við höfum bara ekki ennþá náð í hann. En... Það er að gefa vinningar sem þið er ekki einhvern veginn að ná í. Jú, Óli græðir þetta, þú veist, við erum að hann er með líklavöldin upp í senu, sko. Framkvæmdastjóri. Hann er framkvæmdastjóri og hann er bara með þetta. Herru, getur við spila? Menna leik. Já. Já, það er sko. Ekki þess vegna. Getið lífa creative. Sest þú aðeins? 3 gæjar að bíða bara í loftinu. Já, við gerum það. Ef við að taka 2 þeirra final. Herru, hvað er klukkan? 12? Já, ég er ekki. Ég var fundi fyrir manni. Já, erum... Allt lóðið. Maður er ekki alltaf að fara að fundi fyrir manni. Jó. Ég var að hætti þessu mönsi. Ég er í aðhaldi, sko. Já, ég byrjaði með fyrir þetta. Koti, ertu 50 eða? Ég var að skrá mig í til það på gamle gerðinglar. Nei, ég náttúrulega fór og gekk upp esuna. Já, ég sá það. Já, það var rosalegt. Erfast það sem ég gekk. Þegar var mann að stefna þetta Þegar ég var á íbúfengurðunum. Það var það. Það er fyrst rótjónapartíð. Sko, eða ekki, þá varst að reyna að losa, skera smá af fyrir... Já. Þá var náttúrulega gæti ekki étið, þá vorum við bara íbúfengur. Komið svolítið blössi. Gæti ekki étið. Ingi, senda einu með þetta Inga. Já, það er þetta góður punktur. Og Ingi fór. Herru, við erum að spá ég að fara að taka bara vennilega leika, ekki? Jú. Getum við eitthvað að spila með kónu? Já, með áhörundum. Já. Hvað er Ingi? Ingi, ég sé þig. Ingi er að skora og svo haft sko, Ingi. Það er rúlegt sko. Það er sko, fólk er svona skotið. Ég var á Blackbox og... Hákar rosa skotið hjá mér. Er það? Hvað sagði Ingi? Nei, ég get ekki inn hvað það er. Já, þú sér það, hann er að móta eins og... Já. Hann er vaðandi. Ég var á Blackbox og svo fylltist alltaf rappurum. Bara vaðandi í 13 ára strákum? Já. Er það? Þetta er íslensk lúður. Já, en sko, það jákvæða við það er að... Það jákvæða við þetta allt er að sko... Vaðandi í 13 ára strákum. Orðið á göttinu það. Það jákvæða við þetta er að Ingi keyrir ógeðslega hægt fram hjá leikskólum. Já, það sko, það er að gera upp fyrir. Það er að skilja eftir æskótt á bílnu. Það er ekkert að skilta það sko. Hörru, Ok, það er einn heppinn. Er það, hver er svona legendary gæi sem er alltaf að horfa og spila? Þannig að við erum oft með hann hérna... Búkollega geggjaður sko. Hvað bæ áttu heima og hvað stór ertu? Er þetta ekki spurningin til mín eða? Alveg klálega sko. Ég er heim í Mosó og ég er 1,78. Herru, þú verður að tengja festileikunni, ég ætla að taka þetta með þér hérna. Það síðasta leikur það? Já, það er síðasta leik? Sorglegt sko. Mjög sorglegt. Sjálf flög tíminn. Hvað eru búin að vera að spila leiki? Síðan 6 í dag. Ingi var sofandi inn í sófanum á. Já, ég sofnaði. Voru þið að stríma frá 6? Já. Fuck, en hvernig kom ég? Hálf 10? Nei, hálf 11? Hálf 11? Já, hálf 11. Satt að leita hálf 10 sko. Mér finnst bara svo gaman þetta sko. Vill ekkert fara. Segja flestir sko. Leðum að kemur inn í þetta, þá vill maður ekki hætta. Nei, þetta er svo geggjað. Heyrðu, maður sjá, ég ætla að kveikja festringunni. Ég er stærri en Steindi og ég er 14 ára. Steindi. Það er þetta rosalegt. Já! Hvernig ertu meistari? Heyrðu, ég er geggjaður. Heyrðu, er þetta Danni eða? Nei, ég er Panni sko. Hvað er það, sorry? Er ég að tala við búkolluna? Já, þú ert að tala um búkolluna. Búkollan er rosaleg sko. Er það ekki hinn snúðan fyrir? Ég veit að þetta er doldið seint og ég ætlaði bara að segja til hamingi að vinna riggmótið
stjörnustriðið. Já, takk fyrir það. Djöfull er ég ánægður með þig. Ég er alveg með plakatið upp á vegg sem þú sænaðir, sko. Já, djöfull er ég ánægður með þig. Geggja. Herru, en byrju, ef ég plugga þessu, þá heyri ég ekki þeim. Nei. Það er glata. En byrju. Er búkallan inn á Discord eða? Svo. Já. Tjekkum á þessu. Og Danni líka. Já, hann er bara Discord, eða? Það er kannski bara sniðra. Má sjá. Hérna er í dóttirinn. Já, þið dutt út. Þú veit Discord. Á maður að fá sér PC til þess að vera? Þú ætlar að vera pro gamer, þú ætlar PC. Ég veit það sko. Ertu að stemna það? Hættaði leikaranum og bara pro gamer. Já, ég veit það. Pro streamer. Næsta ninja Íslands. Sigurður Feiríksson. Halló, ég vann Intense Gladiator Battle of the Steindi. Já, er þetta okkar maður sem var að vinna á hann? Ronaldo, 97? Já. Hann svakalugur. Patti vann nú líka, ekki? Patti Pulsen, sem hann kallaði. Já. Förum hérna í Ice Cold og Patti Pullufjess. hérna Fortnite 1. Hérna. Ok, hvernig þú að senda á þá? Strákar, farið í Fortnite 1 inn á Discord. Það er verið að græja hérna Danna, IT og... Hanna dutturinn. Heyrðu þið núna? Já, er þetta búkallan eða? Já, þetta er búkallan. Geggjaður. En Danni, IT? Þú heyrið þeim? Spoisi. Já. Þú heyrið þeim? Ég heyr hann að hann er búinn að gleypa mikrofóninn. Já, hann er þau. Ó, hæ. Og þeir heyrið þér? En byrju, ég get samt ekki... Jú, ég er það. Svo ég ætla að þú er að stóra. Halló? Ég er alltaf að dabba eitthvað, maður með leppa að dabba. Það er rosalegt. Ingi Bauer er Sigurpúðinn. Dassið er náttúrulega... Sigurpúðinn. Steindi Vappari. KFC Ísland. Það er Steindi. KFC? KFC Ísland. Já, ég er í tím Helgi Góðu sko. Þetta er Helgi sko. Þetta er pottet Helgi. Hann er bara... KFC Svíþjóð. Hvernig leiðir þegar þú vannst það reip? Fárlega vel sko. Besti dagur lífsmins. Þú veist eitthvað að plana að vinna þennan leik eða? Líka þú. Já. Það er myndið eftir einhvern blöðu eftir á bara. Ég vinn nú ekki oft í einhvern, ég vann í þessu. Já, þeir náttúrulega málið það, strákandir í Egill og Öddi, þeir hafa engan skilning á því að það séu til rafíþróttamenn. Herru, við ætlum að taka late drop hérna í... Það er myndið Lenovo og deildin í gangi núna. Við ætlum að taka late drop kannski bara í Junk Johnson eða Hunter. Hvað er viljaði lenda, strákar? Herru, eigum við að taka, strákar, tökum Junkið. Það er alveg, það er ekkert eðlilega gott að lenda þar sko. Jæja, búkallar. Nú erum við loksins að spila með Steinda. Já, veistlega það. Djöfull er ég ánægð með búkollana maður. Svakalugur. Búkallar er einn af þessum svona fastagestum. Já, hvað gerir búkollan í lífinu? Ég vinn á KFC. Ertu að vinna á KFC eða? Slög sko. Nei, hann er að vinna í bíó, háskólabíó. Ertu að vinna í háskólabíó? Maður er bara chillandi í háskólabíó og svo á kvöldin kíkjum maður í Fortara, veist. Svo inn á milli kíkjum maður í smá, veist, sund og gym. Djöfull ertu living the good life maður. Það er ekkert álag á þér, það er bara sund og ræktinn og bíó. Getur ekki hent tveimur bíómiðum í Ronaldo 97? Já, maður. Stór popp og góðs með málið. Já, við erum að gefa honum nachos með auka ostasósu. Nachos með... Núna er ég bara hún svangur, sko. Já, ég... Það er reynda... Nei, actually, mér langar bara í heilt gósglas af nachos ostasósu, sko. Danni, þú ert að fara í partychat eða það að djóna? Fólk er ekki að setja nógu mikið af nachos á nachosu og þá kem ég sterkur inn, sko. Já, þú veist, erum við ekki inn á Discord eða? Jú, bara svo ég heyri líka. Heyrðu, ég var svo neðalega maður, ég er í vesinni. Ætli að mjúta Steinda þannig ég heyri í ykkur. Ert þú að spila á Inga Bauer-akkantinu, Stefán? Ég er Inga Bauer-akkantinu. Steindur á mínum akkanti. Besta sem ég hef komið fyrir akkantinu um mig. Ég er að rústa akkantinu þínum. Nei. Já, ok. Frægasta manneskja sem hefur gert Inga á akkanti minni er þegar Gunnar Nelson ítti á reddi í takanum fyrir mig.
Herru, ég að spila svolítið með Gunna, eða svona, ekki nýlega reyndar, en hefur að spila svolítið með honum. Hann fáránlega góður, sko. Við nei, þú veist, ég bjóst ekki við því hvað hann væri góður eftir að ég spilaði með hann, sko. Hann geggjaður, sko. Ég var, þannig að á Fortnite riggmódunni, ég fekk svona að fara upp á svið að spila og eitthvað þannig. Svo var ég bara ekki að kíkja á stats hjá Gunnar og hann bara eitthvað með 600 wins. Ég veit það. Hann rosalegur, sko. Hann að berja gaura á daginn og spila Fortnite á kvöldin. Svakalegt svo. Það mynd sem var tekin öllum dómarunum og lýsendunum á rigg. Það mynd að Steinda og Donna Cruz og Herran Hetsmér. Og Donna Cruz og Herran Hetsmér og Steindi hafa öll spilað með okkur Fortnite. Og Gunnar svo einu myndinu sem ekki spilað með okkur. Aha, þið verið að fá Gunna? Já. Á riggmódinu þá var bróðir minn að taka þig upp, Stefán, á sviðinu. Kom með heavy sniper. Já, ég veit það, bara klikkað, sko. Ég var að fatta það nýra. Það var eina... Hann heitir Marius Leo. Fyrir hvaða fyrirtæki var það? Legend. Ég veit það ekki. Hann ofta að taka upp fyrir skæjana sem voru að gera þetta, það veit ég. Já, skjáskot. Sem voru að taka upp, já, það getur verið. Herru, á ég að líta þetta strákar? Já. Já, við fyrir bara beint í sónið. Let's go. Ég að fíla þetta, sko. Ég með alveg mega vibes fyrir hennar leik, sko. Mega good vibes. Já, ég sett, sko. Komið dígur og minis og þannig, sko. Ég held kannski aðeins að hristast, en þú veist, það gerist. Ertu að lagga það? Nei, það bara ískallt inn í herbygginu mínu. Það ekki veikja opninu. Ekki? Já, ertu eitthvað að kveikja opninu heima hjá þér? Já, ég bara... Það rosalegt að hækka opnin alveg í botn, loka gluggunum. Já. Og þú veist bara öllum gardinum og læsa herbygginu. Það bara alveg tjúllast, sko. Ok, ég elska að þannig að setja, þú veist, hitan í max í bílnum mínum og býða þar í 30 mínútur. Það uppáhaldið minn. Eða Steppi segir og eigir ekkert bíl. Fjölskyldi okkar, skilur við. Það er þetta rosalegt að taka bílinn á pappaðanum, bakkonum svona meter. Nei, hvað ertu gammal? Ég er 13. Og hvað, ertu keyrandi bílinn eða? Nei. Ferðu bara inn í bílskúr og starta bílnum og... Það geti enda illa, sko. Þetta er rosalegt, sko. Já. Nei, ég fer bara inn í bílinn, kveikja á hitanum og býði í svona hálftíma. Hoppar inn í bílinn, já, stráð, þegar þú hlaup út af sónum. Já. Stefán segir hlaupa. Já. Stefán segir hlaupa. Haaaaa! Joke ársins. Já. Steppi er búinn að kalla þetta, heyrðu, það er langt í hringinn með þér. Ég lendi í miklum bömmar, sko. Ég var alveg búinn að setja vekjaraklukku og allt, þú veist, þegar þannig að Steindi myndi mæta. Og ég sofnaði, sem að gerist mjög sjaldan, sko. Hæ? Já. Gott að taka góðan hádegisblund, sko. Var þér orðið svona heitt, eða? Lástu bara aftur í bílnum? Herri, ég er samt með eina pælingustundi. Þegar Pétur kom til okkar í streamið, þá var allir að beða að taka köttinn. Já. Það er svona hans klassiska. Já. Hvað er það þinn köttur? Hvað er minn köttur? Já. Sko, það er svínamadurinn. Nei, ég er eiginlega búinn að koma yfir á Pétur, sko. Ert þú með eitthvað svona til signature move? Kötturinn er signature move sem allir þegar Pétur að gera þegar hittir? Já, nei, sko, ég er ógeðslega ofbeðinn að leika skrollaran. Það svo veist. Herru, ég er komin í kúluna. Ég var líka mjög hrifinn að því þegar þú gerir sketsin af það Stefán vakir yfir borginni. Já, hann var skrifaður þig. Líka það er svona grúpa á Facebook sem heitir svona bara fyrir fólk sem heitir Stefán og þeir eru alltaf að dása með þetta lag, sko. Er til grúpa? Það er til grúpa leini grúpa fyrir gæði sem heitir Stefána. Ok, fuck, það er ógeðislega fyndið. Þeir eru alltaf að dása með þetta lag, sko. Ég man eftir því ég var eitthvað lítið og þú veist, Steindir okkar voru í sjónvarpinu og þannig. Þú veist, mamma og pappi myndi aldrei leiða mér að horfa á þættina og þannig. Já. Og svo bara þegar þau myndi fara á myndi bróðum minn kveikja á þeim og bara við myndum horfa á saman í svona marga klukkutíma, sko. Mátti það samt ekki. Bróður minn, já, hann var alltaf að leiða mér að fara í GTA og svona þannig, sko. Það er svona fínn í dag. Sko, mér finnst náttúrulega algjörlega sturla og það verður ekki mátt horfa á Steinda en megir vera inn í bílnum í hitanum, sko. Það er gæðir mér. Ha, byrju,
Ég er komin hérna lútleik. Fuck. Þetta var samt bara á tímanum sko sem ég var að... Þetta var samt bara á tímanum sem ég var bara sjúkur í Latabæ sko. Hann er að koma hérna. Við erum komnir. Já, sætlu með sæl, hvað segir ég? Hann er hérna með snæper, hvað segir á hann? Já, ég er á. Viltu rifaði mig, Danni? Hvað er það með snæper? Hitt hann. Hann er, ég tók alltaf síldin á honum. Hann er inn í húsinu. Ég get ekki pingað hann, ég er að bara reyna hann. Bara beint að móta okkur. Takk. Ég vil taka kúlu, Russian. Ég þarf bara að kíkja á hann hérna. Tjekka hvort það sé fesk. Ertu búinn að ná einhverju killing í streaminu eða? Nei, Já, ok, er ég ekki búinn að drepa neitt það? Ég er að fara að gera það núna. Strákar, hann er með eitthvað brúnan blett aftur á buxunum sínum, ég veit ekki hvað þetta er. Ah shit, þetta er svo leið. Brúna blekk, hvað er búinn að skýta í sig það? Já, hann er bara að skýta í sig, hann er hættur við. Hann er svo góð. Það er svart Já. Ah shit, þurrið maður. Ná honum. Það er annar gæði, hérna fyrir 30. Ég er ekki með sjálf hvað ég er neitt. Hvað er hinn gaurinn? Ég draf hann. Annar gæði hérna. Það er verið að hringja minn á Discord, það truflar svo mikið. Er hann að byggja þetta efst eða? Nei, það er gæði fyrir aftan okkur eða eitthvað. Fuck! Röms. Shit! Ég er náttúrulega ekkert eðlilega liður í þessu leik. Þetta getur ekki náttúrulega verið síðast leikurinn okkar. Já. Býtu, hvað hérna... Við erum ekki allir döðir það? Nei, búkallega. Hvað spóið sér Danni? Já, fóður. Shit, þurrið hittir maður, ég er lóð. Shit! Herru, þarna er Ég vil frela mig. Við erum í alls konar vesinni í þetta. Ok, ef þú ert að horfa á streamið sem er alltaf að spamma ringi mig, please hætti. Er ykkur að ringið á fullu eða? Já, hann er að spamma minn á Discord. Shit, ég hafði. Fuck! Þetta er náttúrulega 100 sinnum meira tempo enn í PlayStation. 100 sinnum meira. Hvað vil ég gera? Það er einn heimald eða? Ef þú taka eitt final eða? Já, tökum við. Eitt final. Þá tek ég úrið að mér. Ég tek að mér úrið. Ég segi maður að taka þetta nefn, sko. Þú taka þetta? Já. Já, maður. Sexy S. Ingi er að fara að taka við þetta. Hann er svakalegur. Og við skiptum sjónröð. Já, þú ert að leikstýra þessu steppi. Þetta er gott sjónarhald. Hérna er myndalinn. Já, þetta er geggjað. Fokkaði myndalinn. Tjóðvill, er þetta rosalegt. Herri, byrju. Ég skil ekki, þið er allir Gunnar Nelson skinnið, en hvað er Steinda-skinnið, maður? Ok, sko, ég ætla að velja eitthvað nýtt skinn. Þetta er svolítið búið að vera skinni, sko. Ég gæti náttúrulega verið Technolady, sko. Ég ætla að vera Iron Man. Ég ætla að vera skinny Iron Man eins og ég ætla þess að gera það. Ég gæti þurft að vera þessi hérna, sko. Einhver vélmenni með hanakamp, fugl eða eitthvað. Tek þennan. Þessi geggjur. Þessi er rosalegur, sko. Vélmenni, sko. Sjá þetta lið, þú veist. Hvernig getum við tapað þessu? Við getum það ekki, það er málið. Mér finnst mjög gaman að skipta þér á þennan. Danni, það er Og mér finnst líka gaman að maður að skipta þér á þennan hérna. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í æskóðstríminu, hvernig er það að segja, næsta fimmtudag? Já. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra... Við erum að spila það í svona hver einasta stríni. Er það? Næsti. Shit. Ég er til að koma aftur sem fyrst, sko. Þetta er geggjað. Tegum við á henni. Já. Ég var til að sjá þig og Pétur koma saman. Já. Bara taka gestur sín. Það hefði verið geggjað auðvitað þegar komið þegar það var að visslu fyrir meðan hann alltaf hægt að tala líka. Já, hann var líka að fara í eitthvað mission. Ég hérna... Sko... Spilar hann eitthvað tölum ekki? Nei. Það er eitthvað á hann. Sko, hann á PlayStation tölu. Nótt hann bara fyrir Netflix. Sem hann fekk frítt. Og hann er búinn að eiga hann í ár. Hann ætlaði að koma og spila með mér. Og hann er að bíða eftir að Sverrir Bergman komi heim og tengja hana. Þú veist, þetta er bara, þú setur hana bara í samband, sko. Herru, Sagar,
Ef að taka aftur eitthvað svona Junk, Frosty Já, það er ekki bara. Hvað er liðið? Voru ekki bara góður þetta í Junk og Hunted bara? Ok, við erum allan að, þú veist, með þessi popular location, sko. Scrollarinn. Scrollarinn? Var eitthvað að byrja scrollan? Já. Svo Steindi, Já. þú þarf að stream ofta maður. Hvað segirðu? Já, það var legendary, sko. Stream, sko, það var veistla. Að stríma? Heyrðu þú ekkert í þeim, Steindi? Já, jú, ég heyri smá í þeim, sko. Nei, Stefán, á hann. Jú, ég heyri Af hverju, Steindi, af hverju heldur það séu svona mörg views á iSquad-streaminu núna? Allir vilja sjá þig streama aftur, sko. Já, sko, ég þarf að fara, ég þarf að fara að henda mér í gang, sko. Þetta er ekki tægt. Já, þetta er ekki hægt. Þetta er bara ná killi, það hlýtur að koma. Já, heyrðu, er ekki komið... Það er eitthvað Strákar. Ok, við erum með bókís. Ef engin nær, þú veist, 5 kills þá þarf Steindi að byrja að streama aftur. Já, staðfest. Heyrðu, þá þurfið þau að koma til mín. Þið að koma með Mosó. Já. Það var ekki eitthvað. Búkvölda, maður úti, búkvölda. Strákar, big problem hérna. Þeir eru báðir með shotgun og ég er dauður. Ég er að reyna að komast í eitthvað kistu, ég heyri reyndar ekkert í leiknum. Fuck, ég skemmti kistuna, sko. Ég heyri ekkert í leiknum. Heyrðu ekkert í leiknum núna? Nei. Búri hérna. Ég heyri ekkert í þeim, skilurðu. Það er skellur. Það er ekki hægt. Fengu allir shotgun bara. Þannig kista. Strákar, ef við deyjum allir núna þá getur þetta ekki verið síðasti leikur. Það er svo góð missa. Já, þeir fengu bara allir shotgun. Þetta væri... Já. Þeir ánsjóks, það voru 2 sem kom bara upp á mér. Combat shotgun, bom, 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 bom. Nei! Ég var pappa. Búkvölda, við trúum á þig. Herru, strákar. Nei! Þetta getur ekki verið síðasta leikur. Þetta getur ekki verið síðasta leikur. Er hægt að tengja þetta að ég heyri í leiknum eða? Já. Heyrðu ekki leiknum á það? Nei, ég heyri sko bara í chatinu. Heyri í leiknum núna? Nei, ekki núna. Þarna. Það veist, ég heyri þetta. Nú heyri ég í leiknum. Núna? Já. Gekkja. Heyrðu, ok, þetta getur ekki verið síðasta leikurinn. Já, ég er svo ég sagði. Nei, þetta getur það ekki. Er það ekki einnig viðbót ekki? Jú. Er það ekki góður? Jú, góður. Ok. Það var held. Engin byssa. Við þurfum kannski að lenda ykkur annars þarna í Junk, sko. Ég er svo mikið til í velmennabúning. Þessi ekki svarti. Ég er best í skinni, sko, ég veit ekki okkur. Það er bara eitthvað... Ég er eitthvað skotin inn. Er þið eitthvað búin að vera að lesa chat-inn í það? Nei, er eitthvað í gangi þar eða? Já, það er bara allir bara eitthvað að tala sko. Steindi, ég sendi bók og steindan okkar á DFD í janúar að því ég spurði þig hvort það væri einhver sjans að þú geti skrifað á bókina á DFD. Þá þyrfti ég bara að senda hana á sögur, sagði Donald Trump búm búm. Herru, það er þetta Make America Great Again derhóða hérna. Getur ekki gert eitthvað að það? Og þá var einhver Aron að segja hann hafi verið að donate það fyrir hella og það var eitthvað sorry fyrir Steindi. Herru, var einhver að, já herru, það var einhver að donata $5 minna. Herru, hérna get ég verið undir 3. Það er streamsnönd. Eru þið ennþá með aktív þannig Streamlabs donations? Eru ennþá með aktív Streamlabs donations þegar? Já, það er hægt að gefa mönnunum með það alveg fullt af peningum, sko. Nei, því að gæinn sagði hann að donata ekki nú stream. Þú fyrir donation þegar þú varst að streama. Ert þú að lagga líka, Ingi? Nei, þú lagga fint það. Íslenskt lagga það, það er helst farið. Já, þú ert Strákar, er það racetrack eða? Nei. Ég spurning, maður slökk á hérna drón hjá hann. Já. Ég á að taka, hvað ég á að taka? Taka aftur Junk. Herru, en að taka, hérna, Snobby. Snobby er gott. Já, til það. Það er með 100 frames. Shit you ping. Það var þetta hús á mann, sko. Förum beint í fokkin Garðabæinn, sko. Donald Trump búm, það er örugglega besta nafn í heimi. Það er rosalegt, sko. Ég myndi byrja að glæta, annars gríður ég.
Hvað kostar Ice Cold Tattoo Facing Boys? Sagði Tóti Garbi. Já, kannski einu og seitt. Já. Það er hægt að selja hættupeysuna? Já, ég saman hvort við hefum eitthvað svona 2 viðbót sem er að kaupa eða eitthvað. Svona gears. Já, ég maður fyrir á rigg og það var að taka viðtölu alltaf keppin. Er Steindi með peysu? Það var að taka viðtölu og spyrja því miður. Hvað er uppáhalds? Það er bömmar sko. Og hvað er uppáhalds hérna? Það er lendingastæðurinn. Já. Ég var bara á sviði í byrni fyrsta sinn og ég gæði svona stressaður að taka viðtölu í byrni og eitthvað. Var það á... Rigg. Á rigg, já. Þetta var vel heppnað dæmi samt. Já, það var gott sko. Það var geggjað sko. Óli drafið þurft að forma það er geggjað sko. Já. Herðu, ok. Er eitthvað svona, svona event að fara að gerast, eitthvað svona public event sem bara fullt af fólki er að fara að vera eins og Rigg? Það er aldrei þetta sko. Voru við ekki einir strákar eða? Já, held að. Dínamítur. Svo náttúrulega UTMS-an. Hvað er kistan? Mér, nei, ég er með minis, ekkert. Ég er með 1 mini. Ég get alltaf ekkert byggt neinn. Það er fyrir trúðurinn að spyrja hvort ég ætla að spyrja þig hvort þú vildi gefa mér PlayStation 4. Hvort að ég vildi gefa honum? Nei, hvort þú vildi gefa mér. Já. Kristján Steins. Já, hann er vantilega að spyrja hvort þú getur gefið honum, sko. Ert þú hérna, byggjum ógeðslega mikið. Herru, ertu bara PC maður, Steppi? Ertu ekkert í PlayStation? Ég? Já. Nei, ég byrjaði PlayStation hjá hérna bara bróðum minnum. Já. Byrjaði að spila Fortnite. Það byrja allir á PlayStation. Ég spilaði leik jólinn 2017. Svo bara í janúar 2018 byrjaði bara að streama þennan leik. Þannig ég byrjaði bara að spila í PlayStation bara. Ég er með minis tjóðnastuði. Ertu með minis? Stefán, áttu Fortnite Mobile út í að ég sé þig nokkur tímann, þú veist, online á mobile. Ég veit ekki hvað heyrist. Ertu að spila mobile, Steppi? Ég hef gert það sko. Hann hefur gert það? Ég hef tekið nokkuð vinn sko. Severok elskar tattoos. Búkollar að hendi í eitthvað þvílíka dans hérna. Spicy Bullet, Steindi með venjulegan PS4 controller. Ég er alltaf á PlayStation 30 sóluvinn. Sko, boys. Það byrja allir á PlayStation sko. Það er. Ég byrja á PlayStation, núna er ég á PC. Þú veist, flestir sem ég þekkir byrja á PlayStation og sem er núna á PC sko. Var þetta heavy eða? Herru, strákar, ég segi bara hérna á ég ekki að leiða okkur til sigurs? Jú. Jakob Jón á afmæli í dag, til hamingju Jakob. Á Jakob afmæli í dag? Já. Þvílíkur náungi maður. Ég á afmæli á næsta ári sko. Hvað er þetta rosalegt? Ég veit það. Ég held að það sé í kveikt á skattinu og mætti með þér. Að mér? Já. Þeir heyri í mér sko? Já, í gegnum Mæki Vindan ekki. Nú að það? Held það. Ég heyri tvöfaldi til Steinda bara í gegnum Mæki. Já, hann heyrði ekki leiknum á hann, þess vegna setti ég þetta á default. Já, ok, alltaf, það verður alltaf. Sko, hérna hvernig eru þið með þetta setup? Eru þið með AR í fyrsta slottinu og svo eru þið með shotgun eða? Já, ég er með shotgun í fyrsta og AR öðru. Er það? Já, mér finnst það betra, ég bara Það er shotgun í fyrsta sko. Eru þið að mynda það? Þægilega ít á 3 heldur en á 2, þannig að þú vilt að fara að byggja shotgun sko. Já, einmitt. Þú veist, ég er ekki með 2 stiltan sem, þú veist, keybind á weapon slot. Ég nota 2 til þess að rotata sko buildings. Sko, ég set oftast shotgunum mitt í númer 2 slotti mitt, en ég hef númer 2 slotti mitt sett hann sem F, sko. Ég segi stefnan, sko straka, tökum stefnuna þetta á Frosty. Er þið ekki að meta þetta? Kíkja í snjóinn. Fyrsta skipti í kvöld. Frosty er bara svo useless í dag eftir að flugunum eru farnar. Já, er þetta góður punktur? Passa að það ekki oflanda undanvægt. Já, Það er alltaf bóttmann í Frosty, sko, það er... Ok, ég er komin að svo undan, ég ætla að taka þetta eyðibili hérna. Hvort ég finn ekki einhverja ullarsokka og eitthvað. Steindi, ef þú gefur mér PS4 get ég spila með þið næst. Please work hérna mér.
Það verður ekki láta Óla Game 2 græja þetta. Þú fær PlayStation 4. Já. Það eru satt, þú veist, ungi krakkar að horfa, þeir getur actually trúa þessu sem að væri satt legendary. Það er grín. Það var þetta geggja, ég bara vona að sé annarkur maður í þessu strími að fara að heyri Óla Game 2 í fyrirmáli. Síminn segir þetta stopp. Já. Þurfum við ekki að fá okkur banner uppsteppi þetta skjáið með númurinn hans? Það verður svo ekkert. Það er blá pumpa hérna uppi, ef einhver ekki komið með eitthvað betra sitt. Let's go. Já, þó að kannski þú skuna næstum með miklu fyrir vins en ég, þá hef ég samt garið það var einu sem ég nefndi og það var besti Fortnite-dagur lífsmins. Hvað segirðu? Þegar ég var að segja að beða að koma í strímið á Instagram, þá varstu með Pétur upp á landi í ykkur sögumústa. Já, einmitt. Sagði hann þér að hann hefði komið til landi? Já, hann sagði mér það. Og það var svona hvattið til þess að gera. Honum fannst það geggjað, sko. Og þegar þú heyrið það, þá varstu bara já, ég er til í. Ég er reyndar alltaf að koma. Ég átti alltaf löngu komin maður. Það er bara ekki tæk. Push hérna. Það er push, ekki með push fyrir þig. Já maður. Muni ekki eftir rigg auglýsingunni fyrir Steinda eða? Snúa þig. Ég tek hann það. Já, góð fann. Ég kem með hann. Steinda er komin í einhverja fjallgöngu hérna. Er ég bara solo eða? Nei. Nei, þú. Hættu sem í skotsku. Það var eitthvað krakki sem var að veka fór. Það er gaur þetta. Hætti. Absolutt. Já. Ég fer aðeins á bak við þetta tré, hann er búinn að spotta með pottet sko. Það veit að okkur hann er í kúlu. Já. Hann er að beila síns mér. Það er gaur þetta niður líka. Þetta er heilt lið bara. Er Steindi ekki á controller eða? Já, ég er á controller sko. Hvernig, ertu með sköffjastinningu eða eitthvað þannig? Nei, ég er bara með venjulega. Ég á racerfjastinningu heima, en ég er svona eitthvað ennþá á venjastinni. Það er riftu. Eininga. Er ekki betur með hann? Riftur, tjóðsins. Þeir voru skert maður, þetta sjá þetta posi líka. Ég held samt að það sé að koma. Einhver vélmennakalk út eða hlaupandi. Mönnum stendur ekkert á sama sko. Þeir eru að fara, er þetta ekki... Þeir fóru hérna bara aðeins lengra sko. Þeir eru bara að taka mót okkur. Þessu mörgur að setja. Heyrðu þú núna í leiknum eða? Já, ég heyri leiknum. Það er fullt af boltum með það. Þeir eru bara hérna í húsinu á móti. Það er aftur byrjað að spamma mér á Discord. Þeir eru með snæpera hérna. Hashtag smack. Hashtag smack, sæli. Gott snæping líka. Þú kallar ég er að búa. Já, ok, það eru ballers fyrir okkur alla hérna sko. Wow, djúvel hitta mig maður. Það var ljótt. Það var ljótt sko. Ég fann í ballers sko. Baller eða? Þessi leikur verður eitthvað þreytur sko. Skal venda þig. Skal vera fyrir þér. Ég er að fara í þessa kúlu hérna og við erum að fara að beila bara í, þú veist ekki hvert sko. Gaur, komum með mér, ég ætla að hanga bara svona rétt fyrir ofan sjóinn þannig að enginn getur fundið mig. Þetta er besti kampstæður í heiminum. Nei, Gaur, ekki gera það. Ekki gera það. Herru, strákar, eru þið með... Stóralli. Nei, sjáðu, Ingi, tjekka þetta. Ég áttum á það, ég bara hættir mann alltaf að sleppa. Ég myndi potið ná að detta það niður sko. Steindi með hala. Það er eðlilegt. Var einhver að segja að ég væri með hala? Það er þetta geggjað komment sko. Steindi með hala. Er þetta hella lóknir? Já, við erum bara að missa einn mann sem er að detta það niður. Er þið ennþá það hérna eða? Ingi, þið eru kistað hann inn í. Ég var alltaf ekkert að pæla í það að fá að hitta það sko. Ég var hálfgerð, þú veist, ánægð með planið að Steinda að beila bara. Sko, hérna, eru þið með einhverja minis eða? Einhver juice? Já, ég er með hérna, hvað þingar? Næ, er það runni? Býtu, ok, geggjað. Ég ætla að taka hann á runna, ég ætla að nota hann á réttu mómenti. Runnin er góður núna sko. Hverju vantaði minni? Hann gæti verið hættulegur í snjónum sko. Ég get tekið með það. Nei, maður getur séð. Nei, þú verður að kasta þér springa. En byrju, sko, maður getur núna slétt betur í gegnum runnan og plús þannig að...
Þannig ef ykkur hittu þig með runnan, þá missur ekki neitt damage, það tekur bara runnan að þér. Er það... Þannig hann er hálfgerð extra. Byrju, er það eitthvað nýtt eða? Já, fyrsta skoti. Já, það skiptir ekki máli hvaða weapon það er. Þó að gæinn myndi hitta eitthvað headshot á þig. Fólk er að segja heavy sniper, þá myndir ekki deyja, sko. Þá myndir að bussa á þig. Þannig buss er hálfgerð bara OP, sko. Ég vissi að runni væri með þetta, sko. Ekki bara chilla hérna þannig til að... Við erum svo sem ekkert í neitt hræðilegu málum hérna, sko. Ég mætti vera með betra loot í vikina. Til í þetta, maður. Þessi líka ekki. Ég er ofeitur í fast. Hvað er þessi? Drömguninn? Já, klæddi í runnan og notaði drömguninn. Frekar heldur en græn eyjar? Nei, ég myndi klæða hann í runnan. Já. Það var því hann verndaði alveg fyrir, sko. Passa okkur að getur ykkur alls þar í kringum okkur, sko. Og ég myndi líka að taka, sko. Ég er í bolta, sko. Það er fljótur auðvitað. Ég er hálfgerð búinn að læsast einn dag inni. Er búinn að nörfa mínigunni eitthvað? Já. Maður getur ekki skotið eins lengi, það er svona cooldown. Það er okkur snæperskot, strákar. 30? Já, 30. 30? Já, hvað þú? Já, kemur. Er ég eina manneskja sem langar bara að kampa í storminu? Gæjar! Fuck, hvað voru fyrir ofan okkur eða? Ég tek mínigunni á það, sko. Það er hana. Við erum í sól. Já, gaur, minigunnið maður, minigunnið for the win, sko. Já. Hvað var það runna minn? Já, þeir eru upp á fjalli, shit. Þeir eru upp á fjallinu eða? Taka hann, hann hitti mig með snæper. Veitu, hvað, eru þeir upp á þessari eðlu þetta? Nei, þeir eru þarna uppi, sko. Þarna. Ok. Ég vill ekki marka ómikið fyrir þannig að ég geti séð hann þegar þeir eru að skjóta hann, sko. Ég er 50 líf, er ekki með minis. Minis ég upp á. Ég myndi fara hann í boltaðin, já. Bókarlega ég er að koma með alltaf minis. Shit! Þurrið maður. Mér vantar eyjar, sko. Skot í eyjar. Opnin. Nice. Já, þú ert rosalega flottur, Hann skaut bólurinn minn. Sko. Það er snæperinn. Þegar hann er komin í fjalli. Ég er eiginlega svolítið useless eða með einhvern grænar eyjar að reyna að gera eitthvað kæftæði. Má sjá. Þeir eru komið til okkar, sko. Þeir eru bara 3. Þeir eru að pússa okkur eða? Taka 14. Taka þitt. Þessi er low hérna. Taka þitt 54, headshot. Þeir eru low, sko. Ég var, þú veist, Já, pússa þetta bara. Við getum ekki, þú veist, ég er ekki með bolta lengur. Þeir eðilegu boltar okkar steinda. Eigum við að pússa þennan gæja sem eru í kastalunum með það? Þeir eru freka langt í burtu, þeir verða örugglega búin að heala þegar við komum. Var ekki einn gaur í kastalunum með það? Stráð, sjá bísum. Það verður hérna, stráð, boys. Já, þú veist, Steindi, með drastlunum sem ég er með, ef ég kasta þér niður, þá gerir það svona shield inn í stormunum fyrir okkur. Í svona nokkra sekundur. Ok, ég fíla það. Það er freka lengi, sko. Þannig ef við lendum í mjög litlum ring, þá getum við bara kampað henni í ring, þú veist, út úr stormunum, sko, meðan hann deyr í stormunum. Ingi, er þið með eitthvað skot í, eyjar eða? Ég er með mjög lítið, en þú veist, ég get ekki verið eitthvað hérna. Kekja. Það telur. Já, djókið maður, ég er að djókið. Drekka hana mín í þetta. Ég veit þetta hefur verið svakalegir þetta, sko. Það er ok. Herru, ok. Koma að fara bara gula markinn þannig að 13 eftir með okkur, við erum bara í topp áratunni þetta. Ég ætla ekki að segja aftur að ég hafi good vibes fyrir þessu og því að síðast þegar ég sagði það þá vorum við allir skotnir one-pumpaðir í hausinn á shotgun, sko. En ég ætla að segja good vibes. Ok, það var svona eðilega leikir fyrir okkur. Let's go niður. Fyrir við upp á svona búkaldar. Passa ekki snæpar og hlinn. Já, þú mátt byggja, sko, ég er ekki með það mikið material. Ekki heldur, sko. Nei.
Það verður einhver að klára þetta sko, ég er ekki með nóg. Já, ég teki smá endan sko. Það er búinn sko. Hanna. Hvað er Steindi? Ánalegi, ok. Ég er það. Á einhver materiál sem ég er með? Búkvöldlega, áttu einhver materiál það? Strafa, við erum að fara að taka þetta sko. Það eru 2 lið eftir. Ég er bara ekki með neitt sko. Þetta eru bara við og það er bara 2 lið eftir þetta. Það getur verið 3. Mér langar bara að vera að húlla hérna sko. Sko, við erum líka bara flottir hérna sko. Nefn að við verðum skotnir í bakið að rússneskum njósnurum. Líka þær eftir. Já, við erum með þetta sko. Það er ennþá möguleiki að við verðum skotnir í bakið að rússneskum njósnurum. Ingi, við erum að fara að taka þetta. Já, þetta er fyrst. Sko, núna byrja ég að stressast. Gaurinn að hlaupa þetta einn. Það er Látum að byggja þetta. Herðu þeir. Já, nokkast. Þetta er bara við á móti 2. Já. Nei, byrju, ég kann ekki telja. Jú. Á móti 2? Nei, byrju, þetta er á móti 2. Já, ég er svona vanur að vera bara 3. Ég er aldrei með skot. Þetta er bara einn eftir sko. Já. Þau ekki bara að negla á hann? Og við erum búin að vinna. Gaur, hvar er gæinn? Eru þið með lunchpad Ég ætla að kasta stormflip á hann. Mér langar að kasta stormflip á hann. Er eitthvað með lunchpad eða? Nei. Fær maður fólta með þess að... Mér langar að... Já. Getum við reynt að lifa eins lengi og við getum? Mér langar bara, þú veist, að hafa eins lítið hring og við getum og svo förum við að kampa inn í storminum. Ekki skjóta hann, leiðum hann að vera hann sjálfur. Það er hérna ekki stað. Ekki drepa hann. Er hann þarna? Ekki drepa hann. Lega Steindi að drepa hann. Þú veit ekki drepa hann. Hvar er hann? Ekki drepa hann, hérna! Já, ekki drepa hann svo. Við viljum... Steindi var að drepa hann. Já, Steindi drepa hann. Koma svo. Ég er með 0 kills en þú veist... Ég er að sjá hvað það byggir. Ég á ekki break hérna gæja. Fóttu með það. Þú klárar hann, Steindi. Stormur! Fyrir streamið. Nei, fyrir streamið. Hann með storm, hlöftu. Nei, er... Hvað, hlöftu! Ég var inn í honum. Steindi, fyrir streamið. Koma svo. Fyrir streamið. Nei! Þetta er ekki besta distance, Steindi. Nei, ég veit að ég á ekki skotin hitt annað. Takk til shotgun og byrjuðu Ok, revivaðu mig og ég skal hjálpa þér. Varstu með hann? Revivaðu mig og ég skal droppa AR-nið. Nei! Ingi. Þetta er vesen. Þarna! Já! Þarna kom þetta, besti síðasti leikur svona. Geggja, er það grínast? Við erum að toppa þetta, við erum að enda þetta séri. Ég var með 0 kills. Hvað með ykkur? Herru. Já, veit. Ég held að við vorum bara þetta eini gauri sem við hýttum eða ekki sem drafum. Þetta var rosalegt sko. Herru, ég held að ég hef ekki náð killi í kvöld. Það er vesen. Þetta hafði aðeins one shot. En ég get lofa ykkur að Pétur Jó, hann náði ekki heldur. Jú. Er það? Nei. Ég held það. Við getum fengið GG í chat eða. Herru, þetta var geggja. Geggjar. Það var eitthvað. Herru, við hérna... Hvað er hann þessa mynd? Þetta var besti síðasti leikurinn. Við náttúrulega tókum Legendary... Já. Við tókum náttúrulega Legendary Gladiator bardaga. Steindi segir og Ronaldo þarf að hafa samband við okkur. Er það ekki eitthvað í gegnum ykkur? Hann er að hafa samband við okkur. Já, eða bara hafa samband beint við Óla sko. Það getur líka verið fínt. Það bara sleppum við alveg að heyra í honum. Ég var að íta fyrir Óla að horfa á þetta. Þegar Óli fyrir að ringi mig þá bara svara ég ekkert. Óli eftir að horfa á þetta stream og vera að hlæja eða vera reiður bara. Nei, Óli, þú veist, þetta er ekkert mál fyrir Óla. Óli bara, hann græjar þetta 100%. Það er bara hann. Já. Ég var að íta á YouTube-vídeó og það kom kassauglýsingin með þér. Stream í gegn. Já, ég þarf að heyra Jóa Ásbjörns. Ég þarf að hringja okkur símtölu fyrir máli. Herru. Steindi ekki gleyma að gefa PS4. Ég ætla að fara áður en ég þarf að gefa meira. Herru, takk aðeinslega fyrir mig, bara geggja að vera með ykkur. Fáum Steindi in the chat. Herru, næst tökum við Pétur þetta saman. Já, alveg. Við mætum saman, það er geggja. Bara í júli. Já, ágúst. Fíla það. Eftir með ágúst eða ekki. Ég veit ekki um þetta virka maður, það er bara að þarf að pressa á mig. Þú þarf að taka festingulega með ykkur á auglýsingu og þá var ég að mæta. Segja fólkinu, þú varst bara þarna út í sveit, svo fyrir Instagramið bara bláu. Já, ég sá þetta bara það, ég bara fuck, já, ég er að mæta það. Allir að tagga þér bara 1000 notifications. Það er úrið líka það. Vilja kannski gefa það? Ég sko málið er að við getum kannski gefið Patta, hann var öðru. Aron eftir vinnu minn, hann er að eignast tvíbura og hann vildi hafa teiknaða mynd á þetta. Já, við ætlum að teikna mynd? Já, teikna mynd fyrir Aron eitthvað. Hvað teikna að börnunum hans, eða? Já. Það er ekki bara að teikna mynd af krökkunum hans? Já.
En svona fjölskyldumynd. Að myndalinn þessi enn. Eitt svona skrítinn krakki sko. Þetta er svona þegar krakkinn hans verður hérna þetta er svona þegar barnið hans verður 18 ára. Nei, Ég ætla bara að láta ykkur vita að krakkar þeir eru að horfa. Þetta er epic sko. Hann kom með hérna. En þeir eru ekki með heyrnartólin. Hann kom með rep. Ég held að sé ekki með heyrnartólin, ég held ekki er þetta sjálfspromo. Samfélagsbórsins þannig komum mér upp í 120 subscribe fljótt og ég getur okkur bæ. Þetta eru tvíburar? Það heyrði þetta enginn sko. Þetta eru tvíburar. Þetta eru tvíburar systur, ekki? Sjálfspromo. Þetta eru stelpur? Já. Ég er búinn að Subscribe skegga á þetta. Maður veit aldrei hvað gerist. Hefur ekki séð Eurovision? Það var kona með skegg sem vann það. Já, ég mynd. Herru, málið er að við náttúrulega vorum að tala alltaf að þetta eru ykkur svona stuðlaða stelpur. Já. Og það er vesen á þeim. Þannig að ég er búinn að teikna hérna. Hétu það ekki Uddi og Uddi? Svo er þetta frá Steinda. Já. Aron sagði að þetta verið besti dagur lífsans. Já það? Já. Það var að kommenta. Herru, ég veit ekki hvort að sjá þess sko. En hérna, þetta er rauninni... Sést kannski betur. Sést þetta kannski á... Betur hérna? Svona sést þetta kannski. Sést aðeins hérna? Hanna, já, hanna. Já, þetta er sem sagt sko, þetta eru stelpundar hans. Þegar þær eru orðnar svona kannski kringu 20. Komna með skegg og eitthvað. Ég er mistari og þeir eru hérna að reykja og drekka Ég sá brennivín notification að það er svöpa okkur. og heita Uddi og Uddi. Þetta er handa árið með Aroni. Þetta er geggjað. Þetta er geðvitt. Herru. Það var gaman að leysa Steinda út með einhverjum gjöfum. Já, við hefum ekki láta Óla Game TV græða það. Viltu það nefna? Já. Gjörðu svo vel. Ég skal gefa það. Er það? Ertu tímur honum? Já. Þú ert alltaf búinn að gefa Homer líka sko. Já. Maður tapar geðið á því að stríma. Maður er alltaf að gefa hann. Já, nei. Herru, þetta hérna er bara... Þetta er Omega. Ég seti þetta, ég er með nördahillu sko. Geggjar. Ég seti þetta. Þú ert alltaf mína strákar. Seti þar, já. Djöfull er ég ánægð með þetta. Herru. Hvernig allir ennþá hérna? Ekki að sjá okkur. Hver blessaður á hann eitthvað, ég mást því því hringið og streami, þú veist að streama á Virtual Gaming eða Virklan. Ég og einu svona Steinda, tvær Steinda-plötur og ég var að skiptast á plötur. Steinda hingað. Þetta er geðið. Herru, þetta var ógæslega gaman, er ég með það? Örgulega. Fjárstýringu. Headphones, leðstæki. Nei, herru, sólgleru, gleru. Já, herru, nú veit ég akkur ég ég náði ekki killi í gött. Þú varst ekki með gleru? Ég er alltaf að nota gleru. Þú veist, ég tók gleru með til að spila. Þú sást ekkert hvað er í gangi. Ég sá í rauninni aldrei neitt á skjáin, ég sá bara mónu. Ég er svona ógeðslega gaman að gera glætið. Hefur ekki einhvern tíma bara að taka það? Nei, Sæfur, hægt að hringja. Það var ógeðslega gaman. Herru, það sjáumst. Geggja. Takk fyrir okkur. Ok, geggja það. Eftir subscribe til mér alveg eitthvað, spósið þannig með YouTube og láta ykkur þess, skrifið tjátt þannig ég geti svöpa. Hvað segir þið? Hvað segir fólki? Næst besti dagar lífs míns, þú sem ert að tala og þeir heyra ekki. Gauðir, Ingi. Já. Ég er totally ekki búinn að vera að self-promota hérna með hann, sko. Hvar? Ég er að djóka, ég var ekkert að self-promota, sko. Helvítis djöð. Nei, gauðir, ég var að senda í chat að segja söppið, þú veist, skilur við til Ice Cold. Já, út því að þú styrir að stríma, sko. Auðvitað, sko. Það er út því að þú ert að heyri minnum á Discord og voice chat. Já, veit það. Hvað, er bara Steindi farinn og þið ætlaði að halda áfram með það? Já, ég veit ekki hvort þau, ég efast að halda áfram, veit það ekki. Hvað segir chatið? Vil ég að tökum annan leik eða er þetta gott? Gauðir, ég vill annan leik, sko, ég er alveg til í það. Ég held að chatið vilja það, sko. Ingi. Já. Shit, komum við frá, Fæ ekki Cyberpunk 2077 fyrir annarsæti í Gladiator eða? Gauðir, chatið er að segja að halda áfram, sko. Já, þú veist, það er einn gæi að segja að halda áfram og hinn segir má ég spila. Þannig, þú veist, basically sami hluturinn. Og þú veist, var ekki einhvern ákveðin tími sem það var bara 80 fólk að horfa eða? Jú. Er það að spila meira? Gætum alveg tekið eitt leik upp, sko. Já, hvaða meistara hefur að fá með það fyrir hérna?
Mig? Hver vil spila með? Gaur, ég veit ekki. Hvað Gaur, eigum við að invita Ronaldo fyrir að vinna Gladiator á hann eða? Er hann að spila það? Já. Ég var hvern? Ronaldo? Já, Ronaldo er online, ég var að fá hann eða? Gaur, let's go maður. Það verður að spamma mér ná þannig að... Þarna mætir hann. Hvað segir the winner? Siggi, takk fyrir að spamma mig á Discord á meðan ég var í leik. Peace. Já, ok, það var rosalega þægilegt sko fyrir eyrun á mér. Var þægilegt? Haha, var það þægilegt? Nei, auðvitað ekki, ég veit þú varst að reyna að pirra mig. Þú veist, var það þægilegt? Nei, Andrjús, hvað hefur á móti mér, Siggi? Fyrst þú byrjar að grífa alltaf Minecraft-serverinn og ég hafði ekki gert neitt. Svo byrjar þú að spamma minn á Discord eða eitthvað svona er að gerast og eitthvað, Það spamma mig á Discord, boy. Hvernig á ég að spamma þeim á Discord? Ok, ég má spamma þinn á Discord, þú mátt það bara ekki. Já, ok, ég er tjókið. Hvað segir Stefán? Ég var í leik. Ég er góð sko. Þetta er gutt eða? Ég er mjög gutt. Þetta er gutt sumar. Gaur, Mjög gutt. Stefán, hvað reytar þetta stream frá 1 til 10? 47. Ingi, viltu sjá þetta? Það var auðvitað besta stream okkur hingað til sko. Viltu sjá þetta hérna? Ég er ekki að grínast. Ertu tilbúin? Þetta er bara mjög vennilegt sko. Þetta er ekkert svakalegt en þetta... Ég er að tala besta. Já, honest. Hvort varst þú skemmtilega að streama með Pétur Jóhann eða Steindar? Steindar. Að ég vann. Líka, fólk var að horfa á. Já, þú veist, vannst þú leik með þeim eða? Hvað segir þið? Vennar. Nei, hvað segir? Já. Já, þið segir það. John Wick er hérna eitthvað að dekka. Ég er saman að hann laggar Nei, þannig að af hverju fannst þér notar skemmtilega OBS en ekki bara hann að Streamlabs? Ok, það var alltaf að enda streami þá. Það var alltaf að kattast, ég notaði OBS, þetta er Streamlabs og þegar ég notaði OBS þá var Streamlabs að enda á. Af því að þetta tekur svo ógeðslega mikið sko. Já, Eða Mexíkó? Já, taka Mexíkó. Mexico. Herru, Mexico, yeah. Sæli strákar? Blessar. Og strákar, núna þegar Steindar er að fara, það var bara spurning, hvort fannst ykkur skemmtilegra að streama með Steindar eða Pétur Jóhann? Steindar? Mér finnst það bara alveg gaman að vera hreinskilinn sko. Ég get ekki gert upp á milli sko. Já. Ég man ekki hvort ég sá streaminu með honum. Vendur Gaming, Fyrsta stream. á þig. Fyrsta streamið sem ég kommandið á var var Pétur Jóhann spila Fortnite. Var það fyrsta streamið sem þú kommentaðir á? Bæ, Kristján Steinn Guðmundsson. Fyrsta streamið sem ég kommentaði á og fyrsta streamið sem ég horfði á. Nei, út því að ég var að fatta, maður getur séð live chat history og hvað maður er búinn að segja í chat. Já. Það? Já. Þú getur kveikt á því sko. Hvað getur þú séð það fyrir settings eða? Ok, og ég segja það fyrsta sem ég kommentaði hjá iSchool. Hvað? Bæ, Bara Kristján. 1 i, ekkert annað. Bara 1 i, ekkert annað. Það er vel gert. Hvað séð það fyrir settings eða? Maður getur farið eitthvað YouTube history og eitthvað. En þú veist, já, guð, ég ætla bara að segja, ég var eitt af þessum pirrandi krökkum, sýndist mér síðan ég horfa á þetta, sko. Hvað ég, alveg, Það er engin pirrandi ég var krökk. að lesa kommentin og þetta var svona fyllt af mér að segja Guð, nennu að adda tveim gæðin sem að byrja að spóisi. Hei, adda mér, nennu að sekta Fredrik. Legendary. Súti þannig. Gef mér Cyberpunk 2077 takk, ég er farin. Hei, er þið tilbúin strákar? Nei. Og ég held að Ingi sé tilbúinn, hann er bara eitthvað að fljúa, sko. Ingi? Já, ég er að spila Stefáns og Stefán spila mínum. Þetta er aldrei ruglandi, sko. Það er hræðilegt. Ég er með mínis fyrir Stefán. Oh, yes sir. Og líka... Mér vantar mínis, sko. Já. Svona eftir sko. Hérna... Djúvel, verður gegn að stream næsta 15. þegar ég verði á Ítalíu. Já, þá er ég einn. Ég ætla að reyna að horfa ekki á það. Ég horfa alltaf. Þú gerir alltaf, sko. Stefán, við vissum að í síðasta streami, ég held að það hefði verið síðasta stream, eða þar síðasta, að Ingi streamaði svo til 2 eftir að þú fóst. Aha. Já. Já. Ég er hann að sofa þá. Og ég gerði mig challenge að ég mætti ekki hætta að horfa á streami. Sæli Gvendur.
Ei, ég verður Segjum bara aftur. Ég elskar líka að fólk komið í chati bara getur þú please fara að hætta þannig ég geti fara að sofa. Smá input delay. Hafið við að fá input delay eða? Nei, það er bara þú sko. Sevrók, þú heldur virkilega að þú sér... Þú veist, Sevrók að spila? Strákar. Er Já, Sevrók, Ronald. Já. Gauð, hann ándjóks, hann hefur eitthvað rosalega mikið á móti mér. Hann reyndi að skjóta mig núna út af fjalli með flintnokk. Ok, hvernig getur ég lagað þetta? Er það hægt eða? Já, það er hægt. Strákar, hvernig lag ég input delay? Ertu með Windows fullscreen eða fullscreen? Hvað meina input delay? Ég er með fullscreen. Eða ertu með Windows? Fullscreen. Og kannski, sko það er stundum mismunandi með Windows fullscreen og fullscreen. Ég veit ekki, þú veist, ég fæ minna input delay á fullscreen. Windows fullscreen, það getur bara að fara á hinn skjáin eða svona annan þessu, ég veit ekki. Já, þannig. Nei, Windows fullscreen er basically bara það sama, sko. Nei, þá getur fara eitthvað. Nei. EE2016, takk fyrir að subscriba. Legendary. Þú veist, ég frétt af Icecold út því að það var eitthvað viðtal við ykkur í útvarpinu. Já, kynna það, þú var ofta í útvarpinu. Ég man ekki hvernig ég fer að fatta Icecold. Þeir voru eitthvað að spyrja alls konar svona spurninga eða eitthvað, þeir voru með eitthvað quiz og eitthvað, hvað er mest popular locationið og eitthvað. Voru með miðjun eða var ég kannski með Ársæk í útvarpinu? Ég var ótrúlega mikið með Ársæk í útvarpinu. Ég veit ekki, það var bara þú og Ingi sko í útvarpinu sko. Voru á Kiss FM eða 8 FM? Nei, ég held ekki þetta. Hvað er það? Hvað? Ok, nefnið allar útvarpsstöðvar sem það væri. Já, ég held að það hefði verið FM 97. 101 Við vorum að tala við á hvað er best að droppa á FM sko. Ég fann að YouTube eitthvað út. Já, þá var þetta FM sko. Þá veitum við að útvarpið er mjög góð auðlýsing. En hvað sagði þú, Ronaldo? Ég held að ég fann channel eitthvað út af einhverjum eldgamlegum eitthvað viðhugum eitthvað að horfa neða YouTube. Það finnst það sumir sem finna því sko. Alltaf þeir eru að berja. Ég fann það bara fyrir, þú veist, ég man ekki einhverjum, ég veit ekki. Gauð, getur við fengið Pump It og Láter upp í 1.000.000 views eða? Það er alveg á þetta sko. Já, Gauð, Ég starti kjör. Nú er ég hræddur. Ég þarf ekki að starta kjör út því að ég veit að ég er með Sevrók í leik. Stefán, rosalega góður prank hérna. Kastaði einbúls og hleypur í burti. Steindi komið, Steindi farinn. Það var að spóla tilbaka. Steindi komið. Spólaði svona 2 tíma aftur í tíman, þá kemur hann. Eða bara notaði tímavélina mína. Já, sem að Spoizy Denni var að finna upp á. Já. Gauð, Stefán, það er Fyrir undan í hring. Þú veist það var legendary dagur í dag, Stefán, sko. Sko, á meðan ég misti kannski fullt af subs á þessu Icecold vs. Spoizy Danni drastlegi. Yes! Sevrók, ándjóks. Ég misti ekki neitt fall damage og þú ert svo heppinn. Fyrir mig shifti. Og Stefán, ég er loksins búinn að regaina subs sem ég var með á þessu tíma og ég misti eitthvað 100 subs og gainaði 100 subs og það. Þetta var klikkað, sko. Er þið með hann? Hann fór. Það hlýtur að koma aftur. Já, við erum að fara í storminn, sko, ef við trillum okkur ekki. Það er gæði hérna. Það var ekki þú. Hæ, David boy. Steindi var... Hver er að streama? Herra, allt um rauða gæða. We're coming for you, bitch. Ég misti af...
Hann er að loka mig inn í boxi og myrða mig. Það er einhver toxic. Þetta er svo einhver hryllingsmynd. Þú veist, ef þið gætu náðu í kortið mitt þá verður það náttúrulega bara, þú veist, draumur. Ég er að nefnda þarna. Stefán, veistu hver var manniska sem kom mér aftur upp í þannig að sub sem ég var með? Aron Nökkvi. Nei, Aron Nökkvi. Nei. Aron Nökkvi var sub, hann var nýjast sem skæpirinn minn. Hvað svo trappunars? Nei, ég fyrir ekki plássum fyrir með Það er kortið mitt, gamers. Kortið mitt. Æ, Sevrók hættu! Takk til Sevrók hættu! Náttúrulega, þessi krakki. Tókstu mín? Garjum! Ég er svolítið eina manniska sem að veit hvað hann lítur út. Maður får shotgun skot. Ok, actually, það var fucking cool. Ég er bara að segja, ég veit hvað hann lítur út. Já, ég er alveg sama. Reyndar, nei, æskap með það líka því að ég er á Instagram. En þannig að... Það er ákveð mínís fyrir mig það. Stefán, veistu núna hvernig, eða þú veist, veit einhver hvernig Kjartan lítur út? Já, ég. Ekki ég. Æ, þú veist, þetta er svo ósækjart. Ég veit ekki hvernig það lítur út, sko. Sko, ég baði hann að setja mig mynd af andlitsins sinni og hann sendi mig mynd af honum einhvern ógeðslega Snapchat-filter. Já, það gerir líka mig. Hann er svona, ég það sé ekki svona að taka það. Ef við taka bíl eða? Mér finnst bara Kjartan hafa, oh my god, Sevrók. Þetta var flottasta shit. Eitt sögum með það. Ég steindi ennþá hérna. Já, hann er að spila þetta bara að fá sér að sokka. Komið á brettið. Það eru allir að ignora þetta, ég var eina manneska sem sá þetta. Hann var svo fljótinn, sko. Hvað? Sevrók bara náði gæja á 2 sekúndum. Hann snæpaði hann í hausinn og skaut svo 1 skot með AM-num og gæinn bara bómm. Ég sokka hann í þessu leik, það huskar hann á. Hashtaggi smakk veit hvernig Kjartan lítur út. Það eina sem ég gerir í þessu leikarinn það er bara trolla. Það er lífið mitt, lífið troll. Já, ég veit það. Þú vannst Ég hef á verið það. vitni að því, sko. Þú ert satt best að tróla mig þannig. Veit hvernig það lítur út. Shit. Herru, við skulum ekki fara alveg inn í tilted nema að við séum 100% að sé eitthvað. Svo er alltaf eitthvað fljóði köttar bara. Hætta, ó jæs, ok. Ég vildi ekki hætta, þannig að spekla þetta Sevrók því að hann var með ef ég er með, já, það varst þú. Já, ég. Það var verið að reboota mig. Það var ég. Já, ok, ég er endast að rugglast út því að þú veist þeir eru á different accountum, sko. Það er fucking pröndum. Ég hélt bara að Stefán væri að trolla þig eitthvað. Ég er ekki með neitt ammo, by the way. Hver er að skjóta þau? Gæja. Það er fuck maður. Ég er fucked. Shit. Gæinn hérna. Strákar, er rocket fyrir mig? I need some rockets, please. Ertu að tjóka mér? Nei. Hvílíku... Ertu ekki að djóka? Nei, ég er ekki að djóka. Ok, gaur, ég hélt bara að vera að djóka, gaur. Sorry. Maður fór rockets. Eitthvað. Siggi. Ég myndi gefa þér rockets ef ég væri með eitthvað ammo. Já, gaur, ég vil campfire, sko. Hvað var hann í gæðin? Já. Kannski, Á Ingi ekki rockets. My god. Ég er 17 með tiljan. Þið hefur 4 rockets. Er eitthvað með... Mér vantar aðeins meir en 1. Nice. Þetta er allt sem ég hef. Maður fáir ekki, ég beint Stefán, fyrir ertu með neðan. Ingi, ertu með shotgun ammo? Rockets. Stefán, er þú með meiri shotgun ammo heldur en ég? Já, ég er með 20. Má ég fá shotgun? Er eitthvað með spare shotgun ammo? Ég náði ekki. Ég fekk ekki rockets. Hver tók upp rockets í því? Gæm rocket. Ekki ég. Hver er að snæpa okkur? Gæja. I have located the target. Hvað er að gera? Þeir eru ekki svona að byggja, sko. Þeir eru algjör nokkuð, sko. Hitta fyrir 75.
Danni, jésu. Ég er bara drag, sko. Þið ættuðu ekki að vera með mig hérna. Þeir riftu. Þeir eru að rifta á mér. Grats. Ættu vissu að þið séu að rifta okkur, já. Neitt fyrir að koma inn. Ég vissi ekki hverju bokkanum varum. Yeah! Minn skap! Let's go! America! America, fuck yeah. Yeah. 30 líf, yeah. Danni, fékkstu eitthvað... Hver vill bláa... Fékkstu eitthvað fleiri hérna shotgun hjá þeim eða? Nei. Ég er með 72. Gvendur, rétt. Áttu hvað mörg shotgun? Áttu meira shotgun? Ég er með 13, sko. Já, ég er með 13. Ronaldo, hvað áttu mörg shotgun amma? Ég er með 72, hann að fá mér. 72? Já, hann að fá mér. Ég? Mér vantar ekki shotgun amma, ég held að... Inga? Mér vantar ég bara með 10, sko. Ok, hvað sér Ég vantar, hérna. Já, ég vil líka, sko, ég vil líka. Ó, yes. Og rocket. Hver sharing is caring, sko. Ok, má ég líka fá smá shotgun amma? Ég er líka bara með 20. Takk. Já, shit, ég er með 20 materials. Herri, boys, ég er með jump pad, förum við upp. Danni, hérna, Danni, hvað er? Förum upp á hólinn hérna. Takk. Gæja hann niður. Hvað er jump padinn? Gæja hann niður. Hvar? Það er sjá. Til hans. Hvað er gæinn? Þessi húsi. Skulum ekki algjör núpar og líka ekki neitt. Ég er bara hættur að verða skoppin á ofan, sko. Já, það menn gera. Það má vel vera. Ég er með annan jump pad, sko. Ok. Síðan. Ég er með pistol, sko, ég er góður. Fucking lama gæ. Nei, shit, hann snærði hann. Einhverja þó. Stefán. Ég ætla að segja Ingi. Er eitthvað með heals, eða? Ég er með medkit. Ég er með medkit hérna. Hefur byggja eitthvað meira, eða? Byggja. Ekki byggja í kringum á mér. Við þurfum að... Æ. Gaur. Nál. Gaur. Ég er ekki öruggur. Ég er alls ekki öruggur. Ég er 5 ára kraft. Take one for the team. Ég er alls ekki öruggur. Ég myndi færa lengra innan niður. Okkur, sko. Við erum tekið á frekar ef við hefum verið úti, sko. Holy shit, nei! Ekki núna, ekki núna! Strákar, ég mótmæli. Ég vill þetta ekki. Hvað er það lokað? Ég myndi bara forða mér, sko. Ég er ekki bara að borða þessu gæja. Þessi gæði low, sko. Náðum. Passa að hægra meginn. Nei, þessi hann eru gæjana, sko. Stefán, var ekki gaman þegar ég hringdi í þig og spilaði á píanó fyrir þig? Var ekki geggjað? Úi. Úff! Þetta var... Þetta er hann bara einn eftir, eða? Þú ert með þetta, sko. Ronaldo, Passaði að baka og... Fótboltamaður er Ronaldo klúra kannski, en þú, ekki þú. Vel gert. Já maður! Þú náðu núna í kortið okkar, jöi! Kortið okkar eru að degi eftir 20 sekúndur. Þú getur ekki drýput á okkur, sko. Hvað er eins og? Já, shit. Þú séu við vinnum aftur um leik. Ó, hann misti hella mikið fall damage, sko. Good, let's go. Keep calm and eat pizza, sko. Hægri, bak. Fyrir aftan. What? Já maður, shit hvað maður er svolítið. Good. Maður er farin að halda Takk hann að sem lensa. Reload your shit, bro. Þú veist, með að við hvernig ég þekki Sevrock þá var hann alltaf að hakka í Minecraft, sko. Þannig það er alveg slight chance að hann sé að hakka, sko. Hvað play er þetta? Já maður.
Gauir. Þetta er lunchpotinn hérna. Hann að fara á hinn lunchpotinn sem mér. Hann að gera smakk play hérna. Fara á lunchpotinn, fara á lunchpotinn. Það verður skotin og döður, sko. Fara beint niður, sko, fara beint niður. 1v2. Ég myndi reyna að lenda safe og drekka þessa minis, sko. Já, ok. Fuck, hann er one shot. Þetta minis er þinn eina von, sko. Drekka minis? Ó, nei. Hann er ekki tímið, sko. Ég myndi boxa þið inn, sko. Ói! Nei! Ó, nei! Ói, þetta var svo nólagt, maður. Gauir, GG, sann, sko. Epic ef það er unnið, sko. Já, þetta var geggja gott play, sko. Þetta var hella. Gauir. Á maður að sjóa sjálf-promotion í chat og því það kemur eitthvað að það sé eitthvað blurrað comment, sko. En ég ræð hvort ég hætti eða sjóa. Já, bara... Máttu venn... Láttu það bara alltaf... Nei, hafa það bara alltaf eins og er. Æ, snerti það ekki. Ef það er búið að hætta það, þá myndi ég bara gera nema að sé bara eitthvað geðvænlegt, skilur. Já, þetta er bara eitthvað sub to Gwendur Gaming, sko. Já, ég myndi bara... Myndi ég hafa bara eins og er, sko. Hafa hætt. Já. Aron Nökkvi, ég er off to bet, love you guys, big fan. Já, gauð, Aron Nökkvi, takk fyrir subið. Aron. Myndin er hérna. Stefán, þú verður að passa myndina, sko. Já, þú færi þessa mynd. Þannig hérna, getur þú skiptað þessa kamera? I guess I could... Hvað var það með eftir á? Hlæstum eitthvað. Slow motion effect, ég get it. Það var svona smá... Búinn að... Það var cool slow motion effect. I guess I kinda like the way you number the pain and the daydream. Ingi, þú veist þetta síma að það hefði aldrei gerst ef ég hafði aldrei spilað við þig, sko, vissir það? Ef það hefur aldrei spilað... Já. Ég hef aldrei gert þetta síma sem ég gerði á podcastinu ef þú hefði ekki sagt með símanúmerið hans Stefáns. Það hefði ég sendt honum ekki bara eitthvað persónulega, sko. Já, hann var ekki að hlusta þetta alltaf. Hvað sagði hann? Ekkert. Hvað sagði hann? Ekki neitt. Sevrok Plays, heyrir ekki í okkur. Prófa að unmuta YouTube-ið þitt. Prófa að fara bara í partíð, segja hann að fara í partí. Já, hann er ekki í party-chat, hann er í... Hann er game chat. Hver farið í party-chat, Já. Sevrok? Ég var að segja hann að fara í party-chat. Ég var að taka Hann er í blokk, game-chat, sko. Já, Já. það var að skróa blokkina. Það er save hana. Þú ítir á escape, ítir hérna á party, eða game. Ég heyri ykkur núna. Yeah. True. Oh yeah. Við þurfum bara að halda party, sko. Here we go again. Here we go again. Here we go again, man. Það þarf að koma á shit, here we go again í móti í Fortnite. Já, Fortnite chat-fældi þá verður crap. Here we mine, nei það er Minecraft shit. Here we... Síminn minn hérna. Já. Nei, það Here we get þetta... Síminn svona nálag. Hvað segir þið? Hvernig getur þú síminn hér á meðan út með mús? Þú veist, ég vel... We go again. Ég vil að emotes myndi tala. Já. Herru, þessi blokk er svona miðaldar þorpsstrákar. Ég var aðeins og... Já. Ég er að mannska sem er búinn að vera að fá okkur miðaldra vídeo rekommenduðin á YouTube. Er það bara ég, eða? Já, bara þú, sko. Ég fæ oft 2008 rekommendum Nei, ég er ekkert að segja þetta sé gamalt vídeo, bara eitthvað svona miðaldar themed vídeo. Eitthvað svona Game of Thrones dæmi, eða? Ian Ásbjörn donated. Já, bara eitthvað þannig, sko. Kom að skrifa þig? Ég sá ekki hvað hann skrifa, svo mikið að finna út hvað hann hét. Á meðan ég var að spila með Steinda, ég kíkti yfir á YouTube-vídeó. Ertu með Steam-opið? Já. Hæ, Hey, ég er ekkert að hakka, ég er bara með góðan gaming chair. Make it rain. Það getur make it rain. Make it rain, boy. Herru, þú ert bara ekkert á sama stað. Ég veit það. Svara. Hjálp. Hvað segir Stefán? Another daydream.
Hvað var ég að gera? Hvað eru svona margir, þú veist, sem eru ekki beint basically í Iceland en sem að verða allan officially í Iceland núna? Veit það ekki. Hann er 2 HP! Við erum að tala Twitch I do not. Så kan jeg 17 HP. Má ég deila streaminu eða? Nei, mátt það ekki, sko. Hver hefur sérstaklega með þessa 8 gauja? Já. Það er sko bara að deila streaminu, sko. Ef þú vilt öll, þú veist, Ice Cold Related News follow þig 8 gauja. Eða, veitu, hann er búinn að breyta Donated komið að spila núna. Hann er reynda búinn að breyta nafninu sinni Spoisy 8 gauja, inn á Insta. Hvað heitir í in-game? Þetta gauji, hann heitir Isi Guðjón. Er það þessi Ian Guðjón? Nei, Ian eitthvað sem var donata, sko. Ég veit ekki. Það er mjög líklegt að hann hafi verið donata, sko. Hann lifir fyrir Ice Cold streamið, hann hefur ekki neitt annan tilgang nema að horfa á streamið eitthvað, sko. Elska. Og þannig að ég byrjaði að streama þá, þú veist, Hvað heitir þið in-game? Þá var ég. Nei. Gauji? Nei. Guðjón? Gæinn sem var donata? Ian eitthvað. Nei, þú veist, ég man bara... Klættu þau actually að hann huldi ykkur að hættupeysu? Það eru Göndir, það er rétt, við þurfum að Ian Ásbjörn koma að spila núna. Ég man á Rick-mótinu. TSM Allegri. Maður getur kannski í vlogginu eitthvað, þá getur maður kannski séð að ég sé smá stressaður, sko, að hitta ykkur. Það eru Spoisy. Ég var... Danni. Já, það er í vlogginu, það er ég að taka selfie og svo er Spoisy Doisy að láta Inga sæna síma sinn. Og mig. Já. Og Stefán, það er alltaf komin. Hanna... Ég er ennþá með þessa mynd, sko, að segja það. Danni, ég þarf alveg að kikka þig fyrir einn. Þú er búinn að lengur heldur en Ronaldo. Nei, tótali ekki, sko. Ekki samtals, ef þú hugsa út í það. Út af því að nýlega er ég ekkert búinn að vera í Fortnite, þannig síðustu svona 3 vikur, þá er Sevrof búinn að vera í staðinn. Þannig hann er hálfgerð búinn að vera, þú veist, vísindalega miklu lengur en ég. Hættu þessu. Takk fyrir leikina. Bye. Það er ég sem gæði namni, sko. Hey, ég er alltaf... Ég veit ekki hvað. Þú getur verið inn í hérna... Við viljum tala við okkur, sko. Já, ég nenni ekki að vera í Fortnite þegar ég er ekki að gera það. TSM Allegri, já. Hlaupa Hóli, æðir hann að starta. Ég er ekki að búið það, sko. Ok, það er ekki Ég er að hlaupa Það er ekki reynt sér jafn hratt aðeins. Það er næst, takk fyrir þetta maður. Það vil ég fá okkur, skilja. Endilega fá okkur, sko. Það myndum að sjá. Það er ekki komin 100. Já, takk maður. Var það kannski þitt? Já, þú varst að tala um... Blesser! Öðlun? Hentu sér kallinn? Já, takk maður. Það er rosalega gaman að heyra ekki neitt hvað hinn er að segja. Ég heyri bara þig að tala við þá. En það hljóma bara þú sért að tala við sjálf og þig. Hvað segir þig? Þetta tók á, Stefán. Það er ekki að nenna þessu. Það minnum á páskaegg. Minnum á ekki páskaegg. Já, við eftir að gera part 2 á Illuminati. Hvernig stöku myndir frá símanum? Það er huggulega. Þetta er kynntaki. Strákar eru á leiðinni í partí. Andri, við erum að kera eitthvað hingað. Hvað? Hvað er það að kera? Leiðum við Steinda fara á sokka? Ertu á leiðinni í partí? Þetta er Steinda fara á sokka. Hingað. Steinda? Já, nó. Við erum ekki á leiðinni í partí hana, sko. Þetta er tilbaka. Við erum leiðinni hvar? Nei, þetta er þeirra... Hérna kerir. Síðast á föstudag þegar það voru að... Þið var eitthvað að redda símanum og þeir eru eitthvað að redda ykkur. Nei, við förum... eins og sem við út í Mosó. Heitirðu Ian Guðjón, nei hvað segirðu? Hérna er keilöðum hér. Nei, ég heiti Ian Ásbjörn. Ásbjörn fyrir ekki, já. Morgund. Heitir það? Versace. Bara... Ég heiti Sigurður. Hæ? Nei, ég er LV, Louis Vuitton. Hvaða múlar eru komnir inn? Ingi voru að sína húttinu hvað... Ég geti gert sko að... Má sjá. Þetta er okkar maður hérna sem við spilum okkur. Make it rain! Make it rain, pappa. Legendary ykkur.
Big rain, brother. Er Danni farin út, eða? Hæ, ég veit. Lífa hann Ég er ekki Discord. Discord, spurning hvað sé ég. Men við erum því að tala saman Discord. Ég var að pæla hvort hann væri... Ég held að sé fara á Discord, sko. Ég meina að hann Nei, hann er þarna, sko. Hann er online. Það er bara eitthvað að fela sig, það. Ups. Hvar er Lendi Boys? Ég er bara annar á Discordinu. Ef að henda okkur í Sunny, að taking a dub. Já maður, skal við lendum í Sunny. Þið farið að vera munið að læsa af hliðinu. Ég er svo pissed að ég misti af Steindís, eða voru Gladiator mótinu. Ég var bara eitthvað sofandi. Hvað er það, mistur af? Gladiator mótinu þegar þið voru í Creative með Steinda. Já, mistur af því? Já, ég sofnaði. Jöfus, skellur. Já, ég veit að ég verði að hætta að fara svona seint að sofa. Já. New subscriber, Aron Nökkvi Ólafsson. Nice. Ég er eitthvað sopnaði líka á hann, sko, þannig að ég... Já, ég sá það inn á Instagram, sko. Stefán. Já, ég ætti að fjölda hann, sko. Getur reddað þig? Stefán. Já, ég gera á morgun eða Ég bara heyri þér. Hvað segirðu? Skilur þú að borðið nokkuð? Já. Ég er nefnilega, hún er alltaf að segja þetta um mig, sko, og ég nenni aldrei. En... Farðu úr partíinu og þetta er að gera. Fyrir okkur líka svo við Farðu úr partíinu og fyrir gamechat. Já, true. Farðu úr partíinu og fyrir gamechat. Ég er núna eftir fasta henn. Nice. Og ég var að starta henn eitthvað að vinna þessu partíu. Ok, nice. Sjáumst. Ok, skemmtileg, já, satt óti. Hvað segir Stefán allir? Það var að búlja mig. Ég? Já. Ég er bara góður, sko. Takk ég það. En þú? Bara fara góður, sko. Það var geggja stream. Ok, ánægðan stream. Ég verð að spyrja þetta núna, og þegar þú veist, þeir ekki mánu svara kommentarinn til því spil. Af hverju er myndavélinn svona út af út af freiminu? Af því að hún er kassala. Já, þú veist, af hverju fer hún út af? Ég veit hún getur komið... Myndavélinn fer ekki út. Ok, á ég sína þér. Er það að fæta strákar? Er eitthvað að fæta það? Nei, þú veist, ég veit að... Ég er pritt í sjörum að, þú veist, myndin hefur ekki alltaf verið svona. Gæinn er bara one shot, sko. Hvað er Ég það? er 326. Ég kem. Á mamma. Ef við finnst ekki taka of mikið upp á skjáunum eða þið færið eitthvað... Það er málega myndavélinn er svona kassala, en ramminn er stærri. Þannig að... Já, þið getið þú veist bara just, kannski... Nei, það er ekki hægt, sko. Þetta ramman, sko. Tjekka það. Skotti Hóla á streaminu núna. Ég er að því. Æ, hvað gerist það? Ingi. Þú ert bara fann að skipta yfir myndavélar, sko. Já, fuck mér, ok. Svona, ok. Hei, gauja, áttu að trolla svona krakki. Ok, tjekka það. Hóla á streaminu. Ég er að því. Myndavélinn er kassala. En ramminn er svona skiljur, þannig að eina sem ég gæti gert er að hafa þetta svona. Ég gæti haft það svona, þetta er flottara, sko, en það er bara sérst líka. Þið getur líka bara, þú veist, fengið nýjan ramma sem að matchar. Já, bara gæði sem gerði það fyrir okkur. Ertu í PC, TSM Algreð? Já, en þú veist, maður getur tekið hennar ramma bara og uppditra hann aðeins til þess að minnka hann. Það er frekar simpul, sko. Ég skal mér þess að gera það núna bara til þess að sína hvað er auðvelt, sko. Taka screenshot af síðan streaminu. Farið yfir í Photoshop. Það er ekki neitt meira. Er þið búið að fæta gæðina? Ná. Þorsteinn donated $1. Sæll mistari. Gaur, sæll og blessaður. Já, gaur, varst á Krít í síðustu viku. Hvað varst að gera á Krít? Útskriftafærið eða... Nei, veit það ekki. Ég bara spyrja, ég veit ekki. Herru, er einhver AR eða eitthvað byssa fyrir mig það? Hver er AFK? Það væri líka eitthvað bara að gera svona nýjan animated ramma sem að karakterinn í liðinu Já, ég er búinn að læra þetta leið. Halló, hvað segir þið? Satt, sko. Það er fínt. Flott. Þú veist, ég get ekki lappað meðan ég er að, þú veist, höfna. Halló?
Halló? Blessaður. Hver er að runga lyklaborðinu sinu? Já. Útskrifaferð. Nice. Í hvaða skóla varstu? Hver er að rugga lyklaborðinu? Fuck. Sorry Ásbjörn að ég mjótaði þig, ég er bara að reyna aðeins að gera eitt. Það er bara að trolla. Herru, hvert er það að fara? Það fara hérna upp á fjallið eða? Það fara í fjallgangu eða? Fjölbrautaskóli Suðurnesja. Hver er að skjóta mig? Hver er að skjóta mig? Herru, Jésús. FSN. Ég er náttúrulega ekki lengur með, já. TSM Aller, við heyrum ekki þér. Ég var ekki inn á Discord eða? Hann er ekki að tala. Oh my god. Var það gæinn sem var að joina inn á Discord og eðilegja á sem mikrofónin? Ekki hugmynd sko. Ég þurfti að mjúta gæinn sem var að koma inn á Discord sko. Það er blá shotgun. Já, bara litla borðinu teyrist alltaf langt tíðan. Hvað er syngbom? Hvað er syngbom? Þess vegna er mjútaður. Já, hann er þarna. Það er skilur. Hann hefði ég alveg alveg dólís. Býr reyndar fyrir vestan á Patró sko. Næs. Hver varst það að útskrifast þá? Ert það fyrir útskrifast? Hvernig er það? Shadowban. Þú veist, varst það að útskrifast núna eða ert það fyrir útskrifast næsta vor? Man aldrei hvernig þetta er. Campfire. Á þú menni fyrir mig? Ég var menni. Ég var bara einn menni fyrir þig sko. Ó, þetta er ekki legendary, oh my god, það scanna mig. Já, ég var på minni, ég var að opna með kistuna. Rétt annir. Langar að... Bitch var það. Langar að kæra minni. Hvað er þetta minni? Ég kom með minni. Kæra eitt minni og... Já, hvað með það? Já. Já, ég kemur næði þetta. Ég var ástæðan að þið komið með mér. Það er smá skellir hjá mér á alveg árið mér eftir á Sælur. Ég meina samt alveg gaman að það útskriftafærið. Ég meina, Þið átt meiri mál ára eftir okkar. Hvað séu sumarið? Mér líður síðust. Það var að koma sumarbyggi sko. Ég er alltaf fast við þið sko. Gerist ég loka hurðið. Það er fokk, ég finnst þetta ennþá fast við mig sko. Það meikar ekkert sens. Það var að losta það. What is this game? Ha! Langar ykkur í mér gull byssu hérna. Þetta er infanterilega fólk. What? Já, Stefán heyrði maður í mér. Ó, hérna! Ég byrja alltaf að lappa þegar það er að hoppa og eitthvað, fárlega. Hæ? Já, það er glitch. Litubráðin er líka með hana. Hvað, byrja alltaf að labba þegar þú ert að hoppa? Nei, þeir eru að höggva. Já, bara. Já, gauð, ég lenti líka á hann. Lentu þú sjá hann? Ég lenti sjá hann í tölunni, sko, ég var bara, what the fuck? Ég er ekki glitch, sko. Náðu að laga það? Nei. Er þetta endurinn að höra? Þetta var í tölunni sem þú ert í, sko. Já, fucking input-leys. Sýk bara Google. Það er bara Google af hverju. What are you talking about? Hvernig er þetta stream? Alla 50 daga. Tja. Ef við fipir þig, já.
Eru þið hættir að streama á Twitch eða? Nei, við tökum bara svona stærri streamin á YouTube og svona, þú veist, að minni, þú veist, að við erum með Steinda eða svona Men in Black eða eitthvað. Hvað var hann að segja? Hvað var þeim síðustu miðana? Ætluðu að nónsinn á þannig að því að það voru að fyrir að gera hana... Já, Stefán. Já. Síðustu miðana sem vorum að gefa. Já. Hefur við gert það að draga úr þeim eða? Það er görður þetta? Jú, á Instagram. Stories. Hvað ert þú? Ég held að öll postinn séu bara búin að delítast núna, sko, að fólki sem var að gera þetta. Marka þá. Hvað minnur þið búin að delítast? Nei. Halló, strákar. Ég er ekki að taka shoppingina mína. Það er bannað að taka shoppingina. Þannig að það var bróður minn sem donítið hann. Bróðinn? Má joina? Já, ef við tökum hann leik, getum hann að tekja hann leik? Hann er svo lág sko, þeir eru svo lág, ég er að segja það. Það er svo lág sko. Það er mjög lág, ég heita að það er hersast að það. Hvernig náður að drepa mig? Æ, Stefana. Svo kann einfalt hann skautið frá með byssu sko. Tóti, það er góð spurning sko. Oft rækta. Svona pirrandi sko. Shout og play to ghost. Shout og spurning stamma. Shit, það er glæti, veist það var bara fuck. Við fuckar hann að gæra glæta. Náðu þið reboot-kartinu mínu eða? Náðu þið reboot-kartinu mínu? Nei, það grínast. Það þú fyrir... Ég er bara gæt dumsa mér hérna í fóstusöp sko. Já, þetta er ekki. Þið náðu ekki mínu. Nei! Hvað er bildaði? Það ert að grínast. Úi. Já, Þorsteinn tekur næsta leik. Tökum það síðasta leikinn, eða ekki það? Stefnir. Jú. Nice. Ok, sæl. Nei, ok, þetta er. Ég átti ekki vona að vera tveir gæðir þarna. En já, þannig það fara hann eða bæn. Ok, takk fyrir leikina. Hvað er að taka dúo eða hann er í skvad? Tökum eitt skvad með Þorsteini og TSM. Brynjar, hver er Brynjar? Já, Steppi. Hvað heitir in-game, Þorsteinn? Shit, þú er að adda okkur. You have to add us. Það sé frekar sko augljóst að maður getur séð hvað þú heitir í leik sko. Ég er að tala í chati sko. Já, ég er bara að segja sko. Hvað mennur þau? Augljóst? Já, það stendur á skjánum.
Já, en ekki voru ekki með vinnar, eða þú veist, veistu ekki hvað heitir? Já. Let's go. Let's go. Alltaf lími hengi hérna. Ég var að segja fólk sem var að reposta í Instagram story. Þú veist, þeir getum grandónlega bara gert um að sé hver repostaði myndinni. Gera Instagram eða? Vilt þú taka eitt leikinn það? Eru þið búin að ákveða hvernig þið ætli að annonsa þetta eða? Ég held því sem hún fixa input til að ég fór á settings og skoða. Hvað er input? Æ, þú veist, þeir eru alltaf að hlaupa og alltaf eftir á. Er ég töframaður? Alltaf eftir á? Æ, þú veist, þeir eru alltaf að slá draslis og það er eftir... Hvað er eftir á? Æ, þú veist, þeir eru alltaf að slá drasli og byrja að labba, mástu. Það er ekkert eftir á? Nei, ég er búinn að laga það. Er ég töframaður? Já. Ég er bara hérna sko, einn. Ekki? Let's game. Eru þið ekki að spila Sefrók eða? Nei, what? Stefán, eru þið ekki lengur að spila Sefrók? Nei. Ok. Þetta er með lágt sens alltaf. Gerir þú með hátt sens? Hæ? Þið notar ekki yngi bara eitthvað 0,50? Jú. Hvað notar þú þá? Hvað notar þú þá? Þegar mér finnst það frekar lágt sens sko. Breyttur í sensinu? 0,96. Kjartan? Hvað, Kjartan? Ég vil að segja að Kjartan með einhverja... Var ekki Kjartan sem var að tróla hérna... Pétur, eða? Jú. Halló? Oh my god, Kjartan, þú ert ekki dáinn. Harry. Það er annar liðar Magdalók. Þeir eru í miðinni. Hvað, þeir eru hérna? Þeir lenda á mér. Knocka hann. Drap einn. Fortnite er ekki rusl. Hann er annar. Þú ert ekki byrjað að fá leið á Fortnite eða? Ó, 2 kill maður. Nei, ég spila bara á 50 dögum. Og það er fact. Þetta er ógeðslega verð. Það er bara sendið þetta move forward, left mouse button. Hvað segir þið? Move forward, left mouse button. What? Get it easy. What? Það útskýrir margt. Ef ykkur er með míní myndi ég að tyggja það. Ég veit mín. Það er döður eða? Ég er búinn að drepa 2. Það er alltaf dömur að þið tóku pump sko. Það var örgulega lélegasta sem að Fortnite hefur nokkuð að gera. Ég held að það væri lélegt þegar þeir tóku þú veist helper kill. Svo þeir tóku pumpið. Já. Er ykkur að gefa mínís eða? Ég vil fíla eitthvað mikið að brettum hérna. Ég er strax þetta í 400 út. Kjartan spólaði tilbaka og sjá meistar að takta og steinda. Takti purple shot í sem var. Já. Það er Kjartan. Fíla ekki þessa pömpur sko. Ég fíla miklu meira taktikal sko. Það er fárlegt. Þannig að gefa það? Já.
Lýs, hvað er þetta? Gef mér fjólblöð. Ég var ekki, það er blá hérna. Já, ok, ég var að fatta hvað klukkan væri. Já, ok, er ég að fara að mæta í vinnuna á morgun? Nei. Er Ingi að fara... Ekki? Nei. Ó nei. Já, það fýtti að vera komin. Ert þú komin í sumarfríð eða þannig? Já, ég er bara í vektavinu, sko. Svona af og til. Þorsteinn situr við hliðina á mér og er frændi Þóri. Þarna ekstra. Eru í vesinni? Júlega. Ok. Það er skemmtilegt. Já, ok, wow. Blá tómatsósa, ég var að fatta hvað þetta heitir. Vel gert að deleta þessu kommenti, þetta er fárlegt komment, sko. Bara... Ertu að vinna sem að sendi? Já, bara vel gert að deleta. Bara hræðilegt fyrir þig, þú veist, að vera eitthvað... Vera mod og vera bara eitthvað að sjá bara eitthvað svona rust sem fólk er að kommenta. Kemst maður ekki svona? Já, það er... Þú veist, maður dýldar þessu. Allan er betra að sjá eitt sjá þetta en allir. Já. Hvernig kemst maður þig? Ég veit ekki. Þú veist, hann er búinn að vera að posta alls konar stöfið, sko. Ég veit ekki hvort ég myndi tæma hann, sko. Hann fær eitt sjans. Gef mér eitt sjans, babe. Það hendi alveg í jarl hérna. ...90 FPS, það er flott. Til er lótið af hérna ammo og lúti hérna. 700 út. Hvað voru það eftir að fá mikið FPS þegar þið voru nýtt á tölvuna? 2. Miklu meira. Við erum í sólinu góð. Strákar, ég er með spurningu fyrir ykkur. Ingi, viltu fá þessa purple byssu? Ingi, viltu fá þessa purple byssu? Hún er hér. Hæ? Hún er hérna. Hver? Purple shotgun. Allir að auðra 200 innum mig núna. Já, let's go. Allir að auðra 200 hérna á kjartan. Right now. Snúðust að segja þú verður með einhverja spurningu. Nei, ég er búinn að spyrja. Já, ok, hvað? Ok. Ertu komið með strákar. Nenni, please að brjóta þessu palletur og koma ykkur upp í 1000 út eins og ég. 1000 er alltaf mikið, sko. Eins og ég. Hvað er þessi fucking... Ég held að gæðin hafi tekið hérna. Talað um rusl, ég bý í ruslaldinu. Ha. Talað um rusl, Ingi setur beintir alltaf Stefán. Oh shit. Þessi var svakal, Ingi. Kjartan var að sjá rusl. Þetta er eins og öskubakki var að segja eitthvað Oh shit. Ok, getur við fengið einhverju battulinn að bífa myndi Kjartan svo? Ég er til, já. Ingi, þú ert komin í bífi Kjartan. Vannmettnasta lag Íslands. Herra, Big Pot hérna. TSM, kóttu. Kóttu að fá Big Pot og Mini. Ég er með Mini og Big fyrir TSM. Let's go TSM. Gjörðu tótil í nýjúl, sko. Alvöru TSM-member, sko. Thank you. Ég er að minnskosta með Mini fyrir þig. Hvað ert að gera, TSM? Já, ok, hann er fullur. Dorri, það er Biggi hérna. Hann er fullur. Okkur þarf að vera eitthvað mass. 200... Maður getur bara sendt 200 karakter, hvað er rugglega það? Ég veit það ekki. Ég var að reyna að senda alla emojiða sem eru til. Kjallar íbúða pizzasending. What? Sjáðu mig. Ertu búinn að fá hana Biggi? Já, flottur. Þessi snæper er samt svo mikið sorp, sko. Er Patti ekki mod? Það er hella. Það er sett timeless, tjókki. Hvernig er það gott að lúta allt þetta með, alltaf sem við erum að... Oh my god, nýja byssan. Let's go. Kjörg Patti, getur þú sagt okkur hvað þið finnst pulsur? Í chat. Þú ert ekki Patti.
Halló? Hver er það? Hver er það? Blessaðu Þorsteinn. Hvað heitir á YouTube? Já, blessaður. Hvað fegstu þetta númer? Hvað breytist röddina? Já, geggjör. Stefán, ég veit ekki, Gaur, ekki segja Inga, en þú veist, Gaur, það var Ingi sem sagði mér númerið. Það er full grip. Halló? Já, sælir, hver er það? Ok. Hver var með Kjartani? Hvað er það að gera? Hann er að spila streami. Yo, what's up? Subscribe to Spoisis Danny. Já, bye. Gang, gang, Gust. Hvað er það, símatími í Stefán? Við þurfum að, þú þarft að tala um þetta í podcastinu sko, símatíman þinn. Það sem er þetta í morgun? Já, það er bara 12 ára núna, ég veit ekki hvort þú getur að handla það. Nei, ég ætla ekki að segja það núna sko. Þið fá að heyra það í podcastinu. Nei, þið verða að bíða eftir podcastinu. Já, ég spennti bara. Heyrðu þú þegar in-game það? Já, og voru að skipta bara yfir í, þú veist, game chat eða eitthvað. Ég heyri þetta ekki, nei, what? Ég er með í partí sko, það er bara... Ég er líka með í partí. Þeir eru ekki að tala. Ég er ekki að fara að segja að þú veist, hvað allir geta fundið símanúmerið sitt, en þú veist, Ingi hálfgert sagði mér símanúmerið þitt, ekki, þú veist, þú veist það samt, ég get ekki að segja Inga að hann hafi sagt það. Hver ég Max Wood og Brygg. Já, ok. Ingi, er það satt að þú hafi sagt... Nei. Hvað segir þið? Það var náttúrulega að kalla mig ekkert snitch, sko. Já, ok. Segðu þetta. Sagði þú Spoisis Danna símanúmerið mitt? Nei, hvernig hætti ég ekki það? Ég veit það ekki. Kom inn. Hætti bara eitthvað eðlilega heilist ráðstöðum og það sagði símanúmerið. Patti, ég er bara að skipta númer. Það er okkur að skjóta mig. Stefán, ef ég þarf bara að skipta númer. Stefán, ef ég hringi, hvað gerist? Blokkaði númerið. Hann getur að tala við í símann, sko. Það er gaur og blessant. Oh my god, shit. Ó, þetta er ekki númerið að Stefáns. Ég panikaði. Ó, byrju, þetta er samt símanúmer hjá einhverjum. Shit, ég get ekki removað þetta því að Kjartan er mótt. Við erum hérna lengst í burtu. Þetta er ekki símanúmer að Stefáns, bara láta ekki vita. Chat, þetta er ekki símanúmer að Stefáns. Þetta er símanúmer að Dominus. Nei. Danni, ég verða að mjúta þig svo ég geti spila leikinn. Getur þú mjúta? Ég skal bara þegja. Takk. Strákar, hvað? Það eru gæðir hérna? Við erum eitthvað mjög mikið splitt eitthvað maður. Ég er með rift, sko. Viljið við fara í þessu gæða? Ég nenni ekki að tala, ég er mjög fættur. Það er rétt. Ég er á lootleik. Já, hvert eru að fara? Eru að fara að lootleika eða eru að fara að hanga? Strákar, við erum alltaf langt í burtu frá okkur nefn, sko. Hvað segir Ingi? Við erum alltaf langt í burtu frá okkur nefn. Já, komið til mín. Við erum komið sínt eitthvað. Það er að lenda á okkur. Hvað, riftum. Hver á mér, hver? Hvað er? Það leikar þig. Æ, sorry stróðar. Náðu mér eða? Það er trapp hérna hjá mér. Smíma. Hvað er trapp mitt? Nærðu kortinu mínu. Patti, skrifaði númerið þitt í chat en ég deletaði þið. Takk.
Ingi og Íslands eina von. Ingi Bauer, Íslands eina von. Íslands eina von, Ingi Bauer. Íslands eina von, drektu drikkin. Ætlar að ná kortunum rétt í burtu eða? Ætlar að klára hann nefn ekki. Ekki vera þyrstur. Ég? Ég held að vera að klára eitthvað gaur. Ég klára einn á það. Gaur. Getur svo náður í fótkallinu mínu. Hvað er það? Það er gull díklana. Það var líka skuld. Það var rifta. Sköldur, já. Það var stór sköldur hérna. Náði. Ok, rifta. Náði. Rifta. Ok, Ingi, það er reboot van hérna. Hún er ekki reboot van. Ég er það? Já, hann er í sóninu, hún er ekki. Rifta, já. Það er svo skrítið út, sko. Þetta er í miðinu, sko. Það slöknar á þessu eftir þegar hringurinn lokast. Það slöknar á þessu þegar hringurinn lokast. Það er alltaf, ég meina. Ég með Ghost. Já, þú ert með Ghost til að fara niður. Passaði. Ég er að reyna að passa mig, sko. Nær að metta þig? Nei. Nei. Hann nærði bótið ekki að mæta sig, sko. Són er að koma. Það veit ekki hvað ég er, Ég er intense leikur af þetta. Þetta grínast. Þú veist, má ég tala núna til þið eru dauðir, eða? Já, takk. Sorry, alltaf. Má ég tala núna þegar þið eru dauðir, eða? Já, maður. Ok, þá kemur bara aftur, sko. Endilega. Það er endast verið að líka símanúmum. Fínt að vera með einhvern mod hérna. Fínt fyrir mig, þá veit ég öll símanúmerinn, sko. Patti gerði síma að í gæja sem er 69 símanúmer og spurði hún gæði var svo pirraður og sagðist að drepa á. Það er ekki gott. Já, ég gerði einu svona, það var eitthvað Rick and Morty þáttur og það var eitthvað selling fake, real, fake doors og eitthvað og kom eitthvað svona fake símanúmer og við hringdum í númerið og það var eitthvað gömul kona sem var já, ég ætla bara að hringja reyna lögreglustöð, þú veist, ég veit hvar þú ert og hvað pabbi þinn heitir og eitthvað. What? Já, ég var ekkert að skilja þetta, sko. Ingi, þetta er lögið á mig. Danni hringdi í djósgrell. Danni hringdi hérna, það kom fake doors hérna í Rick and Morty.
Danni hringdi í það símanúmer. Hvað kom? Það var eitthvað gömul kona sem svaraði. Brjáluð gömul kona. Herru, takk hérlega fyrir áhorfið. Ef við tjekkum fengt og sér. Ég gerði það í streami, nei, podcasti við Arnlexi. Herru, takk fyrir leikin. Bye. Takk fyrir leikin, Sverrar. Sjáumst. Já, bye. Ég vil ekki að streamið endi. Stefán, allan að meika þetta 2. Það eru 2 mínútur. Hvað segirðu? Það eru 2 mínútur, þá getur klukkan að vera 2. Þú getur ekki að hætta streamið núna. Hvað það meina að hafa akkurat 7 klukktíma stream? Já, Patti, það er mjög satt. Já, þú veist, ég myndi ekki hætta núna því að þú veist, það er alveg að verða, skilur við. Þeir eru komin svo langt. Það verður ekkert gaman eða hætti bara eitthvað svona 1:59 sem að klukkan er verið núna. Hún er einmitt 1:59 núna, sko. Já, Patti, ég hringdi einu svona í Dominos og einhvern annan stað á sama tíma og gerði þetta, sko. Já, eru krakkar ennþá að gera símat í dag? Jöpp. Eða þú veist allan að fólk er endalaust að segja mér og Aroni að byrja gera bara það svona eigin special show hjá okkur að gera símat. Endalaust, eftir eitt símat? Eftir eitt brjálæðislega gott símat. Eða þú veist, við gerum frekar mörg. Var að fá vega? Við hringdum í Squeezy, Subway og alls konar annars, sko. Svo hringdum við í Metro og ég var að reyna að panta Osborgara og svo voru þeir eitthvað að segja að það er bara hægt að fá Osborgarinn á AHA og ég spurði bara aftur hvort ég mætti fá Osborgara. Þeir vildi ekkert gefa mér Osborgara, sko. Og streamið er búinn að vera núna, klukkan eru 2. Nú er stream búið að vera í 6 klukkutíma og 52 mínútur. Já, ok, ég er ekki alveg að ná display capture inn, það dett stundum út, sko. Hvað er lengsta streamið ykkar? 24 tímar. Já, lengsta streamið mitt var 9 klukkutímar. Og ég held að það sé mest hjúta streamið mitt mér þess að. Channel mitt er basically því Símat í Pólverja. Vinur hans Patta gerði stream sem heitir Símat í Pólverja. Gauðir, mér langar að gera eitthvað svona símat þætti inn á YouTube channelinu minni, sko. Eins og bara inn í útvarpsþáttunum og eitthvað þannig, sko. Gera mér svona professional, rekorda síman og eitthvað þannig. Stream í verslun, byrju, hvað var þetta? Ertu að hugsa það saman ég? Hvað? Þú ætlar að líka eitthvað, 24 klukkustíð. Hvað ert að gera, Stefán? Hæ? 24 klukkustíð stream. Það taka 24 núna? Nei. Gerðu það? Jú. Ég skal spila píanó og gera það. Ég er literally að ná í píanóið mitt. Arilíus. Hver er það? Píanóið mitt virkar, sko. Má ég spila þetta aldrei fyrir áhorfendur? Nei. Ok. Ég ætla samt að gera það fyrir sjálf á mig, sko. Hvað, þú spilaði á piano? Já. Ingi. Ég lærði þetta sjálfur. Danni var að spila eitthvað meistarlag á piano. Nice. Ég þarf að læra meira. Upp. Ef þú kíkir, ég held að það sé klippin á Aron X í streami. Ég var að spila á píanóið, Aron var í bakgröndum og það voru nokkrir, við vorum allir að syngja saman þetta, það var mjög fyndið, sko. Ég held að það hafi verið lengsta streamið þar, svo vorum eitthvað í Discord, Got Talent, basically. Ég fór að syngja eitthvað lag eftir Góða Úlfinn. Hljómar sjúklega vel. Herru, það virkaði. Let's go. Hvað virkaði? Herru, við erum frá Rick and Morty Fake Door, þannig að ég þarf að mjúta. Yes! Nice! Mér langar að, ég skal þegja, mér langar actually að horfa á þetta, sko. Ég ætla að slökka píanóið, mér langar að sjá þetta. A man painted silver who makes robot noises. Yarn, man, arnar. 3,
I'll get back to that one. A hole in the wall where the men can see it all. And returning for his 25th consecutive year, Bobby Moynihan! Interesting fun fact, Moynihan and Piece of Toast hate each other. Apparently they've got some real creative differences. Hey, are you tired of real doors cluttering up your house where you open them and you actually go somewhere and you go into another room? Get on down to Real Fake Doors. That's us. Fill a whole room up with them. See, watch. Check this out. Hvað segir ekki? Won't open. Won't open. Not this one. Not this one. Nei, ekki fyrst þetta YouTube sko. FakeDoors.com is our website, so check it out for a lot of really great deals on fake doors. Fake doors. Fake. Ef hann er að stoppa hjá símanúmerinu þegar hann segir símanúmerið. Þannig að við getum séð símanúmerið á gömlu konunni sem að brjálaðist út í mig. Já, þetta svo fyndið atrið sko. Ekki Hey, wait a minute, Rick. I thought this was a commercial. What's going on? I mean, relax, Morty. Don't worry about it. Let's just see where this goes. Hi, Magnus. Step on it. We all got places to be. Son of a bitch. Ég sé náttúrulega allt til leit sko. That must be where he lives. Okay. Huh. Making himself a sandwich now? Yeah. Hey, everybody. So this is my house. Yeah. Just made a sandwich. Peanut butter and jelly. Still here. Still selling fake doors. What? Oh my God. It's still the commercial. We have fake doors. Yeah, let's you wouldn't believe. What are you worried about? Herðu. Get fake doors. Call us up and order some fake doors today. Don't even hesitate. Don't even Hann ekki með símanúmer. worry and don't even. All right, I'm bored. Change it. What are you worried about? Come get fake doors. Get in here quick. Get out quicker with an arm of fake doors in your arm. Okay, you can change it. Don't even worry about it. Oh. Herðu. Hvað númerið? Takk fyrir. Ætla að henda draslinu. Þetta ekki búið. Þetta ekki búið. Hvað símanúmerið? Já. Símatík. Ég að horfa á Inga. Það heyrir enginn í mér. Ég á subscribe til Spóistanni. Get content hérna á YouTube. Hvað segist þið var? Það er pítsuna eða heim? Bara geim hana hérna. Eitthvað. Ok, ég skal taka hana heim. Herru, nei, Patti, við þurfum að fara. Ef við ná 7 tímum með það. Já, hvað er mikið eftir? 1,5. Þú er þetta nett fólk að það með. Stefán og Deindi og Ingi og Bindið og... Það er að vera bara að býða eina myndu. Þetta er eitthvað trekt þetta ef þú vilt horfa á skjáðina, þá ertu bara að íta nokkur sem það kemur. Það er 4,5 sem. Ég er búinn að loka Discord. Danny, sorry. 30 sekundur eftir. Gott fólk, takk hérlega fyrir fárlega gott stream. Steindi Junior kom loksins. Spilaði með okkur. Hann náði ekki einu killi samt sem er svolítið sorglegt sko. Herri, ég heyrði á hann og spilaði Dix. Ég var hlina þegar Stefán þegar það spilaði. Alltaf Patti pulsa ekki húsið hann steppa. Tjóðlega til það. Herðu, 7 tímar. Yey! Patti, ég veit líka hvað hann heima, ég skal ekki að með þér. Það er minnsta mál, sko.
ætla að setja Ingi Bauer. Nei. Hvað okkar margar searches hjá Ingi Bauer? Eitthvað setja á Instagram þegar Steindi vann. Hvað? Það er að klára naumingin? Ég verði að setja í stóri þegar Steindi vann. Það er þú, eða? Nei. Þetta er hellu mynd af Stefáni. Ég negli húsið hans. Það er ekki að segja ævintýri, ég myndi að segja hryllingsferð. Já. Og Chase. Ekki þessi hlutur á búið. Þetta er gaman hjá mér. Það er allir sólaðir og flottir. Ég finn ekki svo sundur sig, ég finn það. Herri, adiós. Stefán, viltu segja bæja? Bye. Bye.